Надо, уонна туох надо? Свыше надо. Раз, раз, раз. Дьэ төтө киринэн буолуохтун күндү саха спортун эҥээрээччилэр, таптааччылар, тыгытааччылар. Ол курдук оттон өскөтүн билигин күрэхтэһиэбитир көрөөччүлэри бэйэҕэ улаханнык киллэрбэттэр, онон булаанаттан эһиэхэ удобнай буоллун диэн үчүгэй бады дьиэҕит иһигэр чэйдии чэйдиигит. Манна биһиги кэрэ кэнчээри ыччаттарбытын көрөҥҥүт сүрэххитигэр сөбүлэтэн хараххытыгар хатаан диэн ыҥырыахпытын баара. Ол курдук оттон биһиги үлэбитин саҕалаатыбыт. Оннуттан эһиэхэ билигин саҥара эҥэрэ олорор Борислав Степанов диэн буолабын. Оннуттан бүгүн бу икки күн тухары эһигини кытары бииргэ буолуоҕум. Билигин 2007 сыллаах төрүөх уолаттар, 65 киилээх уолаттар намна үс төгүл үстэрин ыстана сылдьаллар. Ол курдук оттон күрэхтэһиибитигэр олус элбэх кыттааччы бар буолла. Уопсайа буллаҕына үс возраст баарыттан сүүстэн тахха участник баар. Онон оттон Механыхпар көрүөхпүт 2007 сыл оҕолор төрүтүөх оҕолор бааллар 2005 уонна аттар 2003 сыллаахтар. Күрэхтэһиибит аатыттан Лөгөн нэһилиэгин Добун эр дьон түмсүүтүн түһүлгэтэ диэн буолар. Бу маннайгытын ыытыллар Дохсуҥҥа буола турабыт. Ол курдук илин эҥэр өттүнэн улуус олох барыта баар диэн миэхэ манна этэн тыынан аастылар. Оннуттан улахан сыллаах уолаттарга биһиэхэ бириистэ олус диэн үчүгэй диэн этиэххэ наада. Үһүс миэстэҕэ воздушка, иккис миэстэҕэ тыы уоннаттан муҥутуур кыайыылаахха икки күннээх биэс көрүн түмүгүнэн муҥутуур кыайыылаахха биэстэ эстэр са буолар. Застук диэллэр. Көрдөххө манта биһиттэн ыраах бааларыбыт. Иккис тээскэ иккис тээстэн харахпытын маннык кынчарытан сирэйбитин муччустаммыт ыраахтан көрө олоробут. Оннуттан Билигин эһэлиитэр 2 сыллаах 35 киилэлээх уолаттар ыстана сүүрэ сылдьаллар. Дьэ мастаах уола ыстана сылдьар. Хада уол ыраатта диэххэ наада. Маны да бэйэбэр даҕаны интэриэһинэй бай маннык хаан даҕаны бачча кыра уолаттары саҥарбатах эбиппин диэххэ наада. Киһи көрөрүгэр наар барыта мэлдьи дэлби быччыннаах уолаттар ыстаныгылыы үөрэ сылдьар буолааччылар билигин булаат бу эдэр ыччаттарбыт ыччат буолбакка эдэр оҕолорбутун көрөбүт. Бу уолаттар билигин буһан-хатан аҕыйах сылынан биһигини улахан түһүлгэҕэ үөрдөхтөрө диэн бигэ эрэллээхпит. Ыстаныыбытыттан көрөҕүт үс төгүл үс көрүн, үс төгүл үһүттэн ким өскөтөн билбэт үчүгдүк баһарын биэриэхпин наада. Инньэ буллаҕына бастаан үстэ кылыйабыт, үстэ буордубут уонна үстэ куобахтыыбыт. Итини буллаҕына заступтаабатаххына уонна атаххынан бартын хэпкэ барар буллаххына эйиэхэ Есть диэн хамаанда берилэр. Есть диэн хамаанда биэрдэхтэринэ ити хаҕылыыр старт линияттан атаҕын тирэҕин түспүт сиригэр метровканан тардан баранар бачча түспүт эбиккинэн буолар. Оттон өйдөтөр гына ким саамай элбэҕи ыстаммыт кини ыраатар диэби курдук. Билигин ыстанар эр бу биһиэхэ 2 аллаахтарга 35 киилэлээхтэргэ 14 уол бар. Жугусов Тимур диэн кириэс халдьаайы Томпол ууһуттан ыстанар эрэр. Дьэ хайдара арый бэдэрэ оҕус түстүү быһалаах диэххэ наада. Уонна да көрдөххүнэ атын манна ити Кэбээйи Мастаах уол Иванов Арылхан бэккэ ыстаммытын көрдүбүт. Ити Мастаахта Николай Иванов диэн уол билэр буолуохтааххыт. Дьэ манна миэхэ ручкам көтөрдөн аҕаллылар. Сеня Степанов диэн уол ыстанан эрэ бэриннэр Куличкин Эрхан, Дьокуускай куорат. Степанов Сеня Амма Эмис нэһилиэгиттэн сылдьар. Дьэ ол разбега олус ыраах эбит. Биир, икки, үс, биир, икки, Эу дьэ бүтэһик ыстаныыбытыгар кэлэн хайдах эрэ ырбайым истибит. Оттон оҕолор ханаатахха мэриктии да сылдьар диэххэ сөп. Бастакы попытка диэн аата бастакы попытка буолар. Үс, биир, икки, үс, биир, икки. Оо, дьэ биир ыстаныыбытын оҥорботубут дьэ. Попытка буолла. Икки тыһыынча лаах диэн ата 13-14 саастаах оҕолор эһинниилэр ыстанан этэн тыына сылдьаллар. Билигин ыстанар Ксенофонтов Эдуард Маҕарас Горнай, бэлэмнэр Перевалов Арылхан, Кэптэни Уус Алдан. Дэрэ, Горнайдары үчүгэй диэн манна бэлиэтээн этэллэр этэ. Биир, икки, үс, хайа доҕор, бу бытыраатта. Билин результатын оттон биһи ыраах пайтайчы олор буоламмыт истэрбитер ырахан оҕус. Сүрбэ метрэ 76 сантиметр диэтилэр. Дьэ олох олус бэттээхи көдүрүнү олохтоото Ксенофонтов Эдуард Маҕара суола билигин сына Перевала Баратхан, Кэптэни Уус Алдан бэлэмнэр Григорьев Денис, Боотур спортивный клуб иитиллээччитэ. Дэрэ Арылхан ыстана көрөбүт. Үс, биир, икки, үс, биир, икки, үс. Дэрэ. Эмиэтэн мин көрдөхпө Ксенофонтов Эдуард хааччыны түстэ. Аны билигин хаар түспүтүн истиэхпит. 19 метр биэһин 3 сантиметр. Онно Ксенофонтов Эдуардка тиийбэтэ. Билигин ыстан Григорьев Денис Боотур спортивный клуб бэлэмнэр. О, манна ыарахан оосту хуруйбуттар. Костя Жархан диэн. Костя Конощук Жархан диэтилэр. Дэрэ. Эн итерте Григорьев Денис ыстаан ааста. 16 метр сүрбэ 7 сантиметр. Оннотон билигин Никитин Чайттаалаах уотарга 45 киллаатырга түмүктүүр ыстанан олохтуур Конощук Костя Жархан. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, эди! Уолаттар иккис тырыына оҥорон баран бүтэ аалаллар. Ол да буоларыттан кып-кыргый ыстаныы. 18 метр 12 сантиметр. Ол да буолларыттан уол бэккэ чугаһатта диэххэ наада. Онон биһиэхэ бастакы возраспыт номнуо ыстанан бүттэ. Билигин 2007 сыллаах төрүөх оҕолорго 4-5 киилэлээх уолаттар. Дьэккэн Бүлүү, Семенов Афоня астынан диэтилэр. Сивцев Айтал бэлэмнэнэр. Биир, икки, үс. Миралах сүүрэн ааста. Результатын истэбит. 18 метрэ 18 диэтэ. Билигин Сипсеп Айтал ыстынар. Мындаама бэлэмнэ Марков Айсен. Найахы буола. Дьэ бу төрдүн бес киллээх уоттара иһин итэристэн сылдьаллар. Онотон арыы ырааталлар. Сүүрбэ биир метрэ биэһэн аҕыс сантиметры. Олохтоото Сипсип Айтыл Мындааба. Билигин Айсен Маркабыстынан Найахы бэлэмнэр Прибылых Ваня хорообут. Дьэ, Прибылых Ванесынан хорообут. Алах киһи кэрэ-кэрэ атахтыах баадьаннары ыстаҥалыы дьаллар. Сүрбэ метрэ сүрбэ аҕыс сантиметр. Билигин ыстаныга Филигонтов Стас Чурапчы, бэлэмнэр Тарасов Ярослав Дьокуускай. Заступ диэдилэр. Стас Флегонтов заступтаата. Тарасов Ярослав эмиэ заступтаата. Билигин Придезников Вадим Ыснар кэптени. Охоловка бэргэн бэлэмнэнэр. Попытка. Дьэрэпэдьиэскэ Бадип кэптэн ыстанар, Охлупка Бэргэн Боотур бэлэмнэнэр. Ок сиэдэрэ үчүгэй көрдөрүүнү олохтоото буола. Сүрбэ биир метр 29 сантиметр. Бэргэн охлопка Баатырыстанар бэлэмнэр Макаров Саян, Дьокуускай. Попытка хада уолаттар олох түргэн оҕустук ыстаралар. Макаров Саян ыстанан эрэр. Дьокуускай бэлэмнэр Осипов Алик. Көрдөххө то кубокпытыгар арый туохтааҕа эбит. Зачет баар диэтилэр, есть диэтилэр. 18 метр 16 сантиметр диэтилэр. Дьэрэ Алик Осипов иккис хомустаах уласынар Николаев Вадим Дьөккөн бэлэмнэнэр. Уксе, дьэрэ бэккэ барда. Бу иккис хомустаах уола. Сүрбэ үс метр бэһин тоҕус сантиметр уонна Осипов Алик иккис хомустаах уола фаворикка таҕыста. Николай Вадим Дьөккөн ыстанар Попов Петя Төлөй уола бэлэмнэр. Үс, биир, икки, үс. Дэрэ. Аритан боростой оҕустук түстүү быһылаах. 18 метр 12 сантиметр диэдилэр. Попов Петя билигин Төлөй уоластаныга кинигэнтэн Дмитриев Саид. Чүүйэ. Заступ диэдилэр. Попов Петя Төлөй уола заступтаата. Билигин Чүүйэ уола Дмитрий Саид ысынар бэлэмнэр Нера Лука Далбаев онда бэлэмнэнэр. Дьэрэ Саид астынан көрөбүт Дмитриев Чүүйэ уола. Би оу заступтаан бистэ. Лука Далбаев Чурапчы Дириҥ, бэлэмнэр Посельский Ваня Дириҥ Чурапчы. Дэрэ. Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир, икки. Оо, дьэ. Биирдии сценабытын олохтообут. Ити куобахха уже номно хас даҕаны киһи инник сыыста. Иккитэ куобахтаан баран үһүстэ куобахтаабаттар. Дьэрэ Ваня Посельский дириҥ бэлэмнэр Перепузов Алик Хаҥалас Улахан. Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир, икки, үс. Оо, дьэ куобахпытын аатардыы поппулары манныгы миэстэлики айаны туруохтаа диэбит. 21 метр 74 сантиметр олохтоото Посельский Ваня. Дьэрэ Припузов Алик Улаханыстынан Хаҥалас уонна Илларионов Алеша Чурапчы бэлэмнэнэр. Манатан күндү төрөппүттэр көрө турар буолуохтааххыт хас о заступтаан бистибит. Улахан Хаҥалас уола заступтаата. Билигин Илларионов Алеша Чурапчысынан Петров Мичил Эмис Амма бэлэмнэнэр. Дьэрэ хайдах эрэ эрдэ хостук кэллибитэ. Отметкабытыгар хэтте хэтте тоскаттан хэтте туоһу ааһар аҕайах 19 метр төрдүн 5 сантиметр диэтилэр. Илларионов Алеша көрдөрүүтэ. Дэрэ Петров Мичел ыстанар. Эмис уола. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Дэрэ есть диэн хамаанданы иһиттибит. Билигин онно хаһа түспүтүн билиэхпит. 18 метрэ 8 сантиметр диэн буолла. Аленов Эрнест хорообут бэлэмнэр Винокуров Артур Хамаҕаттаттан. Дэрэ, эмиэ эрдэ тоспутар ото почти тиийдибит. 19 метр 29 сантиметр көдөрдө Эрнест Аленов дьэрэ Хамаҕатта Амма Винокуров Артур ыстанар уоннаттан бу тугу түмүктүөҕэ Охлопка Максим эмиэ Нам улууһа. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3 ичикер куохпутугар кэлэммит ари начааттаах хостук ыстанабыт эрээри то буура кылыыта мин көрдөхпө оһуобай. Сүрбэ 1 метр сүрбэ 9 сантиметр оннуттан 2 тыһыынча аллаах төрдүн 5 киллээх уоттарга түмүктүүр ыстанын олохтооҕо Хлопков Максим Нам улууһа. Эҥсиэлэ хочото түмүктүүр биһиэхэ. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, Оо, дечей бастаныыны ёка. Попытка, билиһик ыстаныбытын хадан олохтообатыбыт. Дьэ, онно билигин 2 5 сыллаах төрүөх хайдах ыстаналарын көрүөхпүт. Манна көрдөххө оттон мин балаһыанньабын мин балаһыанньам сыыһар буолуон сөп тоҕо этэргин тэйиччи оҕослоробут оннуттан үчүгэйдик иһиллибэт биһиэхэ муҥутуур кыайылаҕынан китинчэ сэттэ төрдүн биэс киллээх уоттарга Осипов Алик иккис хомустаах уола хүрбэ үс метр биэһэн тоҕус сантиметры түһэрэн олохтоото. Иккис миэстэҕэ Посельскай Ваня иһэр курдук сүрбэ биир метр сэттэ уон түөрт уонна иккис миэстэҕэ Сипсэ Пайтал Мындаба сүрбэ биир метр биэһэн аҕыс сантиметры олохтоото. Ити бастакы тройка кыайыылаахтары эһэнигитэр сырдатан аастым. Билигин былаан 2005 сыллаах төрүөх уолаттар биэһин киилэлээхтэр. Тэн номно биэһин киилэ диэн намно улахан ыйааһын мин ханыахпар биэһин киилэлээх булахаттан уже бэйэҕэр эппиэттиир хана үөскүүр буолуохтаах. Оннотон 2005 сыллаах уолаттар. Арый улахан уолаттар билин эһэнигитэр ыстаналлара буолуо. Маннатан сотору кэминэн комментарий аныгыскы таххарбыта комментарий холбурбут буолуо диэн эһигиннэтэн этиэхпитин баара оннотон эһиги эмиэ бэйэҕит ыалдьыт дьоҥҥутугар дэлби суруйан биһини кытары тугу эрэ өскөтүн истибэккэ хаалбыппытаххына ыйыталаһан иһээрин диэн этиэхпин баҕарабын. 2005 сыллаах төрүөх уолаттар ыстанан эрэллэр. Бастакынан сценаҕа Федоров Владик Аммалуга иккиһинэн Хлопков Юлиан Суотту Уус Алдаан. Оо, дьэ билигин Суоттуга олус элбэх турист диэтэххэ туристар кэлэннэр сырлыы хайадьар буолуохтаахтар. Алыр кэккэлэригэр сылдьыбыт киһи баар диэбит. Дьэ Амма уола ыстанан халаата биир оо ксе олох үөһээни ыстаныыга ши уол сылдьар быһалаа. Хлопков Юлиан Суотту уола билигин ыстаныыга онтон бэлэмнэр Алапушников Антон Хатас диэн. Маннаттан хорох фамилиялары сыһаахпын сөп. Биир, икки, үс. Аха, дэрэ, хэттис тоска. Тиийдибит, Охлопков Юлиан, Суотту уола. Сүрбэ метрэ үс сантиметр диэдилэр. Ыстанар Алапущиков Антон Хатас, бэлэмнэр Бубякин Тимур Батур. Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир, икки, үс. Попытка диэтилэр. Тоҕо эрэ попытка диэн буолла, заступтаата быһылаах. Алапущиков Антон. Тимур Бубякин ыстанар. Афоня Тимофеев Баатыр, икки Баатыр уолаттара билэн ыстанарын көрүөхпүт. Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир, икки, үс. Дьэ көрүн биир алыс скоростаах уол ыстанан ааста. Баатыр спортивный клуб иитиллээччитэ. Уйбан Прокопьевич Белолюбскийгэ дьарыктанар уолаттар. Сүүрбэ икки метрэ биир сантиметр диэтэ. Дьэрэ Тимофеев Афоня Баатыр спортивный клуб иитиллээччитэ уонна Уваров Эльдар Амма эмис уоластанаҕа. Тимофеев Афоня Тимофеев Аркадий диэн үһү. Манна сыһа улуйбуттар. Манна төрөппүттэр өскөтүн көрө олорор Ой, да киһи оҕотун аатын сыыһа аҥар олороҕун диэн. Кыһыра буолтаахтар да күнү табаарыстар диэххин баара миэхэ хайдах суруллан кэлбит балаһынньанан ааҕабын. Тугу да өйбүттэн иһимпэппин. Оу, попыйкалаата. Олус үчүгэй баран истэ. Дьэрэ Варов Эльдар, эмис бэлэмнэр Иванов Ваня. Маҕарас. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Дэрэ. Сүбэ метрэ сүбэ 2 сантиметр. Э, Вася диэн эбит, бырастыгын. Иванов Вася маҕарастынар, бэлэмнэр Петров Уйгун, Хатас. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ок, сээдэрэ ырааттыбыт оннуттан фавориппыт буһуджар быһылаах. Иванов Ваня, Вася, маҕарас. Истиэххин, түмүгүн. Сүрбэ 1 метр 89 сантиметр. Онно бастакы миэстэ қаралаахтык таҕыста. Билигин Петров Уйгун хатасыстынар Климовский Клим. Дьокуускай куорат. Дэрэ хата суола. Биир, икки, үс, биир, икки, уонна дьэ айка диэтэ уһала. Үрэҕэлдьээтэ Петров Уйгун хата суола попыйкалаата. Билин Климовский Клим Дьокуускай куорат ыстынар уонна Кычкин Максим кэптэни бэлэмнэнэр. Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир, икки, эсбилэ үс дэрэ. Этте тоска тиийдибит, ол ата 100 метрэ бар диэн харанан биһиэхэ наада. Сүрбэ метрэ сүрбэ 3 сантиметр уонна 5 сантиметрынан Амма уолун Уваров Элдары иттэ. Ыстанар Кычкин Максим кэптэни бэлэмнэр Гуляев Элдар Мастах. Биир, икки, оу, попытка. Кычкин Максим попыткалаата. Мастаах уола Гуляй Эльдарсынан эрэ бэмне мин кура бартем. Тото кэбээйилэр мен ханах парыстаныыга хапсаайга олус бэкке бараллара буо диһаным. Бурус да бэйэм ханаам. Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир, икки, үс дэрэ. Гуляй Эльдар Мастаах уола. Мастаахтарыттан барыта Николай Иванов диэн Сүрбэ үс метрэ төрдөн диэн иһиттим. Винокуров Артем Дьокуускай, Дмитриев Айтал Баатыр бэлэмнэнэр. Биир, икки, үс. Дэрэ, хүрбэччэ метрэни түстүбүт. 19 метрэ 72. Дэрэ Айтал Дмитрий Баатыр устунар Амосов Тимур Чурапчы бөрөннөр. Уолаттар буурдарын бэккэ хатыылар эбит. Эмиэ хүрбэччэ метрени түстэ. Винокуров Артем, Дмитрий Айтал. Сүүрбэ миэтэрэ 59 сантиметр. Ыстынар Аммосов Тимур Чурапчы, Григорьев Максим Суотту Уус Алдан бэлэмнэнэр. Нера қайтасынар билин көрөкпүт. Биир, икки, оу, попытка. Манна төһөннөн ыраахтан кэлэҕин, төһө түргэнник сүрэн кэлэргиттэн эмиэ олус элбэх тутулуктаах. Маннаттан сүһүө хуйбат диэн баар буолааччы дьон бүдүрүйэн биһэр. Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир, икки, үс диэрэ. Зачет диэтилэр. 22 метрэ 27 сантиметр. Григорьев Максим көрдөрүүтэ. Александров Коля Суотту уоласынан эрэр бэлэмнэр Потапов Макар Кирес Хадьайы. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. Оо, диэбит оҥорботубут эмиэ. Потапов Макар ысына кирис хадьары Дьокуускай куораттан Огородников Владик бэлэмнэнэр. Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир, икки, үс. Дьэ, 22 метрэ баар быһылаах. 22 метрэ 48 сантиметр. Онно куһаҕан оһохко дүрүн олохтоото Потапов Макар Кирис Халдьаайы уонна да билигин түмүктүүр үстэнэни биэһин киллээх уолаттарга Огородников Владик ыснар. Дэрэ. Биир, икки, үс, биир, икки, үс. Оу! Хомойох иһин буурбутун арый уйбатыбыт. Дьэ ол курдук оннуттан биэһин киллээх уоттарга манныгы миэстэҕэ мин иттэн хөпкө истибит буллахпына сылдьар Гуляй Пыльдар мастаах кэбээйи буола иккис миэстэҕэ хүрбэ икки миэтэрэ төрдөн аҕыһы олохтообут уол Потапов Макар Кириэс Халдьаайы уонна үһүс миэстэҕэ Сүрбэ икки метр хүрбэһиттэрин олохтообут Григорий Максим Сотту. Дьэ билигин биэһэн биэс киллээх уолаттары көрүөхпүт. Биэһэн биэс киллээх уолаттарбыт аҕыстар. Бастакынан сценаҕа Талана Родион, Баатыр, иккиһинэн Гоголев Леонард, Дьөккөн. Дэрэ, Батайдаах ааттар киирсэн эрэллэр эбит. Дьэрэ икки уолбун намно ыстанна Гоголев Леонард көрдөрүүтэ Дьөккөн Бүлүүттэн сүрбэ биир метрэ аҕыһын икки сантиметр. Билигин ыстаныга Эверстов Арсен Лөгөй, Васильев Бойтон Боотур бэлэмнэр. Дьэрэ, үчүгэйдик барда. Бастакы куобахпыт арыйтан тохтоох хос буолла. Звукпутун холбоотубут. Дьэрэ комментарий холбонно. Василий Байтон Баатур ысынан эрэр бэлэмнэр Колесников Валентин Сотту. Дэрэ уол түстэ. Хас барбытын билин истиэхпит. Сүүрбэ биир метрэ 4 сантиметр диэтэ. Дэрэ Колесников Валентин Сотту станан эрэр. Ыстана сылдьар. О, уонна там бэккэ барда. Дэрэ бу уолаттар намно прессин көстөр. Буолан эрэр. Сүүрбэ 4 метр 16 сантиметр. Дьэ уоннаттан бэт үчүгдүк барда. Колесников Валентин. Дэрэ, Сибирь уолбут баран иһэр. Дэрэ, это зачет диэтилэр. Дьиҥинэн көрдөххүнэ, атаҕын иккитэ түһэр. Мин көрдөхпө попытка. 19 метр 55 сантиметр диэтэ. Дьэрэ билигин ыстанар Савинов Аян Ньурба Малаша Бафоня Одьулуун түмүктүөҕэ ыстаныыны. Заступ диэтэ. Малыша Бапоня Одьулуун түмүктүүр ыстаныыны олохтуур. Звук кэллэ диэбиттэр. Это звук кэлбит кэлбит буолуохтаах аа. Дьэ, түмүктүүр ыстаныыны биэһин биэс киилэҕэ. Иккитинчи биэс сылаах тарих уолаттарга ыстанан иһэр. О, заступ. О, дьигинэн олус үчүгэй ыстанан олохтуох диэн аабытым Малаша Бафоня Дьулуун Чурапчы уола уһун диэн харахпытыгар хатаан хааллыбыт. Билигин 2005 сыллаах уоттарга 65 киилэлээх уоттар. Дьэ 65 киилэ диэн номнуо улахан уолаттар 16 16 аастаах, 15-16 аастаах уолаттар билигин эһинньиктэр ыстаныахтара. Дьэ мин 16 ааспар хас киилэ эбитим буоллар? Эн хас киилэ тигини 16 ааска? 16 ааска хас килэтиини? Чөрдөн иккилэ. Оо. Дьэ, мин 16 ааспар тохсус кылааспын. Дьэ, ол тохсус кылааска буллаҕына, хэтте ончу киллээдим. Ата бу бу оттараҕаччы анаан көрдөххө. Дьэ, ол курдук билигин ыстанан эрэллэр Дьөккөн уола бастаан астанар Жакинов Айтал, Воробьев Денис Уулаах аан бэлэмнэр. Зачет бар диэтилэр. 22 метрэ 86 сантиметр диэн буолла. Воробьев Денис Уулаах аан уола Хаҥалас Олобулинстан бэлэмнэр Федоров Элчим Боотур спортивный клуб иитилээччитэ. Сүрбэ үс метр оҕоһон бес уоттар ото түргэн оһосук ыстаналар этэ. Федор Перчин Боотур ыстанан эрэр Григорьев Вася Бүлүү куорлатан уола ыстанарын көрүөх билигин. Дэрэ Боотур кулууп иитиллээччитэ ыстанан эрэр. Биир, икки, үс, биир, икки, үс. Уоннаттан хүрбэ үс метрэҕэ тиийдэ быһылаах. Сүрбэ үс метрэ биэһин биэс сантиметр. Дьэтин эрэллээхтик сүрбэкки метртэн таһаарар уоттар сылдьаллар. Билигин сытан Григорьев Вася Бүлүү куорат уола, уоннаттан бэлэмнээн Дмитриев Харасхан Дьөккөн. Оуксе дьэрбэккэ баран иһэр уол. Харкытыр хата. Оо, попытка. Алыс үчүгэй барда дьиҥинэн. Станык уол сылдьар буола. Григорьев Вася диэн уола өйдөөн биһин Бүлүү уола сылдьар. Билигин өссө биир Бүлүү улууһуттан Дмитриев Харысхан Дьөккөн уоластанар. Бэлэмнэр Спиридонов Алексей Мастаах. Отон намна бу хас ыйааһын аайы хас возраст аайы биһиэхэ ыстаммыт уолаттар мастаахтар бастакы миэстэлэргэ сылдьаллар. Онон булаана билигин эмиэ көрүөхпүт. Сотору кэминэн мастаах уола хайдах барарын. Кэлин нинэн Дмитриев Харысхан Дьөккөн уоластанан эрэр. Бу эһэн нигите. Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир, икки, үс. Ок, сэдьэрэ хүрбэт үт метр бар быһалаах. Сүрбэт үт метрэ сэттэ уон сантиметр. Онно мастыгы миэстэҕэ таҕыста Дмитриев Харысхан. Билигин Спиридонов Алексей Мастаах уоласынар бэлэмнэр Степанов Ваня Хатас. Дэрэ аймаҕым ыстанар да хайдахты Степанов Ваня диэн. Дэрэ Алексей Спиридонов Мастаах Кэбээйи. Николай Иванов аҕалтаабыт уолаттара биир, икки, үс, биир, икки, үс, дьэрэ, биир, икки, үс, ооксе, дьэрэ олус үчүгэй ыстанын олохтоото эһэнньигитигэр. Кэбээйи мастаах уола. Сүрбэ этти метрэ сүрбэ бес сантиметр. Онно бүгүҥҥү күрэхтэһиибит Лөгөй нэһилиэгин Добун эр дьон түмсүүтүн түһүлгэтин рекордун олохтоото. Степанов Ваня Хатас уоласынан бэлэмнэр Федотов Стас Федотов, Амма. Оксе, дьэ өссө ырааттыбыт. Сүрбээтти метрэ төрдөн бес сантиметр. Степанов Ваня рекорду тупсаран биэрдэ. Хата суола. Ыснар Федотов Стас Амма, бэлэмнэр старостин Миша Амма. Дето Хатастан станык уолу көрбөтөҕүм ыраатта диэххэ наада. Дьэ Федотов Стас Амма уола ыстанан эрэр. Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир, икки, үс. Ок, дьэрэ оттон хүрбэ алта, хүрбэ сэттэ кирдэр. Сүрбэ 5 метр оҕоһон тыматар диэтэ. Старостин Миша, Аммастанар Петров Алгыс Дьокуускай куорат бэлэмнэнэр. Эрэ баран эрэр бу. Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир, икки, үс дэрэ. Тон хайдах барбытынан ысыран тиийдибит. Старостин Миша. Сүрбэ метрэ 16 сантиметр диэтэ. Петров Алгыс, Дьокуускай куорат бэлэмнэр Кузьминов Байдам, Боотур. Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир, икки. үс. Дэрэ. Үчүгэй көрдөрүүнү олохтоото Петров Алгыс. 26 метр 62 сантиметр. Ыстанар Кузьминов Байдан Боотур бэлэмнэр Татаринов Сеня Боотур. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Дэ. 24 метр чөрдүнаҕыс көрдөрүүнү олохтоото Кузьминов Байдан Боотур спортивный клуб итилээччитэ уонна Татаринов Сеня билигин ыстанар Боотур спортивный клуб. Бэлэмнэр Петухов Сергей, Суотту, Уус Алдан. Дьэ, Уус Алданнарга Петухов диэн иһиттэххэ киһи спортсмен бэйэтин ханыы түһэр. Дэрэ, Баатыр уоластанна татарнап сеня. Сүрбэ үс метрэ ровно татарнап сеня көтөрүтэ онно билигин 65 киллаахтарга түмүктүр сынын олохтур Петухов Сергей. Дэрэтэн Петухов Уус Алдан улахтарын кырдьык эппитин курдук Петухов Дима диэн хапсаа түргүдэ бэт улахан биир күүстээх хапсаадьыта ханыыр оннуттан мас тардыктартан этэрэ буллаххына оннуттан многовореттан Петухов Ньургун диэн уола Уус Алданарыттан эрэ буолбакка хаха эрэ бүтүннүү билэр буолуохтаах. Онон күүстээх араспаанньалаах уол сылдьар. Сүрбэ үс метр биэһэн тоҕус сантиметр. Дьэ ол курдук оттон номнуо биһиэхэ үс ыйааһыммыт барах уста түөрт ыйааһын бырастыгын. Барах уста ол курдук билим булаанан бүтэһик икки тыһыынча сэттэ сыллаах уолаттар. Олимпий Попов бастаан астана кэптэни бэлэмнэр Степанов Степа эмис. Кыра уоттара көрдөрүллэр даһа. Күрэхтэһиигэ бүгүн усайан үс көрүн буолуоҕа. Ол курдук былаанаттан үс төгүл үс тутум эргиир уонна хапсаҕай. Уонна мас буолуохтаах. Ити былаана барыта бүгүн буолар. Онно хаассын хаалбыт икки көрүн сүүрүү уонна хапсаҕай буолуоҕа. Онон онтон хас биирдии оҕону хас биирдии яһана бартын көрдөрөбүт, сырдата сатыахпыт. Дьэ, 2 үс сыллаах уоттары ыытан эрэллэр эбит дии. Попов Игорь, Амма Сулҕаччы уонна Савинов Оскар Өлөөн диэтилэр. Оук сиэдэрэ олох ырааттылар. Дэрэ сүрбээтти метр көрдөнүү сантиметр ыстанна билигин ысна Савинов Оскар Өлөөн. Дэрэ Өлөөн уолаттартан многоборьяны ханы пулаккаасин сэмэнэ таһаамай Алөөн улууһун ааттаппыт уолбут. Сүрбэ 5 метр 13 сантиметр. Диэн буолла. Дьяконов Артем Мастаах Кэбээйи бэлэмнэр Прибылых Рома Боотур. Иннэтэн дохсун маннык туолбутун көрбөтөх ырааппыт буолуохтаах. Көрдөххө олус элбэх киһи баар. Маны таһынан күрэхтэһиибит аата Лөгөй нэһилиэгин Добун эр дьон түмсүүтүн түһүлгэтин манныгы республикатааҕы улахан турнира буолар. Үс, биир, икки, үс, биир, икки, үс, ходоҕорда. Олус үчүгэйдик барда. Икки үс сылаатары холда дьалар. 29 метр 61 сантиметр. Дьяконов Артем Мастаах Кэбээйи буола. Оннуттан бу күрэхтэһиибит бу түһүлгэтин рекордун олохтоото диэххэ наада. 29 метр 61 сантиметр. Билигин ысынар Прибылых Роман Боотур. Бэлэмнэр Яковлев Ярослав Сотту. Оу, хомойуох иһин. Атаан барбатыбыт. Попыккалаата. Ыстанар билин Яковлев Ярослав Сотту, бэлэмнэр Кириллин Айтал, Дьокуускай. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3 Dere. Сүрбэ 6 метр 81 сантиметр Яковлев Ярослав көрдөрүүтэ билигин ыстан Кириллин Айтал Дьокуускай бэлэмнэр Будищев Семен Хатас Ньурбалар бааллар да диэн ыйыппыттар. Ньурбалар бааллар аһа. Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир, икки, үс. Сүрбэтүт метр 11 сантиметр. Кириллин Айтал. Семен Будищев хатасысынар бэлэмнэр Копырин Юрий Төлөй. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3 дэрэ хата суола иһин ресторан ааста Будищев Семен диэн. 26 метр 91 сантиметр. Ыснар Копырин Юрий Төлөй бэлэмнэр Дьэ манна фамилиятын ыарахан оҕустук суруйбуттар. Копырин Юрий Төлөй ыстынар. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Дэрэ. Төлөй уола. Ыстанна. Сүрбэ 5 метр сүрбэ сантиметр. Айтал Хатылынап, Айтал Хатылынапысына Дьокуускай бэлэмнэр Абрамов Владик Покровскай. 1, 2, 3, дэрэ. Зачет. Сүрбэ 4 метр 65 сантиметр. Абрамов Владик Покровскай куоратысынар бэлэмнэр Давыдов Петр Чукар. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3 дьэ ол тилигирэ түргэнник барда кэллэ. Покровскай уолун көрдүбүт. Сүрбэ 5 метр 4 сантиметр. Дьэ билигин Давыдов Петр ыстынар. Христофоров Петр бэлэмнэр. Мин сыспа буллах Давыдов Петр буллаҕына Уйбаан Бүллүүскэй кубок чемпиона бирииһигэр кыттыбыт уол буолар. Онно хаамай эдэрдэрэ тэккитинчэ үс, аха кинибит. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Бу улааната Давыдов Петрга дьарыктанар уонна көрөн биһин уол быгыта таһата хайдаҕын. Сүрбэһэтте метр алтын хатта антымытыр. Онон бу уол хаамай механик опыттаах буолар. Улахан оттон Егор Филипповтаагытары тэбистеңе бит түһүгэ кыттыбыт уол. Оттон элбага тэһэбит онуттан кинини фаворит диэн анаатахпытынаттан опыт күүс өттүнэн долбаккара опыт өттүнэн этэр буллаххына механик барыта кини хаамай бай опыттаах опыт эдэр. Үс лere. Сүрбэ 4 метр көрдөнүү сантиметр. Христофоров Петя көрдөрүүтэ билигин ысна Барашков Слава Дьокуускай бэлэмнэн Андрей. Ким диэн эбит Сыдынов Андрей. Айтал Хатылыковка привет тиэрдэҕит баһаасты диэбиттэр. Отон мин ыраах қойолоробун, хэп, онон тэһэ кыалларынан эһэридэрин даҕаны сүдү көрбөппүн. Көрүстэхпэ диэм. Сүрбэкти метрэ 5 сантиметр диэн. Андрей Сыдына пулахаанысынар бэрэмнэр Дэрэ маннатан Петя уол баар эбит. Бу татта Петя уол баар. Дьэ оны Петяттан атын элбэҕи кэтэһэр буолуохтаахтар. Көх гран көрөөччүлэрэ мин даҕаны харахпар буол хатаммыта уонна Уйбаан Бүлүүскэ кубогыттан көрдөххүнэ уол быһыыта таһаата олус үчүгдүк уларыйбыт. Эбэтэр манна дохсуҥҥа күн уота алыс атыннык түһэр эбит диэххэ наада. Ол оттон буспут хаппыт курдук, онно бэлэм курдук. Көрдө хотуттар хаптара игин оргууй дукуччар онно баран ыстанан кэлэн баран шобадык тренерин кытары бу Петр Давыдовтыын баран илии тутуһаннара олоста. Сыдыков Андрей улахан уолун көрдүүллэр, хаҥаластар. Ок. Инне иһиттэххинэ Андрей Винокуров хаһыытын иһиттим хайдахты диэммин. Мана дохсон уораҕайын толордо быһыла. Дьэраттан Сыдыков Андрейбытын булбатыбыт. Бу 2003 сылтан аллараалар диэн. Дьэрэ Сыдыков Андрей не был диэн буолла Степанов Стеканов Аюран ыстанан эрэр. Эһэннигитигэр Имохин Максим бэлэмнэ. Заступ диэтэ. Имохин Максим бэрдьигэстээх ыстанан эрэр эһэннигитэ. Дэрэ Андрей Винокуров хаһытыыр эбит аа. Андрей Винокуров хаһыта. О, уксе, бу бэккэ баран иһэр. Көрөн биһин уолу Имохин Максим. Уксе. Эрэ көрдөххө быгы таһаа өттүнэн уолаттар үчүгэйдэр. Уон этилээх уолаттар дьалар. 29 метр төрдөн 6 сантиметр. Уонна Дьяконов Артемҥа мастаах уолугар 15 сантиметрынан тиийбэтэ. Попов Сема ыстанан эрэр бэлэмнэр Марков Сахаян, Найахы. Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир, икки, үс. Дere. Сүрбэттүү Дмитрий биир хантыбыт. Дьэрэ Марков устанар Найахы бэримнэр Прокопьев Коля Дюсша. Ханнык дюсша буоларын эппэтэхтэр. Мээндигилэр кытаатан диэбиттэр. Дьэрэ Мээндиги уолаттан хүрбэт үт метрэ биири ыстанна, уонна бастакы Мээндиги уола попыткалаата хомойуох иһин. Онтон иккис попытка көрүөхпүт хайда буолуттар баралларын. Дьэрэ буоттан эмиэ огуйдук уол тиийдэ Найахы уола. 22 метр 69 сантиметр. Дьэ бу Найаханы ханаатахпына соботун Найаха соботун ханыыбын уопсайбар бииргэ Найаха уолун кытары олорбутум Кирошапкин Коля диэн кини хобото аҕаллахтана дьэ олох общага барта ытанан туолар этэ. Дьэ эһиннигитираттан намно ыстанан бүттэ Прокопьев Коля. Сүрбэ үс метр оҕоһун сэттэ. Дьэрэ Владик Сафронов мастаах уола. Ыстанан эрэр. Онно Слава Потапов Найахы уола бэлэмнэниэҕэ. Оу, селох Бұрышта тыастаахтык ыстынар эбит уол Сапронов Владик мастаах уол астанна. Сүрбэ алта метр биэһин икки сантиметр көрдөрүүтэ. Ярослава Потапов ыстанан эрэр Найахы уола бэлэмнэр Арсентьев Кима Найахы эмиэ. Бу кетинчи үс сыллаах төрөх уолтарга олус элбэх кыттааччы бар. Уопсайа кинилэр төрдөн төттөр. Тоҕо төрдүн төттүнэн биһи билэбит манна муҥутуур кыайыылаахха бэстэстэр са турарлар. Нөҥүө нэһилиэгин тобун эр дьон түмсүүтүн түһүлгэтэ. Арсентьев Тима Найахы уоласыннарар бэлэмнэр Аленов Яков Хадар. Биир, икки, үс. Зачет диэтилэр. Сүрбэ үс метр оҕоһон алта сантиметр. Найахы уолун көрдөрүүтэ билигин Аронов Яков ысынар Хадар, бэлэмнэр Соколов Алексей, Маркүл. 1, 2, 3 эмиэтэн бэккэ барда Хадар уола. Дера Соколов Алексей. Маркер Кузьминов, Кузьмин Владислав Дириҥ бэлэмнэ. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ходоҕор! Олох хотуччу метрини барда быһалаах. Сүрбэ тоҕус 29 метр 69 сантиметр диэтилэр. Кузьмин Владислав Дириҥ, Ыснар, Аржаков Антон Ытык Күөл бэлэмнэ. Дьарыстанан эрэллэр. Биир, икки, оо, када. Адыр попытка кудук көрдүм эбин. На, судьялар ону көрбөттөр. Сүбэ 5 метр оҕоһон 5. Звук кэллэ. Антон Аржаков Ытык Күөл уоластанан эрэр бэлэмнэр Попов Спартак. Кэптэни диэн суруйбуттар баар. Биир, икки, үс, биир, икки, үс. Дэрэ, Ытык Күөл уола Аржаков Антон. 24 метрэ 13 сантиметр. Попов Спартак кэптэни уоластаан эрэр, бэлэмнэр Решетников Илья иккис дьөппөн. Сүрбэ сэттэ метрэ аҕыс сантиметр Попов Спартак. Решетников Илья иккис дьөппөн уолластаан эрэр уонна онтон Эверстов Артем Үөдэй Хаҥалас икки Хаҥалас уоттара билигин ыстаралларын көрүөхпүт. Дьэрэ Хаҥаластар кытааты диэбит курдукта. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3 дэрэ. Сүрбэ 3 метр 66 сантиметр Решетников Илья көрдөрүүтэ билигин ыстар Эверстов Артем Үөдэй Хаҥалас бэлэмнэр Куприянов Максим ДЮСШ 1. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Урукку дьылларга Үөдэй уоттара сүдү ыстар буолааччылар. Сүрбэт метрэ 35 сантиметр. Билигин ыстар Куприянов Максим Дюша 1, бэлэмнэр Слепцов Василий Амма. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Дэрэ, бүтбэ 1 метрэ да? Сүбэ 1 метр хаттон 4 деді. Слепцов Василий Аммаснар Борисов Сеня Бэдьэгэстээх бэлэмнэр. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3 дэрэ үчү кыргыбай стенаны олохтоото. Сүрбэ метрэ 97 сантиметр. Слепцов Василий Амма уолун көрдөрүүтэ билигин снап Борисов Сеня Бэдьэгэстээх Антонов Сарыал Суотту уола бэлэмнэр. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Дьэрэ улахан уол ыстарна диэтэ бэдьэгэстээх уола. Сүүрбэ алта метрэ тэн тахха диэтилэр. Антонов Сарыал Суотту уоласнар, онтон бэйэнэр Лепчиков Альберт Мастаах Кэбээйи. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Дere. Зачет бар dediler. Сүбэ 1 метр 16 сантиметр. Дere Лепчика Бальберт Мастаах уоласынар билигин бэлэмнэр Заровняев Ваня Дьокуускай. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Дьэ олох кыраһыбык хамсыгынары көрдөрдө. Лепчика Бальберт. Сүрбэ аҕыс метр оҕоһун 5 сантиметр. Заровняев Ваня Дьокуускай снар бэлэмнэр Козлов Мичил бэрдьигэстээх. Иван Заровняев ыстанна. Ыстана сылдьар. Сүрбэ үс миэтэрэ 79 сантиметр. Дьэ билигин Козлов Мичил Бэрдьигэстээх уоласынан бэлэмнэр Ладышев Эрнест Кытыл Дьура Хаҥалас Биир, икки, үс. Биир, икки, үс. Эрэ. Сүрбэ үс метр 14 сантиметр. Латыша Бэрнес Кытыл Дьоро уоласынар, онтон бэлэмнэрэ Павлов Марат бэрдьигэстээх. Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир, икки, үс. Дэрэ. Зачет диэтилэр. Сүбэ биир метр 19 сантиметр диэн буолла. Павлов Марат, Бэдьэксэ оҕуоснар, бэлэмнэр Каракин Алексей Дириҥ, Чурапчы. Дьэрбилиин эниитигэр Павлов Марат бэлдьигэстээх онтон Алексей Корякин ыстаныаҕа. Дьэр улахан уол ыстанан эрэр. Үс. Аха. Зачет диэн баар буолла. Бэлдьигэстээх уола Павлов Марат. Сүрбэ бес ровно. Марат Павлов көрдөрүүтэ. Салгыы ыстанар Чурапчы Дириҥиттэн Алексей Корякин. Алексей Корякин. Ыстанан эрэр Корякин Алексей Дириҥ уонна ыстана Петров Роман Кытыл Дьура Хаҥалас. Дэр Алексей Корякин ыстанан көрөбүт. Опа. Зачет диэтилэр. Сүүрбэ алта метрэ биэһэн биэс сантиметр. Хаҥаластан Роман Петров ыстанан эрэр Кытыл Дьура. Дэрэ Кытыл Дьураҕа бааһынайдар элбэхтэр. Хаҥаласка уопсайынан Зачет диэн буолла. Сүрбэкки метрэ тоҕуһун түөрт сантиметр. Петров Роман көрдөрүүтэ. Айастан Колесов. Эбээн Бытантай. Бэлэмнэр Корнилов Василий Тампа. Дьэрэ Колесов Айастан эбээн Бытантайтан кытары кэлбиттэр. Дьэ уонна хайдах эрдээх харахтаах киһи хаҥара олорор диир булаххына бу уонна курдук эрэйдээх маҕарахтаахпын. Оннотон эрэйбин көрдөрүөххэ диэн эһниитэр. Маннык дьиҥнээх стрим-стрим курдук. Дьэрэ попытка буолла. Дьэрэ хаһытыр ыһытыр. Василий Корнилов Өлүөхмэттэн эбит. Бырастыы гынан. Бастаан эрэ бэлэмнэр Акоемов Герман Кыргыдай. Ол кэнниттэн Баишев Бадин Нам улууһа бу ыйааһыны түмүктүөҕэ. Биир, икки, үс. Биир, икки, үс. Биир. Оо! Попытка. Хомойуох иһин, Акоемов Герман Кыргытыйтан уонна Баишев Вадим Нам улууһуттан бэлэмнэниэхтэрэ. Дэрэ икки буолустарын көтөбүт. Акоемов Герман Кыргытай, Бүлүү Кыргытайа уонна Баишев Вадим Нам. Үс сыллаахтарга хас уолустанара хаалланы? Үс сыллаахтарга бу икки уолустанара хаалла. Нэрэ намно биир опыт түмүктээтэ Коимов Герман Бүлүү Кыргыдай. Истиэххэ. Сүбэ 5 метр 59 сантиметр буолла. Онотон түмүктүүр ыстаныыны билигин олохтооҕо Баишев Вадим Нам улууһа. Дьэ хайдах ыстанарын билигин көрүөхпүт. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Дэрэ. Зачет бар буолла. Сүүрбэ алта метрэ 86 сантиметр буолла. Дэрэ иккис попытка намно ол курдук оттон биһиэхэ сүүстэн тахха уолусталарын ыстанан аастылар билигин була иккитинчи сэттэ сыллаах терехоттар 35 киилэҕэ Попов Олимпий кэптэри уола хаалыаҕа онтон Степанов Степа эмис Амма уола ыстанара көрүөхпүт. Дэрэ кыргый кыстыгый уота бу бардар. О, дьэ олох күүстээх хаһыылар бардылар Олимпий. Хас буоларын истиэхпит билигин. Олимпий көрдү. 18 метр 46 сантиметр диэн буолла. Билигин ыстанага Степанов Стас, Степанов Степа Эмис, бэлэмнэр Колдезиков Костя Сотту. Трамман хайдай баттыгын көстөр кэннигэр диэбит. Трамма маттан хайдах диэххэ Физическое состояние хэттеттен 10. Антон моральнайбыт арый үрдүк. Он сетте метр бен 3 сантиметр. Степанов Степа ыстанна. Билигин Калдезиков Костя Соту уоластаныга Антон Аржаков Айыстан Ажулун уола ыстанарын көрүөхпүт. О, попыткалаата буолбут. Степа, билигин Аржаков Айыстан Ажулун уоластанын көрүөхпүт, ол Тарабукин Жора Крест Халдьаайы. Ким ата билбэт мин былаана атахпын быччыннарын быспытым бу оторутаата олунньу ый бүтүүгэ республиканскай тохпута чемпионаппытыгар мастардыыга иккис куруккан үс быччын быстыбытын киирэммин операциянан таххаммын бу киһи буола хатыы сылдьабын 19 метр 6 19 сантиметр Айстан Жуков көрдөрүүтүн иһиттибит. Тарабукин Жора Кирес Халдьаайы, Станар Бэлэмнэр Петров Кирилл, Дириҥ, Чурапчы. Та бу уолаттар нечаас түргэн тарҕан хоостук ыстаналлар. Олох киирдилэр онно олох көтө алалар. Киһи көрөргөр интэриэһинэй ба бытыка уолаттар. Биир, икки, үс. Дэрэ ол хаатыыр эбит десе. Бүтэһик кобуган олохтугу хаатаата. Кирес Халдьаайыттан. Тарабукин Жора. Сүрбэ биир метр 59 сантиметр. Оннуттан олус үчүгэй көрдөрүүнү олохтоото диэн хараада. 2003 сыллаах оҕолорго хас оҕо кыттарый? 2003 сыллаах оҕолорго билигин этиэм хас оҕо кыттарын. Төрдөн төт оҕо. Төрдөн төт оҕо бар. Заступ диэтилэр. Петров Кирилл. Дириҥ Чурапчы Заступтаата билигин ысынан Иванов Арылхан Мастах Кэбээйи Бэлэмнэр Жукусов Тимур Кирис Халдьаайы. Дэлэ тугу эрэ хайыыллар, буккуллаллар, буккуллуу буолар эбит, икки Арылхан баар эбит, онон Арылхан Иванов Кэбээйи Мастаах уола ыстанан эрэр. Оннотон Кэбээйилэр үчүгдүк ыстаналарын бүгүн намно туһулаатылар. Биир, икки, үс. Дэрэ. Төһөнү барыптын көрөхпүт. 19 метр 68 сантиметр олохтоото. Жогусов Тимур Кирис Халдьаайы ыстынар Степанов Сеня Амма Эмиһиттэн бэлэмнэр. Дьэрэ Жегусов Тимур. Кэрис Хадьай уоланстаны көрөбүт. Бэлэмнэнэр Степанов Сеня Эмис Амма. 1, 2, 3, 1, 2, о, заступная попытка. Кадра уол элбэхтик ылыйда. Дьэ, билин Степанов Сеня Амма мэһиттэн астар кини бастакы көттөрүүтү холону тумбуллаҕына попыткалаабыта. Бэлэмнэр Куличкин Эрхан. Эмиэ попыткалаабыта буотар хайата даана билигин результакка ыстыныктырнаада. Зачет биэриэххэ Эти курук диэн Сеня Степанов ыстанна зачетын олохтоото. Номнуо ити улахан кыайыы буолар. Уол өттүк баттана моонна хаамата. 15 метр тоҕуһун 3 сантиметр. Ыстанар Куличкин Эрхан Дьокуускай куорат, бэлэмнэр Ксенофонтов Эдуард Маҕарас. Дьэрэ бу уолаттар маарын бу биирдэрэ попыткалаабыта Дьокуускайтан Куличкин Эрхан ыстана билигин зачетун эмиэ олохтоото. 18 метр биэһэн 4 сантиметр. Билигин ыстана Ксенофонтов Эдуард Маҕарас уола бэлэмнэр Перевалов Арылхан кэптэнэ. Бу Маҕарас уола бэккэ ыстаммыта сүрбэ метр 76 түспүтэ. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Дэрэ, бу маладьыас манна тренерэ кэрдэ сылдьар. Сүрбэ биир метрэ икки сантиметр. Уонна тупсаран биэрдэ бастыҥ көрдөрүүтүн билигин ыстанаҕа иһинигитэр Перевалов Фарылхан кэптэнэ бэлэмнэр Григорьев Денис Боотур спортивный клуб идиллээччитэ. Ол кэтэ Канащук Костя Жархан уола ыстана көрөхпүт. Биир, икки, үс. Дэ. Зачет диэтилэр. Перевалов Арылхан кэптэнэ уола ыстанна. 19 метр ровно, онно бастыҥ көрдөрүүтүгэр тиийбэтэх хомойуох иһин Григорьев Денис Баатыр спортивный клуб идилээччитэ ыстанар, бэлэмнэр Канащук Костя Дьаархан. Григорьев Денис Баатыр спортивный клуб идилээччитэ буолар, кини бастыҥ көрдөрүүтэ 16 метрэ сүрбэ сэттэ сантиметр эбит. Баатыр спортивный клуб диэн кимнээхтэри диир булаххына бу Дыгын Ньютон сэттэ төгүллээх муҥутуур кыайыылааҕа Иван Прокопьевич Белолюбскай иитиллээччилэр астана сылдьаллар эһиги Истэбит хас 17 метрэ үрбэкки. Уонна билигин түмүктүүр истэрэнэ көрүөхпүт 35 киллээх оҕолорго Канащук Костя Жархан. Кини бастыҥ көрдөрүүтэ 18 метрэ 72 сантиметр этэ. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, үс дэ. Зачет ким буолла? 19 метр аҕыһын 5 сантиметр. Уоннаттан метртэн тахханнан тупсаран биэрдэ. Дьэ төрдөн 5 киллээх уоттары көрөбүт. Билин бу икки тыһыынча сыллаах уоттарбыт халгы даҕаны баран иһэллэр. Уопсайыттан этэргэ дылы биһиэхэ маны сүүстэн тахха оҕо баар, хаама элбэх оҕо кипиэнчи үс сыллаахтары хуоттарга буолар, онно түрдунтан түрдунтан тахха туһулаан этэрби кулакка чуолаан түрдун түөт Байшап Бадим Төрдүн төрдүс уолунан Байшап Бадим диэн уол кыстына. Билигин 2007 сыллаах уолаттар. Дэрэ манна тугар комментаторбыт хайыр сүбэлиир амалыыр Бу биир попытка биир час буолла бириэмэбит ыгым, онон боотурдар, боотурчуктар түргэн оостук ыстаран иһиннилэр. Бронислав здорово дииллэр. Эмиэ это киһи аатын хайдах баарынан барытынан дьаабылаан айырыллар. Ол курдук мин аатым Борис, Борислав диэн буолар. Бронислав буолбата. О, Томпо тренера биинигитер здорово аслар. Дэрэ хагалаатылар. Ханна эрэ хүрэҕэдьи хүрэҕэдьи ыстар курдук Семенов Афоня. Дьэ Айтал Сивцев Уус Алдан Мындаабы уоластар бэлэмнэр Марко Пассен. Дьэ бу уолаттан фавориттар ахсааннарыгар баар үстүгүлүскэ кини уллаҕана бастыҥ көрдөрүүтэ сүрбэ биир метрэ биэһэн аҕыс сантиметр этэ. Уонна уопсай суокка төрдүс миэстэҕэ иһэр буолуохтаах сыыспат буоллахпына. Дьэ билигин көрүөхпүт хааларбыта. Сүрбэ биир баар. Сүрбэ биир метрэ сүрбэ биэс сантиметр. Онно бастыҥ көрдөрүүтэ тиийбэтэ. Ыстаныыга билигин Марков Айсен, Найахы уола. Бэлэмнэр приплыв Ваня Хоробут. Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир, икки, үс. Дэ. Ханна эрэ маннык киһи тэҥҥэ долгуйа олорор бу оҕолорго, оҕолор буоланнар киһи кытаат, кытаат, кытаат диэн баҕарар. 17 метр 64 уонна бастыҥ көдөрүтүн тупсаран биэрдэ Марков Айсен Найахы. Бэйгин ыстанаҕа Прилы Ваня Хоробут бэлэмнэр Филигонтов Стас Чурапчы. Дэрэ Хоробут ула ыстана сылдьар. Онон сүрбэ бииртэн эмиэ ыраатта быһыылаах көрдөххө, бастыҥ көрдөрүүтэ сүрбэ метрэ 28 этэ. Прибылых Ваня. Сүрбэ метрэ 81 сантиметр диэн буолла. Астанаҕа Флегонтов Стас Чурапчы бэлэмнэр Тарасов Ярослав Дьокуускай. Эсэ барасты. Обед буолбат дуо диэбиттэр. Обед буолбата буола. 12-тэн хаҕаламмыта биһиги күрэхпит. Онон үс чааска открытие буолуоҕа. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Дьэрэ, Чурапчы уола зачетун биэрдэ Флегонтов Стас. Онно то көрдөрүүтүн истиэхпит билигин хас буоларын. 16 метр 65 сантиметр диэн буолла. Салгыы Тарасов Ярослав Дьокуускай куорат ыстынар бэлэмнэнэр Педезиков Вадим кэптэни. Иккитинчи үс сыллаах оҕолор ойдулар до диэн Итлар Агафья Данилова эйиэхэ Петя Хумара бастакы бастакы тугун ыстамтара иккис попытка билигин сотору кэминэн буолуоҕа. Дьэрэ Вадим Придездиков эмиэ биир фаворит ыстанан эрэр бэлэмнэр Охлопков Бэргэн Боотур бэлэмнэниэҕэ. Бу уол бастакы көрдөрүүтэ сүрбэ 1 метр сүрбэ 9 сантиметр этэ. Билигин хаһы ыстанарын көрүөхпүт. Вадим Придездиков кэпсэни усалла. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Дьэрэ арый тупсаран биэрдии буола көрдөххө. Сүүрбэ метрэ 75 сантиметр эрэ тиийбэти бүтэбит. Дьэрэ Охлопков Бэргэн Боотур ыстынар бэлэмнэр Макаров Саян Дьокуускай. Охлопков Бэргэн Боотур спортивный клуб иитиллээччитэ буолар уонна кини бастаан попыткалаабыта. 1, 2, Үс, молодец, диэри. Уонна то зачет биэрдибит. Буоланна эрэллээх байды киирэллэр. Кэрдэххэ маннык ыстанным, ыстанным. 17-14. Ыстанар Макаров Саян Дьокуускай бэлэмнэр Осипов Алик. Дэрэ Осипов Алик диэн уопут фаворит буолар манна. Кини хатастанын көрүөхпүт. Макаров Саян кайтастанаға. Макаров Саян бастың көдүрүтү 18 метр 16 этэ. Дьэрэ зачет баар буолла. 18 метр 5 сантиметр. Оннуттан арый тупсаран биэрдибит. Осипов Алик иккис хомустаах уоластаныыга билигин Николаев Вадим Дьөккөн уолун кэтэһэбит. Дьэрэ көрөн биһэн хайда барарым уол 1, 2, 3. Дьэрэ Хас эбитин көрүөхпүт билигин. Сүрбэ үс метрэ 99 сантиметр. Дьэрэ көрөн биһин буола харахытар хатаан Осипов Алик иккис хомустаах уола. Манна бу уолаттарга муҥутуур кыайалааҕынан иһэр. Пока. Вадим Николаев Бүлүү Дьөккөнүн тырыстанар, онтон Попов Петя Чурапчы Төлөй бэлэмнэниэҕэ. Үчүгэй эбит тохсус класс диэтэххэ диэттэр. Оннук. Биир, икки, үс, биир, икки, үс. Дэрэ. Зачет баар диэн буолла. Баарын бастыҥ көрдөрүүтэ 18 метр 82 сантиметр этэ. Билигин хас буоларын истиэхпит. 18 метр 73. Попов Петя Төлөй, ыстанар бэлэмнэр Дмитриев Саид, Чүүйэ. Маары манна Саид кытаат индилери, тоҕо кутук Саид кыт билигин ыстанан эрэр. Онон маннык хайа куту көмөлөһүн. Дэрэ. Ыстанар ол курдук Попов Петя Төлөй. Ыстанар 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, эсибит 3 дэрэ. Марын бу уоттары төксө икки куобах оҥорон баран түмүктүүллэр этэ. Били онно үчүгдүк бартын туохалаабыт буолтаата. Сүрбэ метрэ төрдун сантиметр. Оннотон куһаҕана суох көрдөрүүнү олохтоото. Билигин ыстаныга Дмитриев Саид Чүүйэ бэлэмнэр Далбай Данбаев Лука. Энета сыһа ааҕыппын хөп. О, попытка. Дмитриев Саид хомойуох иһин попыткалаата. Дэрэ хайдах ыстананы көрөккүт. Лука Далбаев, Дириҥ Чурапчы, бэлэмнэр Посельский Ваня, Дириҥ Чурапчы эмиэ. Зачет баар буолла, мааран кини попыткалаабыта. 17 метр 92 сантиметр. Посельский Ваня дириҥ уолун ыстанарын көрөбүт, онтон ыстаныыга Припузов Алик Улаха. Ага. Манна да комментатордарбыт ыһыылай икки комментатор баар инньэ аллара онно мин суос соҕотоҕун эһиэхэ манна хаҥара эҥэр олоробут. Нэрэ ыстанан эрэ биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир, икки, үс. Ол курдук ата Посельский Ваня бастыҥ көтөрүтэ сүбэ биир метр 74 этэ. Билигин хас буолан истиэхпит. Иккис миэстэҕэ испитэ. Сүбэ биир метр 73, ол биир сантиметргын тиийбэтэ олох стабильный эбит. Маарын сылларын этэр этигит. Ата сылларын этэбин бу китигинчэ хэтте сыллаах уоттарбыт бүтэриктэр маарын саҕаларыгар эппитим. Дьэ билигин Алик Припузов, Алик Улахан, ол курдук Илларионов Алеша Чурапчы эмиэ бэлэмнэнэр. Иккитинчи үс сыллаах уолаттар ыстаналлар аха бартын аан бастан иккитинчи хаттылар бараллар, онтон иккитинчи бэйсэн, онтон иккитинчи үс сыллаах уолаттар бараллар. Бу уллан нэһилиэктэр иккитинчи хэтте сыллаах уолаттар ыстана сылдьаллар. Алик Припузов ыстанарын көрдүүт. Улахан уола Хаҥалас. Сүрбэ метрэ тоҕуһун үс сантиметр. Оннуттан бэйэтин балаһыытын лаппа тупсаран биэрдэ. Билигин ыстаныыга Илларионов Алеша Чурапчы, бэлэмнэр Петров Мичил Эмис. Амма. Эрэ Алеша Илларионов ыстанарын көрөбүт. 19 метр төрдүн биэһэ ыстаммыта маарын. Биир, икки, үс. Уонна та зачетун эмиэ биэрдэ. Истэбит түбүгүн сүбэ метрэ 15 сантиметр уонна тупсаран биэрдэ көтүрүтүн. Петров Мичил эмис Амма уоластылар бэлэмнэр Аленов Эрнест Хорообут. Дэрэ Амма уоластан эрэр 1 2 3 1 2 3 1 2 3 дэрэ 18 метр 8 сантиметр бастыҥ көрдөрүүтэ Петров Мичил ыстанна дии. 17 метр 39 оннотон бастыҥ көрдөрүүтэ хомойуох иһин тиийбэтибит. Аленов Эрнест ыстанар бэлэмнэр Винокуров Артур Хамаҕатта. Оо, попыткалаан истибит. Киһи кыратык буккулар тэкиллэр. Билигин ыснар Винокуров Артур Хамаҕатта, бэлэмнэр Охлопков Максим, Нам улууһа. Биир, икки, үс. Зачеппут баар буолла Винокуров Артур. Ыстаран ааста. Сүрбэ метрэ сүрбэ 5 сантиметр. Онно муҥутуур көрдөрүүтүгэр ровно 1 метринэн тиийбэтэ. Билигин Охлоков Максим түмүктүөҕэ. 2 7 сыллаах оҕолорго төрдүн 5 киилэлэрин. Ол кэнниттэн 2 5 барабыт. Икки, үс, биир, икки, үс. Дere. Зачет тем буолла. Оксе, сүрбэкки метр төрдүн аҕыс сантиметр. Оннуттан иккис миэстэҕэ тахха оҕуста. Нам уола Охлопков Максим. Тройной техниката ыарахан аһа. Иккитинчи бес ылаахтарга бардытына. Дэрэ Федоров Владик Амма улууһуттан ыстар, онтон Охлопков Юлиан Сотту 16-15 саастаах уолаттарга кэллибит. Намна оттон улахан дьон, онно токкуйдаах дьон, хайдах дьарыктанарга, онно мотивациялаах ин дьон буолаллар булабыт. Онон билигин онно билигин быһыы-таһаа уларыйыаҕа лаппа. Онон хаҥа холбоммут дьон өскөтүн баар буллаххытына билигин көрүөххүт иккитин чээтэ аллаах уоттар кэнниттэн балар эһэрэйдэрэ харахтара сиридэрэ харахтарын олоруута быччыннара хайдах хайдыылаахтара. Биһиги маарын көрөн баран сөхпүппүт ок сэҕэйдэр пресстэрбит түс быччыннар элии быччыннар хаддара көстөллөрө элбээлэр элбээн иһэр буолуоҕа. Уонна Федоров Владик намно бэлэм турар судьяларбытын кэтэһэбит. Судьялар бэлэмнэнэллэрин күүтэбит. Уонна таһанатабын бу күрэх буоллаҕына бастакытын тэриллэ сылдьар уонна бу Лөгөн нэһилиэгин Добун эр дьон түмсүүтүн түһүлгэтэ буолар бастакы маннайгы республикатааҕы Саха многоборьетын оҕолорго чемпионата. Бу оннук чемпионат ханна даҕаны буола илик оҕолорго улахан ол курдук бу бастакытын Лөгөй эр дьонун түмсүүтэ. Тэрийэ сылдьалларыттан киһи үрдээн олуһун диэн астынар уонна өскөтүн биһи кэммитигэр мин оскуола үөрэнэр тахпа маннык улахан күрэхтэһии баара буоллар маннык үчүгэй бириистээх мин ода хайаатар даҕаны Многоборец буолуом диэн бараммын муннукка тыытыбын дьарыктан эмитэ дьаһаныбын. Игин араастаан үөрэтэн көрөр этибит видикке көрөгөрө. Оннук булла дии. Өссө тройной оттон бу этэргэ лыкачыкты ыарахан киһи суоттууругар оҕо оҕо киһиэхэ дьаһаныбын. Хеп, ону таһынан отон улахан даҕаны эр дьоҥҥо даҕаны көрдөххө киһи буккуллар холор. Түөттэ кылыйа сылдьаллар, иккитэ эрэ куобахтыыллар инньэ курдук. Инньэ буллаҕына эмиэ олох били чувство наада уонна техникатын эн ыллын ары араас сатаабаккын эбэһээт буллаҕына күн аайы да буолбатар оттон били үөрэтэн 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 эрэ кэлэр буолар. Холор киһи били атаҕар даҕаны сиһигэр даҕаны быччына олус элбэх, онон буллаҕына эн өскөтүн холор мас тардыһыккын уонна ыстаныыга көһөр буллаххына атын быччыннарын үлэлиир буолаллар, ол онтукаан буллаҕына холбуургар үөрэтэргэр буллаҕа эмиэ биллэн турар бириэмэ уонна дьарык наада. Анан ото көрөбүт. Бу китинчи 5 сыллаах оҕолорго биэһин кииллээхтэргэ 18 оҕо баар. Ол курдук маннаттан бастакы миэстэҕэ мин көрдөхпүнэ, мин балаһыанньабынан Кэбээйи Мастааҕыттан Гуляев Эльдар диэн уол бастакы миэстэҕэ. Күрэхпит хаамыылаах улууһуттан мин көрдөхпүттэн хоту улуустар бааллар, ол курдук Эбээн Бытантыттан биир уол баар, уонна Өлөөн улууһуттан эмиэ биир уол баар. Осетан хас улуус айыттан көрө сатаатахха иһин дьон баар курдуктар. Ол курдуктан Бүлүү бөлөх бар, Хунтар улууһа хомойуох иһин оҕо эбит, Үөһээ Бүлүү улууһа оҕо эбит, ол курдуктан биһиэхэ бааллар, манна Бүлүүлэр бааллар, Ньурбалар бааллар, Горнайдар бааллар. Уус Алдан биллэн турар Мэҥэ Хаҥалас, Чурапчы, Амма, Томпо, Хаҥалас. Ол Өлөөн, Эбээн Бытантай, Дьокуускай. Дьэ оннута хамаандабыт биһиэхэ барда. Федоров Владик намна устана сылдьар. Зачет тем буолла. Истиэххэ түмүгүн Федоров Владик Амма уластан. 18 метр 96 сантиметр. Билигин истэнэҕэ Холопков Юлиан Суотту бэлэмнэр Дьэрэ билин фамилиятын манна хуруллубутун хатаан аахпата хойуохи. Антон Аканушников, Хатас. Аканушников Антон Хатас диэн эбит. Гуляев Эльдар төһөнө ойбутай диэн ыйыппыттар. Гуляев Эльдар 18 метр 93 сантиметр. 19 19 метр 93 сантиметр. Гуляев Эльдар көрдөрүүтэ сүрбэ 3 метр 4 сантиметр. Дьэрэ билигин ыстанан эрэр Оконушников Антон хата суоластанна. Аха, маарын попыткалаабыта билигин булаан кини көрдөрүүтүн зачетун биэрдэ. Сүрбэ 1 метр 68 сантиметр. Ыстаныыга Бубякин Тимур Баатыр спортивный клуб битилээччитэ, бэлэмнэр Тимофеев Аркадий Боотур. Дьэрэ оннуттан ыстаныы буттаҕына туга билигин улааттар улаатан иһиэҕэ. Киһи көрдөҕүнэ кылбар кыраһыабай хамсаныылар барыахтара. Дьэрэ уол олох сүүрүнэн аһар икки үс молодец дьэрэ онно хаһа бастыҥ көдөрүтэ сүбэ 2 метрэ 1 сантиметр этэ билигин хаһа барбытын көрүөхпүт сүбэ 2 метрэ 4 сантиметр уонна бастыҥ көдөрүтүн 4 сантиметрынан эбэн тупсаран биэрдэ билигин ыстаныыга Тимофеев Аркадий Боотур спортивный клуб итиллээччитэ бэлэмнэр Уваров Эльдар Амма эмис Аркадий Тимофеев, Дьокуускай куорат Боотур клуба. Дьэрэ Тимофеев Аркадий Боотур ыстанар, бэлэмнэр Уваров Эльдар эмис Амма. Биир 2, 3, 1, 2, 3 дьэрэ 1, 2, 3. Ок, бэккэ барда. Бу уол маарын попыткалаабыта. Оннуттан көрдөрүүтүн түмүгүн истиэхпит. Хас буолбутун сүрбэ. Сүрбэ 4 метр 69 сантиметр. Хайа доҕор, оннуттан бастакы миэстэҕэ ойон таҕыста. Тимофеев Аркадий, Боото спортивный клип. Клуб. Клип диэн Варя Фельдар эмис Амма ыстанар, бэлэмнэр Иванов Вася, Маҕарас. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Дьэрэ. Зачет баар буолла. Оннотон Уваров Эльдар көрдөрүүтүн истэбит. Сүппэ 1 метрэ 13 сантиметр. Ыстанар Иванов Вася Маҕарас, бэлэмнэр Петров Уйгун, Хатас. Ньурбалар бааллар да диэтим, Ньурбалар бааллар аха. Дьэрэ, Иванов Вася Маҕарас Горнайтан ыстанар сүрбэ 1 метр 19 түспүтэ маарын. Билигин тупсарара буолахан атахха. 1, 2, 3. Аха, бэккэ барда. Онон тренердэр маладьыастар манна сүүрүүнэн көрөннөр эккэрэтэ сылдьаллар. Сүүрбэ метр оҕоһун бес тый доҕор. Урум да олой 1 метр курдук кэриэтэ эптэ. Петров Уйгун ыстанан эрэр бэлэмнэр Климовский Клим Дьокуускай. Петров Уйгун бастыҥ көрдөрүүтэ хоох кини маарын бастакы попыткатыгар манныгы попыткатыгар попыткалаабыта. 1, 2, 3 уонна ыстаана астынар эбит уол. Дэ. Зачетун олохтоото. Билбэтчэ метр дикки түстэ көрдөххө. Хас буотун билэн истиэхпит. Сүрбэ метрэ 17 сантиметр олохтоото. Ыстанар билигин Климовский Клим Дьокуускай бэлэмнэр Кычкин Максим кэптэни. Нера кытаанах ааттаах уоллаах уол эбит Клим Климовский. Биир, икки, үс. Зачетун олохтоото, молодец, бастыҥ көтүртэ сүрбэ миэтэрэ сүрбэ үс этэн тугутун тупсарар доһуохта диэн билигин биһиги көрүөхпүт. Сүрбэ миэтэрэ 63 сантиметр, 4 сантиметр эптибит. Ыстаныыга билигин Кычкин Максим кэптэни бэлэмнэр Гуляев Эльдар Мастах. Гуляев Эльдар отон бастакы миэстэҕэ испитэ, манныгы попытка кэнниттэн хүрбэ үс метрэ төрдөн этэ. Онтон билигин кинини иккис попыткаҕа бу Тимофеев Аркадий ситэн олорор. Онон буллаан билигин бу Гуляев Эльдар Мастаах уола хайдах ыстанан эбэрин да эппэтин да көрүөхпүт. Ол иннинэ билигин ыстанан Кычки Максим кэптэни уола. Онтон бу ханатабын кэптэни Лөгөй нэһилиэгин Добун эр дьонун түмсүүтүн түһүлгэтэ буолар. Ол аатыттан манна олохтоох олохтоох этэргэ местный буолбут ыстанан эрэр. Дьэ уоннаттан хаамыы сиимии бөҕөтө буолар. Кычкин Максим Усалдан кэптэни. Бэлэмнэниэҕэ Гуляев Эльдар Мастаах уола. Можно диэн. Хамаанда биллэр. Ол курдук оттон кэптэни уолун ыстан көрөбүт. Биир, икки, үс. Дьэрэ биир, икки, үс. Уол бэккэ барда. Мааны попыткалаабыта. Мен ханах олох оһобайдык барда. Онотон көрдөрүүтүн истэбит. Сүүрбэ үс метрэ биэһэн биир сантиметр уонна иккис миэстэҕэ ойон таҕыста. Тыйдалар. Дьэрэ Гуляев Эльдар билигин балаһыйта ыараата бастакы миэстэҕэ сылдьыбыт Юпулла бастакы көрдөрүү кэнниттэн икки иккис холонуутугар хайдах даҕаны олох эбиэн наада. Эптэҕинэ ыраатта. Гуляев Эльдар билигин ыстанары, онтон бэлэмнэнэр Винокуров Артем. 2005 сыллаах төрүөх уолаттар сылдьаллар бу. Дьэрэ тугары баар. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Оо, куобахпыт сатаммата быһыылаах Эльдарга. Бэйин истиэхпит хас буолбутун. Сүрбэ үс метрэ сүрбэ икки сантиметр. Мен ханнык барыта буол хитэн сеп баҕалаах. Эрээри бастыҥ көрдөрүүтүн хатаан тупсарбата. Ыстаныга билин Винокуров Артем Дьокуускай, бэлэмнэн Дмитрий Айтал Боотур. Винокуров Артем Дьокуускай уола, кини бастыҥ көрдөрүүтэ 19 метрэ 72 сантиметр буолар. Билигин хайдах ыстанын көрөбүт. Умса Өссө биир куобаҕын хомойуох иһин амарбата уонна тырбайан баран тренер диэки көрөөхтөр уонна диэхтииллэр. Дьэрэ, билигин салгыы Дмитрий Байтал Баатыр спортивный клуб иитиллээччитин көрөбүт, онтон бэлэмнэр Аммосов Тимур Чурапчы. Хэттэлэр ыстаннылар дуо диэн аһа ыстаммыттара бастакы холонуулара баар буолбута, билигин былаан иккис холонууларын көрүөхпүт. Ол аата холонуу дии иккис попыткабытын. Дьэ, Дмитрий Пайтол ыстанна, зачетун биэрдэ. Сүбэ метрэ 31 сантиметр. Аммосов Тимур Чурапчы уола билигин ыстанар, ол кэннэ бэлэмнэнэ Григорьев Максим Сотто. Аммосов Тимур Чурапчы уола попыйкалаабыта бастакы сырыытын, билигин былаана хайата даана зачет биэриэн наада. Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир, икки, үс. Оо, олус кырыһыбайдык ыстан. Олох сиһин бэккэ тутар. Инник барыктаах дьэ манна астаны тренердэр астаныктар этэллэр. Сүрбэ үс метр 19 сантиметр тый добар уоннатан иккис миэстэҕэ ойон таҕыста. Манатан Максим Николаевич Ойугустуура пиин диэн аттан астынаны билэр уолаттар билэр буолуохтаах тугу буллаҕына олор биһиэхэ миэхэ хаста даҕаны тугу ыытааччыбытын ыстаны күрэхтэрин оннотон онно көрдөххүнэ бу уол бэккэ ыстанна диэххэ наада олох хайдах эрэ ыстанык ыстаныах ба уол дьэ салгыы Григорий Максим Суотту мин хаҥар турар кэммэр ыстанна. Сүрбэкки метрэ биэһэн тоҕус сантиметр. Григорий Максим көрдөрүүтэ билигин ысынар Александров Коля Суотту, бэлэмнэр Потапов Макар Кирис Халдьаайы. Сипсеп Айтал диэн. Ити Боотур, Боотур уолун этэҕэтта. Манна улаанатон Дмитриев Айтал диэн сурулла сылдьар. Хайдах суруллубутун ааҕабын. Арыы сыһыахпын сөп аһа биллэн турар. Дьэ ыстанна Александров Коля Суотту уола 22 метрэ төрдүн түөт. Онон иккис хоонууга бу иккитинчи бес сыллаах уолаттар биэһин киллээх уолаттарбыт бэккэ ыстаналар. Биир эрэ уол попыткалаата. Ыстанар Макар Потапов, Кирес Халдьаайы, бэлэмнэр Огородников Владик, Дьокуускай куорат. Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир. Икки, үс. Ок, се буолуста. Тиги майды барда бастыҥ көрдөрүүтэ 22 метрэ. Чордон аҕыс этэ. Оо, бытай бытай. Сүрбэ үс метрэ хүрбэ 4 сантиметр. Онно хүрбэ үс метрини бэкке ааста. Дьэ уонна төккитинчи 5 сыллаах уотурга түмүктүүр ыстаныаны, 5 киллээх уотурга түмүктүүр ыстаныаны олохтуур Огородников Владик Дьокуускай куорат. Кини бас марын попыткалаабыта, билигин хайатар даҕаны зачет олохтуон наада. Дэрэ Владик Огородников, город Якутск, бу ньучча уола быһылаах. Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир, икки. Оу, диэн. Марын ровно негестибит үтүкчү үһүс куобаҕан ыстаммат. Дэрэ ол курдук билигин 2005 сыллаах төрүөх уолаттарга 5 киллээх уолаттар ыстаналары көрүөхпүт. Манна бастакынан ыстанар Солонов Родион Боотур, бэлэмнэнэр Гоголев Леонард. Дьэ манна күүстээх ааттаах уоллаах уолаттар бааллар. Ол курдук бу Леонард диэн, Родион да диэн, Бойтон да диэн ааттар эмиэ бааллар. Кииристэ да Сипсеп. Сипсеп Айтал. Сипсеп Айтал диэнин манатон көрдөхпүнэ ханыаҕым. Атака баар буолуохтаахтар аха бары. Родион Таланов ыстанарын көрөҕүт. Онотон намно бастакы попытка иккис попыткатын олохтоото. Иккитинчи этилэр киистэр билигин иккис попытка буолуоҕа. Сүрбэ биир метрэ 99 сантиметр буолар. Ыстанар Гоголев Леонард, Дьөккөн, Бүлүү, бэлэмнэр Эверстов Арсен. Лөгөй. Биир, икки, үс, биир, икки, үс. Дьэр олох буурунан бэккэ барда. Кини бастыҥ көрдөрүүтэ сүрбэ биир метр 92 сантиметр этэ. Билин истиэхпит хаа түспүтүн тупсарбыт дуу, тупсарбатых дуу. Сүбэ 1 метр 91 сантиметр, уоннаттан 9 сантиметрынан эбэн биэрдибит. 9 сантиметр диэн ыстыныга олус элбэх диэххэ Дэрэ, ыстанар билигин Эверстов Арсен Лөгөй, бэлэмнэр Васильев Бойтон. Боотур спортивный клуб. 1, 2, өсүбүдэ 3. Молодец. Нерэ? Хаһа барбытын бэйин көрөхпүт. Сүрбэ 3 метр 90 сантиметр. Укс, уоннатын иккис миэстэҕэ ойон таҕыста. Василий Бойтон астарын көрөбүт. Боотур спортивный клуб онната Уус Алдантан бэлэмнэниэҕэ Колесниченко Валентин сотто. Колесниченко Валентин бу ыйааһыҥҥа лидер буолар. Сүрбэ 4 метрэ 16 түспүтэ. Ол уостунан тоһотору кэминэн көрүөхпүт. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Дьэрэ бэһин бес киллэх уоттара эһини санаатылар. Хас буолбутун истиэххэ. Сүрбэ метрэ 78 сантиметр. Дьэрэ билигин ыстана Колесниченко Валентин Сотто, бэлэмнэр Максимов Стас Магарас. Дьэрэ Колесниченко фаворит буолар. Биир, икки, үс, биир, икки, о, попытка. Попытка, попытка. Төттө буурду сылдьар. Ысынар Максимов Стас Магарас, бэлэмнэр Савинов Аян, Ньурба. Дere намна устана хаджар. Оҕоттор түргэн тарҕан хоостугутун эрэллэр. Попытка буолла эмиэ. Максимов Стас Маҕара суола Астанаҕа билигин Савинов Аян Ньурба, бэлэмнэр Малышев Афоня Одьулуун. Уолаттар бастакы туохтарытан иккиэн попыткалаабыттара билигин заступ. Оо, хомойуох иһин Савинов Аян заступтаата. Дьэ уонна түмүктүүр сырын олохтооҕо Малышев Афоня Одьулуун уола. Ол кэнниттэн 65 киллээх уоттары көрүөхпүт. Дьэрэ. Малышев Афоня. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Дьэрэ билин истиэхпит көрдөрүүтүн хас буоларын. Малышев Афоня. Сүрбэ 3 метрэ 63 сантиметр. Уонна Игитер Асандрыгар эмиэ киирдэ. Дьэрэ халгый 65 киллээх уоттарга барабыт. Улахан уолаттар намна кэллэр. Закинов Айтал, Дьөккөн, Воробьев Денис Уулаах Аан бэлэмнэ. Жакитов диэн эбит. Жакинов диэн. Манна хуруллубут курдук мин көрдөхпүнэ. Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир, икки, үс. Дэрэ, уол зачетын биэрдэ. Онатан истэбит хас буолбутун. Сүүрбэкки метрэ 62 сантиметр. Салгыы ысна Воробьев Денис Улахан, бэлэмнэр Федоров Эрчим Боотур. Маннаттан фавориттар Боспирдонов Алексей диэн мастаах уола уонна Степанов Ваня эмиэ Хатас уола. Хатас уонна мастаах уоттара үчүгэйдик иһэллэр. Үрбэттили медэлэ. О, катан. Нэһиилэ тиийдибит. Воробьев Денис Улахан уола. 22 метрэ 60 сантиметр. Оны бастыҥ тупсар, бастыҥ көдөрүтүн тупсарбата. Эрэ Эрчим Педреп. Ыстанар Баудос спортивный клуб бэлэмнэр Григорьев Вася Бүлүү. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Дьэрэ маладьыас. Көрдөххө бэккэ барда Боотур спортивный клуб иитиллээччитэ Федоров Эрчим. Сүүрбэ 4 метрэ 6 сантиметр. Уоннатан эбэн биэрдэ. Григорий Вася Бүлүү уоласыннар бэлэмнэн Дмитриев Харысхан Дьөккөн. Манна көрдөххүнэ та хапсаҕайы көрүөххэ баара. Тимин хапсаҕай хайдах барарын бэйэм интириэһиргии дьон 1, 2, 3, 1, 2, 3, о, 1, 2, 3, хайда олох оһуобайдык барда. Бу уол попыткалаабыта маарын билигин эбэн биэрдэ. Сүрбэттэ метр 13 сантиметр уонна телевизор ахсааныгар киирдэ. Үс иһэр олоро түстэ. Салгысына Дмитриев Харысхан Дьөккөн, бэримнэр Спиридонов Алексей Мастаах. Биир, икки, үс, биир, икки, үс. Дьэрэ хүрбэ алта баар быһалаах. Дмитриев Харысхан Дьөккөн. Эптэ быһалаах. Бастыҥ көтүртэ хүрбэ түөт хеттон этэ. Сүрбэ 5 метр төрдөн 2 сантиметр буолла. Оннуттан хеттон сантиметрынан эптэ. Салгыы Спиридонов Алексей Мастаах уоластар, ол кэннэ бэлэмнэр Степанов Ваня. Бу уолаттар лидердэр буоллар бу яһаҥҥа билигин хайдах саалларын көрүөхпүт. Хүрбэ хэттеттен таһаарбыт икки уолаттар дьаллар. Дэрэ 1 2 3 1 2 3 1 2 3 Дьэрэ бэккэ барда. Бэккэ барда, бэккэ барда. Истиэхпит билин хаһа түспүтүн. Сүрбээтти метрэ хэтте он сантиметр уонна бастыҥ көрдөрүүтүн тупсаран биэрдэ уонна бастакы миэстэҕэ ойон таҕыста. Дьэрэ Степанов Ваня хата суолун көрөбүт бэлэмнэр Федотов Стас Амма. Дьэрэ 1 2 3 1 2 3 1 2 3 Оксе бу уол Ситтэ быһылаах. Үрбэ аҕыс курдук. Сүрбэ метр 90 сантиметр уонна бастакы миэстэҕэ эммиэтэ аҕастан отоҕулаан биэрдэ лидер ахсааҥҥыт мээнэ киирбэтэҕэ. Федотов Стас Аммастанар бэлэмнэн Миша Старостин Амма икки Амма уолаттара сыраннар. Бу уол бастакы ыстанар Федотов Стас Туһунан этэр эбит буоллахха кини бастакы көрдөрүүтэ үрбэ 5 метр оҕуһун этэ, билигин буллаҕына онтугатын тупсарар дуу суох диэн көрөбүт. Оннуттан ол диэки түстэ. Тупсарда була, үрбэ алта баар диһаныбын. Öyle. Үрбэ алта хоҕо эбит. Үрбэ 5 метр оҕуһун алта. Ыстанар старости Миша Амма, бэлэмнэр Петров Алгыс, Дьокуускай куорат. Маната оҕо баайта бар, кытта мэникти хирдэр дьоннор эмиэ элбэхтэр. Попытка диэн буолла, старости Миша. Салгыснар Петров Алгыс, Дьокуускай, бэлэмнэр Кузьминов Байдам, Боотур спортивный клуб иитиллээччитэ. Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир, икки, үс. Оксе. Дэрэ, үрбэ алта бар быһала эрэллээхтик. Петров Алгыс бастыҥ көтөрүтэ сүрбэ алта метр алта он иккитэ. Сүрбэ. Сүрбэ этти метр төртөн үс сантиметр. Оннуттан бэйэтэ үһүс миэстэҕэ ойон таҕыста. Дьэрэ салгыснар Кузьминов Байдам Боотур спортивный клуб иитиллээччитэ онтон бэлэмнэнэр Татарина Псения Боотур спортивный клуб иитиллээччитэ. Бу орто ортотун икки дьалар биирэ хүрбэ 4 метр төрдүн аҕыһы түспүтэ, иккис ыстынан бэлэмнэр уола хүрбэ 3 метр оруобуна түспүт буолар. Байдам Кузьминов, Дьокуускай куорат. Дэрэ. Биир, икки, үс, биир, икки, оо, попыйкалаан истэ. Инньэттэн оҕолор эр буолбакка эр дьон даҕаны таһаттан аахтахтарына орохтор буккуллаллар. Орохторун буллаҕына оҕолор таһаттан аахтараллар, орохтор иһигэр ааҕа дьон буккуллаллар. Холор биир, икки, үс, ээ, биир, икки индиилэр. Ол иһин булааччы сыыһа түһэн хаалар. Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир, икки, үс. Дьэрэ. Сеня Татаринов. 22 метрэ 94 сантиметр буолар. Петухов Сергей ыстанарын билин көрүөхпүт. Кини бастыҥ көтүрүтэ 23 метрэ 59 сантиметр этэ. Хас сылаахтар ыстана дьаллара диэн. Үчүгэй байдык биирбикэ дикки 5 сыллаах оҕолор 65 килэ ыйааһыннаахтар. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Оннотон көдүрүтүн билин истиэхпит Петухов Сергей бу ыйааһыны түмүктүүр ыстаныытын кыраһыбай баайдык түмүктээтэ. 24 метрэ 4 сантиметр. Дьэ табаарыстар билигин была уоннаттан 2003 сыллаах төрүөх уолаттар хайдах ыстаналларын көрүөхпүт. Сүбэ 2-3 сыллаах уолаттарга 4-4 кыттааччы бар. 4-4 элбэх хаам элбэх киһи бар. Оны тэппитим курдук манна ааттаах уолаттар эмиэ бааллар. Номно бэйэлэрин улахан түһүлгэҕэ хоонун көрбүт уолаттар Давыдов Петр диэн уол баар. Маннаттан тутта хапта сылдьарынан көрдөххө хайдах эрэ маннык туох уостук хайдах эрэ. Мин Уверенный уже көстөр киһи манна хараҕар уоттааҕын иһин сразу ыраахтан төһө да ыраах олоруппун иһин биир быһааран көрөбүн тоҕо дэргин бэйэм бу спорт эргититтэн ыраах киһи буолбатахпын бэйэм элбэхтик күрэхтэспит буоламмын киһи били маннык көрөр фавориттар иһин туттулар хаптылар арыйатын хоҕус буол наҕы ылын хоҕус хаддара уверенный иһин хоҕус оннук курдук дьэ биир икки үс биир икки Оо, бүдүрүйэн хааллыбыт. Хомойуох иһин. Бу уолата бэккэ барбыта 27 метр 4 сантиметрда Попов Игорь Чурап Сулҕачча. Сулҕаччы көрдөрүүтэ. Билигин ыстаҥаҕа Саввин Оскар Өлөөн, Бэрэмнэр Дьяконов Артем Мастаах. Дьэрэ Савин Савин Оскар ыстаҥалар. Оскар Савин. Тугу комментарий отключить дииллэр да оһох мин наоборот эһини кытары кэпсэтэрбэр эһиэхэ туох эрэ холобура үспэйдээн истибэтэх эбэтэр туох эрэ этэрдээх булархытына кэпсэтэрбин ордоробун. Бириэмэбит ыгым дииллэр. Ол курдук оттон бу 2003 сыллаах төрүөх уолаттарга олус кыраһыабай хапсыһыылар бара тураллар диэххэ наада онно тастыналарбыт даҕаны Результаттара элбэх, 29 метр, олох 30 метр иһинэн станаллар. Онон да көрүөхпүт 29 метрэҕэ мин көрөрбүнэн манна икки уол тиийбитэ. Мин өйдүүрбүнэн. Билигин оттон сыыйахтан эмиэ сөп. Хүббэ аҕыс аҕыс бес бар, хүббэ тоҕус алта он тоҕус диэн бар. 29-61 диэн баар. Зачет диэн баар буолла. Өлөөн уоластанна, хаам ыраахтан сылдьар буолбут. Биирдэстэрэ. 105 метр төрдүн сэттэ сантиметр диэн буолла. Ыстанар Дьяконов Артем. Мастаах Кэбээйи бэйэмнэ Прибылых Роман Баатыр спортивный клуб иитиллээччитэ. Дьяконов Артем бу ыйааһыҥҥа ыстаныыга бастаан иһэр 109 метр 611 сантиметр этэ. Билигин хайдах станан көрүөхпүт. Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир, икки, үс. Оо, дьэ бүдүрүйэн бистибит. Эрээриттэн мин көрдөхпүнэ буура уонна кылыыта олус оһуобай. 29 метр 35 сантиметр. Нам уолаттара бааллар дуо диэн ыйыппыттар. Нам уолаттара бааллар, нам эдэрччэ эдэр оҕолоротон элбэхтэр эбит. Хамаҕаттаттан да бааллар, Намтан бэйэттэн да бааллар. Онон билигин бу ыйааһыҥҥа бааллар онон көрөөрүн. Дьэрэ Прибылых Роман, Баатыс Матина кулубусунар, Яковлев Ярослав Суотты уола бэмнэ. Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир, икки, үс. Буола көрөн биһилмин өйдүүрбүнэн боотурутааҕыта Уус Алдаҥҥа ыытылынна этэ. Дойдутугар баран многоборьеҕа баста турардаах. 105 метр 93 сантиметр диэллэр. Комментарий бэйэтин араарыхытын сөп табарыстар. Манна биһир арабыт тугу улахан наату эһэхэ улаанньа бэйэтигэр ютубка баттыыгыт, онон не отключить чат диэн бар. Ону баттаан биһиэхитин сөп. Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир, икки, үс. Дьэрэ Яковлев Ярослав Суотту уола ыстанна. Билин истиэхпит тупсарбыт тоһохто. 26 метр 12 сантиметр тупсарбата. Кириллин Айтал билигин ыстаныган Дьокуускай уола бэлэмнэр Будищев Семен Хатас. Ньурбалар бааллар дуо диэбитэр. Ньурбалар бааллар. Дэр Айтал Кириллин, хайда астана көрөхпүт. Онно бэлэмнэр Будищев Семен. Хатас. Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир, икки, үс. Нера куобаҕа чүй. Дьокуускай уола. Бу уолаттан мин Модуҥҥа көрсөөччүм. Модуҥҥа дьарыктанар. 24 метр 93 сантиметр диэн буолла. Салгыы ысынар Будищев Семен Хатас, бэлэмнэр Капырин Юрий Телей. Дэрэ уоттар намна саналлар. Оксия, оннотон араатынарда. Кини бастыҥ көрдөрүүтэ 26 метр 91 этэ. Аны билин хас буолбутун көрүөхпүт. Дэрэ, эбиэдим кэллэ. Дэрэ, ыстанан эрэллэр. Биир, икки, үс, биир, икки, үс. Дьэрэ бэккэ тардар эбит куобаҕым бу. Копырин Юрий, теле. Сүрбэ 5 метр 72 сантиметр. Уонна арый эбэн биэрдибит. 2-5 сыллаахтар ыстанан бүттүлэр да диэн ыйытылар. 2-5 сыллаахтар ыстанан бүтэриктэр манна улааны үс төгүл үспүтэр үс холонуу баар, олотор үс попытка бар, онтон иккини олохтоотулар, билигин үһүс попытканы көрүөхпүт. Константин Колодезников хаһан киирсэрэ бу убайа суруйар диэн. Колодезников ыстанан эрэ этиэҕим. Билигин эһиниитэ ыстана турар Хатылыков Айтал. Хатылынов Айтал Дьокуускай, бэлэмнэр Абрамов Владик Покровскай. Сүрбэ 5 метрэ, сүрбэ 1 сантиметр буолла. Ыстаныга Абрамов Владик Покровскай куорат, бэлэмнэр Давыдов Петр Чука. Дьэ, Покровскай куорат мин хасиаттарым ыстананараллар. Ол курдук Хаҥалас улууһун центрыттан, Покровскай куораттан ыстаналлар. Биир, икки, үс. Онно да хаһа барбытын көрөбүт. Тэһин биир Сүрбэ алта метр 39 сантиметр диэн буолла. Билигин истэн Давыдов Петр, бэлэмнээх Христофоров, Христофоров Петр. Дьэ, бу күрэхпит бу ыйааҕын саамай ата суоллаах уоластанара Давыдов Петр диэн. Бу уолаттан улахан түһүлгэҕэ номнуо киисэргэ опыттаах Уйбаан Бүлүүскэй Дүгэн Үдүн хэтэ төгүллээх муҥутуур кыайыылааҕын чемпион кубогын кыттыылааҕа буолар. Ол курдук Егор Филиппов курдук Артем Вардинян, Николай Матаннанов ол бара оннотон уонна даҕаны атын Сахабыт сирин многоворитын бэт биллэр улахан сулустарын кытары тэбис-тэҥҥэ биир түһүлгэҕэ киирсибит ол буолар. Онон буллаҕына опыт өттүнэн баҕас саамай улаханнара сылдьар. Онно да көрөн быһыы-таһаа да өттүнэн көрдөххө уол үчүгэй уонна уол бэккэ барда дьэ. Ыһытыыр-хаһытыыр онно да көрөн биһин. Уол хайдыыта биллэр Давыдов Петр иитиллээччи буолар. 30 метр 6 сантиметр хайда бар уонна то бастакы миэстэ қойон таҕыста. Маарын сүрбэ метр 6 түспүтэ була билигин 30 метрга түстэ. Дьэрэ үс метрини эбэллэр эбит, эдэр уолаттар. Дьэрэ салгыы билиниснэр Христофоров Петр Дьокуускай бэлэмнэр Барашков Слава Дьокуускай. Үс. Дьэ, вот 16 саастаах уолаттар диэтэ хадыр улахан баайы. Уолаттар киһи ааттар уолаттара. Хаһа түспүтүн көрүөххэ. 75 метр 6 сантиметр. Астана Барашков Слава Дьокуускай бэлэмнэр Сыдынов Сыдыков Андрей Улахан. Ньире билигин хаһа түһэллэрин көрүөхпүт. Барашков Слава Астана Дьокуускай уола. Хаһа түспүтүн көрүөхпүт. 101 метрэ 5 сантиметр диэн буолла. Слава Барашков көдүрүүтэ. Билигин ыстаана Хаҥалас улууһуттан Улахан нэһилиэгэ Сыдыков Андрей бэлэмнэр Аюран Стеканов Степанов бэлэмнэнэр. Мэндиги уола. Дьэ уулаах уоластанна. 26 метр 34 сантиметр. Билигин Степанов Аюран Мэндиги. Бэлэмнэр Имохин Максим Бэрдьигэстээх. Дьэрэ табаарыстар туох диэн этиэх баар өскөтүн манна фамилияларын номинатор арый сыһатык ааттыыр буоллахпына баһаалыста алы гынан бырасты гынан тоҕойдорги миэхэ улла манна илиинэн суруллубут протокол кэлэн турар онон буочардары иһин биир киһитин арааһына буочардаах буочарынан сыһаах эмиэ сөптөн онон киһи өйдүөн тустаах Айуран Степанов 102 метр 95 сантиметр буолла Ысынар Имохин Максим, Бэрдьигэстээх, Бэлэмнэр Попов, Сема Мээндиги. Илюхин диэн эбит, Имохин диэн эбит. Ини курдук сыһа ааттаһаннар бар буолаллар. Маны бэйэбэр көрдөрөн биэриэххэ. Илюхин Максим. Биир, икки, үс, дьэрэ, биир, икки, кытаат доҕор, үс, буол бэккэ барда. Хата, бу буолмаарын олох атыннык барбыт эбит дии. Билин бэккэ барда, отучча бар. 29 метр 12 сантиметр. Уол олус бэккэ барда. Билигин ыстаныга Попов Сема Мээндиги бэлэмнэр Марков Сахаян Найахы. Сипсэ Файтал 4-5 киилэҕэ киисэр. Хаһа сиһэрин. Ини босхолоннохпуна хайата даҕаны эйиэхэ эппиэттэҕим. Хэптэ Сэмэн Сипсеп. Дьэрэ ыстаны Охтонно Попов Сема Мээндиги уоластанна. Онно көрдөрүүтүн билигин истэбит. Хас буолбутун. 23 метрэ 8 сантиметр диэн буолла. Марков Сахаян Найахы уола ысынарын көрөбүт бэрэмнэр Прокопьев Коля Дюсуша. Заступ диэн буолла. Марков Сахаян Найахы уола заступтаата хомойуох иһин Прокопьев Коля Дюсуша уоластынар бэрэмнэр Сафронов Владик Мастах. Хас сыллаахтарый бу? Бу улаан 2-3 сыллаах уолаттар ыстана сылдьаллар эһэниитэр хаамы улахан уолаттарбыт. Бу уолаттарга бу ыйааһыҥҥа бастаан муҥутуур кыайыылаахха үһүс миэстэҕэ воздушка, иккис миэстэҕэ тыы уонна муҥутуур кыайыылаахха биэстэ эстэр са. Онон буллаана бэт улахан тыҥаһана киси буолтар диэххэ наада. Прокопьев Коля мин хаҥара турар кэммэр душа дьарытынар буол намну ыстанан бүттэ. 25 метр 68 сантиметр диэн буолла. Билигин ыстаныгас Сафронов Владик Мастах, бэлэмнэнэр Потапов Слава Найахы. Биир, икки, ок. Арый сыһа бэйэм испэр ааҕа турдум. Дьэ уоннаттан 26 метрини эллээх тиийдэ. Сафронов Владик Мастаах уола бу кини бастыҥ көдүрдэ 26 метр биэһин иккитэ. 26 метр биэһин биэс, оттон стабильный уол эбит, 3 сантиметр эттэ. Салгыы билигин Потапов Слава ыстынарын көрөбүт. Найахы уола, ол кэнниттэн бэлэмнээх Арсентьев Тима эмиэ Найахы уола буолар. Бэлэмнэнэр Уус Алдан Найахытыттан Тима Арсентьев. Нера хайда бараларын билин көрөхпүт. Потапов Вячеслав Найахы Уус Алдан. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Нера куобаҕынан бэккэ татта. Мин көрдөххө куобаҕа оһуобай эбит. 104 метрэ 6 сантиметр. Салгысынар Арсентьев Тима Найахы бэлэмнэр Паленов Яков Хадар. Олесов Тендо. Аленов дииллэрде. Аленов эбит оҕата. Биир, икки, үс. Олесов эбит, аа. Тера 24 метр 5 сантиметр буолла Арсентьев Тимау. Салгыы билигин ыстан Олесов Яков Хадар, бэлэмнэр Соколов Алексей Маркүл. Яков Олесов Хадар, бэлэмнэр Маркүл Алексей Соколов. Намно тыныстын сылдьар. Уонна то бэккэ барда. Эһэн игитигэр Полисов Яков Хадар буола. Сүрбэ метрэ хэтте хантымыта. Соколов Алексей Маркел, бэлэмнэр Кузьмин Владислав Дириҥ Чурапчы. Алексей Соколов, Маркел. Сүрбэ тоҕус метр алтон тоҕо түспүтэ. Буол эмиэ көрөн биһин буол бэккэ барар буола. Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир, икки, үс. Оу, 30 метрэ баар быһалаах көрдөххө. 30 метрэ 4,5 сантиметр. Онно то Давыдов Петр иһитте быһалаах. А, Давыдов Петр иһитте. Бастакы миэстэҕэ таҕыста. Уолаҕар Михаил Соколов Алексей Маркель. Салгыы билигин сытар Кузьмин Владислав Дириҥ, бэлэмнэ Рыжиков Антон Ытык Күөл. Биир, икки, үс. Эмиэ эрэллээхтик сүрбалта метраар иидүү буола Кузьмин Владислав Дириҥ. Хас барары көрөхпүт. 26 метр чордон 7 сантиметр. Кузьмин Владислав Аржаков Антон Ытык Күөл. Бэлэмнэнэр ыстанар, бэлэмнэр Попов Спартак кэптэни. Ытык уол Ытык Күөл уолун ыстанан көрөбүт. Дэрэ, оттон бастыҥ көтөртө 104 метр 13 сантиметр этэ, билигин хас буолбутун көрүөхпүт. 104 метр 39 сантиметр буолар. Ыстанар Попов Спартак кэптэни бэлэмнэ Решетников Илья иккис дьөппөн Хаҥалас. Бу уол Попов Спартак бастыҥ көтөртө 107 метр 8 сантиметр этэ, билигин былаанаттан эмиэ үчүгэйдик барар буолла. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Дэрэ. Ана октук барда. Сүрбэ 5 метр биэн антымата диэти. Дэрэ. Салгысына Решетников Илья иккис дьэппен бэлэмнэр Эверстов Артем Үөдэй. Хаҥалас Үөдэйэ. Э, нам Үөдэйиттэн бырастыгынан. Опция. Дьэ, куобаҕын атын туох баарынан барытынан тардар. Сүбэ 5 метр 5 сантиметр решетника биллиэ кизеппен уолун көрдөрүүтүн иһиттэххэ Эверстеп Артем билигин Нам үөдэйиттэн Катастан көрөхпүт. Куприяна Максим Дюшадин бэлэмнэнэр. 2005 сыллаах оҕолорго хас оҕо баарый диэн ыйыппыттар. Хэп. 2005 сыллаахтарга биһиэхэ манна хас даҕаны ыйааһын бар. Ол курдук биэһин киллээхтэргэ 18 кыттааччы бар, биэһин биэстэргэ аҕыс 26 метрэ 12 сантиметр. Уонна 2005 сыллаах 65 киллээхтэргэ 13 киһи баар. Куприянов Максим Дюшадин ыстанар бэлэмнэр Слепцов Василий Амма. Онтон ыйтыккытын ыйтан иһин мин отон төһө кыалларынан бириэмэ баарынан хоруйдаан иһиэҕим. Дьэ, Куприянов Максим ыстанна. Хас буолбутун билигин истиэхпит. Сүрбэкки метрэ биэһэн сэттэ сантиметр. Ыстанар Слепцов Василий Амма улууһа бэлэмнэр Борисов Сеня Бэрдьигэстээх. Дьэ билигин хас буоларын көрүөхпүт. Ол курдук отон Слепцов Василий Амма уола үрбэһэттэ метрэ тоҕуһан эттэ ыстаммыта бу уол отон хардары чувствуйдаан баайнык сынарыта. Дэрэ куобаххын кыта. Уонна тоҕотуччу миэтэрини барылбыт ити тугу эринэ сылдьар диир булаха тиэттэ иптин буолар билиҥҥи дьон. 29 метр 30 сантиметр. Билиҥҥи спортсменнар олус бэккэ туттар буол туһанар буоллар тейпин дьата дьэ пластыр курдук эн холобура эҥииргэр өссө биир эҥиир буолар курдук туохтаах өйдөбүллээх буолар. Дера Борисов Сеня Леснер, онтон Бреннер Антонов Сарыл, Сотто. Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир, икки, үс. Дьэ бу улахан уол Эстана Хадьыр. Мин көрдөхпө Борисов Сеня бэрдьигэстээх уола. Иккис 26 метр 8 сантиметр. Иккис лучун уолаттарыгар ситиһиини кытаатан диэбиттэр. Дьэ онон оннук. Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир, икки, үс. Антонов Сарыал Огатудин ат хамаандатын этэллэр эбит. Окутан Антонов Сарыал ыстанна бастыҥ көтөрдө хүрбэ 1 метр 16 та билигин хас буолбут көрөппүт. Сүрбэ 2 метр сүрбэ 2 сантиметр. Лепчиков Альберт Мастаах уоластанар бэлэмнэр Зарывняев Ваня Дьокуускай. Лепчиков Альберт Мастаах бастыҥ көтөрдө сүрбэ 8 метр 15 этэ. Ити уһун уолу туоратын эрэ диэбиттэр. Туох уһун уолу баар иннэ? Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир. 2, 3. Дere эмиэ 29 метр дикки эрэлээхтик тиийдэ. Бу бастыҥ көдүрүтэ Лепчиков Альберт этэ. Билигин хас буолбутун көрөхпүт. 29 метр 47 сантиметр. Уонна балаһытын лаппа тупсаран биэрдэ. Заровняев Иван Дьокуускай уора билигин ыстаныыга Бремнер Козлов Мичил Бэрдьигэстээх. Алик Кытаат диэбитэ. Ваня Заровняев. Астананар Баатын спортивный клуб битиллээччитэ буолуохтаах. Бэлэмнэнэр Козлов Мичил Бэрдьигэстээх. Биир, икки, ок, биир, икки. Хайдах эрэ, хайдах эрэ хитэри бартан оҥорбото оҥоруохча уола-уола оҥорботох курдук көрдүм. Ыстанар Козлов Мичил Бэрдьигэстээх бэлэмнэр Латышев Эрнест Кытыл Дьура. Үөдэй дииллэр да. Манна Кытыл Дьура диэн суруйбуттар. Уже ыстанылар Козлов Мичил бастыҥ көдөрдө 23 метр оҕоһон түөтүтэ. 24 метр 34 сантиметр. Салгысынан Латышев Эрнест Үөдэй Хаҥалас Бэлэмнэр Павлов Марат Бэрдьигэстээх. Хас игин диэки кэлэлэр китинчэ хэттэ төрдөн бес килэ. Билигин бу туохпут кэнниттэн Миһан ыкпар хүлбэччи мүнүүтэнэн кэлэрэ буолуо. Бастакы иккис үһүс кимнээх иһэллэрий? Билигин хайата даҕаны этиэҕим, иккис попытка түмүгүнэн ким бастакы иккис үһүс иһэрин. Маша Оппуонньа кытаат быраат диэн. Дьэ, Латышев. Хаҥалас уола эмиэ суох курдук. Маарым буллаҕына биир эмиэ биир уолбут неявкалаабыта Хаҥалас уола этэ. Улахан тренерэ суох диэлэр дии. Бахай, Латышев буолабыт. Дьэ, бэдьэгэсээтэ Марат Павлов ыстанан эрэр бэлэмнэр Каракин Алексей. Чурапчы Дириҥ. Мастах Алик молодец диэбиттэр. Сүрбэ 5 метрэ төрдүн аҕыс сантиметра. Павлов Марат көрдөрүүтэ салгыы ыстан Карякин Алексей Дириҥ, бэлэмнэр Петров Роман, Кытыл Дьура. Дэрэ Роман Петров. Бэлэмнэр Карякин Алексей сынар. Карякин Алексей. Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир, икки, үс диалог техниканы быһа сиэбит ол сылдьар быһылаах. Олох эрэллэ апайды хамсанар. Хамсаныы үчүгэй. Сүрбэ метр 34 сантиметр буолла. Бастыҥ көрдөрүүтүн тупсаран биэрдэ. Билигин ыстан Петров Роман. Кытыл Дьура. Уопсайа төрдөн төрт уолтан төрдөн үс уолустан эрэллэр. Биир, икки, үс, биир, икки, үс. Ок, сээдьэрэ, о, тиийдэ та. Туох баарынан тиийдэ Петров Роман. Онотон күнүм мин быһыы таһааттынан олох оһуобай ол дии. Сүрбэ үс метр 30 сантиметр. Дьэ, салгыы өссө түөтүө хаалла. Оннук өссө даҕаны үһүс попытка баар, бары кыайыахтарын бааралар. Айстан Курсап эбээн бытан тайдыстылар, онтон Өлүөхмэттэн Корнилов Василий бэлэмнэр. Айстан Курсап эбээн бытан тайдылар. Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир, икки, үс. Бу ыстаныы куо сылдьар. Колесов Айастан эбээн бытантай. Оукся, 31 метрэ 98 сантиметр. Дьэ, табаарыстар, ханаан биһин 31 метрэ 98 уонна бастакы миэстэҕэ ойон таҕыста. Дьэ, Корнилов Василий билигин ыстанар Өлүөхмэттэн бэлэмнэр Акоемов Герман Кыргыдай. Буотан Кулиса Баястаны мин ыстаныыны ыытааччыбыт киһи быһыытынан билэбин. Бу уолутан ыстарынан дьарыктанар, оннуттан ыстаны күрэҕэр эмиэ бэйдэн үчүгэйдик көрдөрбүтэ. Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир, икки, үс. Дьэ, уоттарбыт ото бары бэккэ бардылар диэххэ наада. Бу эмиэ отучча миэтэрэнэн түстэ. Үрбэт оҕус баар быһалаах. Үрбэт оҕус метрэ ровно. Герман Окоемов Кыргыдай бэлэмнэр Байышев Байышев Вадим Нам улуһа. Ньурбаттан ким-ким баара диэбиттэр. Манна этин иһиэҕим. Биир, икки, үс. Дьэрэ, оннотон эһин итириккитин чүбү сыллаах төрү уолаттарга абсолютно киирсиигэ. Байышев Вадим диэн уол төрдүн төрдүһүнэн ыстанан Сүбэ 5 метр 5 сантиметр билигин была төрдөн төрдүһүнэн ыстанаға Байышев Вадим Нам улууһа. Кини бастыҥ көрдөрүүтэ сүрбэ 6 метр 86 сантиметр этэ. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Уонна билигин хас буолбутун истиэхпит. Зачета баар буолла. Сүрбээтти метр 35 сантиметр. Маркап Сахаян неявкалаабыта. Малышап буолбата. Дьэ үһүс быһаарылаах холонубутугар этэҥҥэ айаннаан эрэбит. Ол курдук былаана билигин бастакы сыныга Попов Олимпий. Олимпий Попов станыга. Попыкалата, Олимпий Попов попыкалата намно. Степанов Степа, Амма миһиттэн ыстанар бэлэмнэр Колодезников Костя Сотту. Степа Степанов ыстанар, Амма эмис бэлэмнэр Колодезников Костя Сотту. Бэлэмнэнэр Кусалга Сотту Костя Колодезников. Дьэ уол түргэн маадык ыстанна, хас буолтун 17 метр ровно диэн буолла. Халгысынан Колодезников Костя Сотту бэлэмнэр Ажако Баястан Ажулур. Дьарытан биһиги эрэнэр, эрэллээх аччыттарбыт, оҕолорбут оттон аҕыйах кэминэн тахханнар. 18 метр 39 сантиметр. Бэккэ станаттар дьаһаныыбыт. Билигин истинэҕэ Аржаков Айстан Одьулуун бэлэмнэр Тарабукин Жора Кирис Хаджаев. Манна фаворитынан Кирис Хаджаевтан бу Тарабукин Жора диэн буолар, кини хүрбэ 1 метр бэһин тоҕуһу түспүтэ. 2 7 сыллаах уолаттарбыт баран иһэллэр бу. 35 киллээхтэр. 35 килэ диэн ханаан көрүн. Төһө ыйааһыннаах уолаттара. Сүрбэ метрэ 36 сантиметр. Сүрбэ метрэ 36 сантиметр. Сүрбэ метрэ 36 сантиметр. Ыскадар топпоттон кире сылдьары Жора Тарбукин. Дьэрэ биир лидербит ыстанан эрэр Кирис Хаджаевтан Тарбукин Жора, бэлэмнэнэр Петров Кирилл. Жора көрдөрүүтэ бастыҥ көрдөрүүтэ сүрбэ биир метрэ биэһэн тоҕус этэ. Жуко баястаан бэккэ ыстанна, хүрбэ метр тут алтан түстэ. Дьэрэ уол хаатыыр, онно илиитин этэ кытахта. Дьэ икки хаталлаах уол диэтэххинэ. Тый доҕор, хүрбэкки метрэ биир сантиметр. Уонна муҥутуур миэстэҕэ таҕыста быһыылаах ханаадахха. Эрээри чугас уолаттар эмиэ бааллар. Ксенофонтов Эдуард диэн Маҕарас уола чугас киниэхэ. Билигин ыстынар Петров Кирилл дириҥ, бэлэмнэр Иванов Арылхан Мастаах. Оо, төкүнэйэн хааллыбыт. Зачет баар буолла ол эрэн, уонна да түмүгүн истиэхэ хас буолбутун. 18 метр хүрбэ алта сантиметр. Астана Иванов Арылхан Мастаах бэлэмнэр Жакусов Тимур Кирис Хаджайы. Ыстарар Арылхан Иванов, Кэнэйи Мастаах. Бэлэмнэнэр Томпо Кирис Хаджайытыттан Тимур Жакусов. Дьэрэ Иванов Арылхан Мастаах уоластанан эрэр. Бэлэмнэр Жогусап Тимур. Мастаах ото Кэбээйи уоттара манна бэккэ ыстана сылдьаллар. Дьэ, ону бархан ыстанна мастаах олорно бастыҥ көрдөрүүтэ 19 метр 68 этэ билигин хас буолбутун истиэхпит. 19 метр төрдөн 2 диэтэ. Оннуттан бастыҥы миэстэҕэ тупсарбата. Салгыы снаряд Жогусов Тимур Крест Хаджайы, бэлэмнэр Степанов Сеня, Амма Эмис. Дьэрэ уол түмүктээтэ. Жогусов Тимур Крест Хаджайы. 17 метрэ 72 сантиметр. Дьэрэ билигин Степанов Сеня Амма эмиэһиттэн ыстаныаҕа, онтон бэлэмнэнэр Куличкин Эрхан, Дьокуускай куорат. 16 метрэ 66 сантиметр уонна бастыҥ көрдөрүүтүн тупсаран биэрдэ. Степанов Семен. Салгыы ыстана Куличкин Эрхан, Дьокуускай куорат бэлэмнэ Ксенофонтов Эдуард, Горнай Маҕарас. Оуксе, дьэ бэккэ барда бу уол. Куличкин Архан Дьокуускай уола көрдөрүүтүн истиэхпит. 18 метр 62 сантиметр онно бастыҥ көрдөрүүтүн тупсарын биэрдэ. Салгыы билигин ыстанар бу күрэхпит бу яан эмиэ биир фаворита Ксенофонтов Эдуард Горнай Маҕарас. Бэрэмнэнэр Перевалов Арылхан кэптини Уус Алдан. Дьэ бу уола саҥара саҥарбакка кэтэн көрүөххэ. Дьараттан куһаҕана уһуктук барда уонна хас буолбутун билин истиэхпит. Сүрбэ биир метрэ 71 сантиметр, уонна иккис миэстэҕэ ойон таҕыста. Билигин ыстана Перевалов Архан кэптини бэлэмнэр Григорьев Денис Боотур. Нэрэ. Бастыҥ көрдөрүүтэ 19 метрэ биэһин үс этэ. Арылхан Перевалов кэптин уола 18 метрэ 92 сантиметр буолла. Ыстанар Григорьев Денис Боотур спортивный клуб битилээччитэ бэлэмнэнэр Канащук Костя Дьаархан. 35 киилэҕэ икки уол хаалла. Бэлэмнэнэр Ньурба дьаахханыттан Костя Панасюк. Зачет. 17 метр 32 сантиметр буолла. Григорьев Денис көрдөрүүтэ тахас сырыы аайы бэйэтин көрдөрүүтүн эбэн истэ. Маладьыас. Бэйин Канащук Костя. Бастыҥ көрдөрүүтэ 19 метр 15. Жархан. Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир, икки, үс. Дэрэ. Ньурбалар бааллар дуо диэн маарын ыйыппыттара татан ньурбалар хас ыйааһын аайы мин көрдөхпүнэ баар курдуктар. 19 метрэ 39 сантиметр буолла. Дэрэ ол курдук иккитинчи эттэҕиллаах төрүөх уолаттарга 35 киилээх боотурдар намно бэйэлэрин бастакы көрүннэрин үс төгүл үһү түмүктээтилэр. Онон манна бастакы миэстэҕэ кэллэ Тарбукин Жора, Кириэс Халдьаайы хүрбэ 2 метрэ биири түспүт, иккис миэстэҕэ хүрбэ 1 метрэ хаттон биири түспүт Ксенофонтов Эдуард Горнай Маҕарас уонна үһүс миэстэҕэ мин Хоттаапыран иһэр Аржаков Айастаан Одьулуун Чурапчы сүрбэ метрэ 36-ны ылбыт. Дэрэ салгыы билигин буллаҕына 2-тыһыынча төрүөх уолаттарга 4-5 киилэлээх боотурдар хаалаттара Семенов Афоня Дьөккөн Бэлэмнэр Сипсэп Айтал Мындааба. Дьэрэ Семенов Афонистанна онно хас куутун билиэхпин билиэн. 16 метр 95 сантиметр буолла. Билигин салгыы сынан Сипсап Айтал Мындаба, бэлэмнэр Маркап Айсен Найахы. Бүгүн ханнык көрүнэр бааллары диэн ыйыппыттар. Ол курдук бүгүн биһиэхэ бастакы көрүҥүнэн үс төгүл үс, онтон былаана тутум эргиир уонна үһүс көрүҥ мас тардыһыыта буолар. Үс көрүҥ буолар. Бүгүн хассын былаана хапсаҕай уонна сүүрүү. Сүрбэ биир метр төрдөн сэттэ сантиметр диэн буолла. Сивцев Айтал көрдөрүүтэ. Ыстанар Марков Айсен Найахы, бэрэннэр Приблых Ваня Хоробут. Биир, икки, үс, биир, икки, үс. Олох умса көрөн баран анньы турар эбиппитте. Аха, дьэрэ, хас буолбутун көрөхпүт. Марка Айсен Найахы, Уус Алдан. Уон сэттэ метрэ уон аҕыс сантиметр. Салгыы сынар Приблых Ваня Хоробут, Филигонтов Стас бэлэмнэнэр Чурапчы. Дьэ, номно устундар Приблых Ваня Хоробут уоластанна. Сүрбэ метрэ ровно. Халгыс сынар Флегонтов Стас Чурапчы, бэлэмнэр Тарасов Ярослав Дьокуускай. Кэбээйилэр бааллар дуо диye. Оо, кэбээйилэр олох элбэхтэр. Манна Кэбээйи биир хаама эмиэ ааттаах уоллаах атах оонньооччута Аҕа республикатын спордун маастара Николай Иванов аҕалтаабыт бэйэ ыала делегация кыттаппыта уонча уол аҕалбыт онор кэлэн кытта сылдьаллар. Стас Флегонтов попыткалаата. Билигин сына Тарасов Ярослав бу уол иккитэ попыткалаамаан дьэр. Онон буллаҕына билигин хайата даҕаны зачет хаалларыан наада. Дьокуускай уола. Дьэрэ зачетун биэрдэ. 17 метрэ 14 сантиметр буолла. Тарасов Ярослав Дьокуускай. Салгысынар Бердезников Вадим. Кэптэни бэлэмнэр Охлопка Берген Баатыр спортивный клуб. Яростанныбыт Бердезников Вадим кэптэни уоластанна. Сүрбэкки метрэ 17 сантиметр. Алгы сынар Охлопка Берген Боотур спортивный клуб бэлэмнэр Макаров Саян. Дьокуускай. Уопсай ханатабын күрэхтэһиилэрбит олус элбэхтэр. Сүүстэн тахха оҕо баар. Онон буллаҕына олох хас биирдиилэрин барыларын билэргэ ыарахан онно оҕолор буолан киһи били үчүгэйдик билэттээбэт эбит. Онон була тренердэрна анинре сырдатыахпын бу бу уол тренерэ бу кини ол иһин оннук үчүгэй буолуохтаах иэнэрэ кудук. 17 метр 73 сантиметр Хлопка Берген Баудус спортивный клуб бидилээччитэ Салгыснар Макаров Саян Дьокуускай бэлэмнэр Осипов Алик иккис хомустаах. Буолар икки тыһыынча сэттэ сыллаах төрдүн бес киллээх оҕолор. Дьэрэ Макаров Саян 19 метр 10 сантиметр түстэ онно учуода кэтэһэн мантырар салгыы сынар Осипов Алик иккис хомустаах бэлэмнэн Николаев Вадим дьыкты Дьэрэ бу уолу көрөн биһин бу уол бэккэ ыстынарыта Осипов Алик фаворит буолар эмиэ О, олох оһуобайдык барар иккис хомустаах уола Билигин хас буолар? Ок, сүрбэттөрт метрэ 16 сантиметры олохтоото уонна да бастакы миэстэҕэ түстэ. Николай Вадим Дьөккөр уоластанар бэлэмнэр Попов Петя Төлөй. Уонна рекорд олохтоото. Килинчэ хэтте алаах түрден бес алаах уотырга, түрден бес киллээх уотырга. Дэрэ Николаев Вадим. Вадим Николаев Вадимовна. 18 метр 47 сантиметр диэн буолла. Салгыы сынар Попов Петя Төлөй, бэлэмнэр Дмитриев Саид, Чүүйэ. Дьэ бу Дмитриев Саид икки попыткатын иккиэннэрин попыткалаан маһын билин хаата даҕаны зачет биэрин. Зачет биэрбэтэҕинэ бу уон көрбө биир киһиттэн көрбө биир оҕоттон бүтэһик миэстэ буолар хаалар. Ол иһин булааны билигин кытаатар эппиэтинэстээх. Яра Попов Петя 19 метр ыстанна. Салгыы 19 метр 72. Салгыы Дмитриев Саид Чуесынар бэлэмнэр Далбаев Лука Дириҥ. О, молодец, хата зачетын олохтоото. Сүрбэ метр оҕуһун сэттэ сантиметр. Онон лидердэр ахсааннарыгар эмиэ киирдэ. Далбаев Лука ыстанарын көрөбүт. Бэлэмнэр Посельскай Ваня эмиэ Чурапчы Дириҥ. Дьэрэ, Лука, 16 метрэ 16 сантиметр буолла. Салгыы Посельскай Ваня станын көрөбүт Чурапчы Дириҥҥэ. Ол кэннэ бэлэмнэ Припозов Алик Улахан. Сүрбэ биир метрэ 30 сантиметр. Ваня Васильевский көрдөрүүтэ сүүрбэ биир метрэ 30 сантиметр. Салгысына Припузов Алик Улахан, бэлэмнэр Илларионов Алеша Чурапчы. Алеша Илларионов. Алик Припузов Улахан. Дьэрэ, ол хайда барарын көрөбүт. Зачетын олохтоото. Припузов Алик Улахан уола. Сүбэ 1 метр 612 сантиметр. Халгыснар Илларионов Алеша Чурапчы, Брамнер Петров Мичил Эмис Амма. Ыстанар Чурапчыттан Алеша Илларионов. Бэлэмнэнэр Амма нэһиттэн Мичил Петров. Дьэрэ Илларионов Алеша ыстанан эрэр. Ыстанна. Хаһа түспүтүн көрүөхпүт, ол кэнниттэн бэлэмнэнэр Петров Мичил. 19 метрэ 76 метр буолла Илларионов Алеша көрдөрүүтэ. Билигин Петров Мичил Амма бэлэмнэнэр Аленов Эрнест Хорообут. Бу ыйааһыҥҥа төрдүн бэс кииллээхтэргэ уопсайа хүббэ биир оҕо баар. Онон буллаҕына бу эһэнньигитигэр уон ахсыс ахсаанынан ыалдьар киһибит ыстанна. 17 метр 84 сантиметр диэн буолла. Салгыы Алена Эрнест Хорообут, бэлэмнэ Винокуров Артур Хамаҕатта. Попытка буолла хомойуох иһин Эрнест Дьара Хамаҕатта нэһилиэгиттэн Винокуров Артур ыстанан эрэр, бэлэмнэр Охлопков Максим Намулуха. Дьара зачет диэтилэр. Хас буолбутун билин истиэхпит. Винокуров Артур. Сүбэ биир метр хүрбэт оҕус сантиметр. Оннуттан бу уоста бинне бит бастакытын попыткатын көрдүк түстэ. Охлопков Максим Нам улууһуттан билигин төрдүн киллээх уоттарга түмүктүүр сцена олохтоҕо. Приблых Рома мощь диэбиттэр. Дьэ, Приблых Рома фанаттара ыалдьар дьоно олус элбэхтэр эбит, эти үөрдэр. Дьэ, Максим Охлопков түмүктүүр сценаны билигин олохтоҕо. Лөк, бэккэ барда. Кини бастыҥ көрдөрүүтэ сүрбэк километр төрдүн аҕыста, билигин буллаҕына хайдах эрэ ол дьикки түстэ эмиэ. Көрдөх. Сүрбэк километр 97 сантиметр. Онон ылар эбит көрдөххө, бу ыйааһыҥҥа төрдүн бэскэлээх иккитинчи аллаатарга бастакы миэстэ Астаныга Осипов Алик буолла. Кини 24 метр 16 түстэ. Иккис миэстэҕэ этэр эбит буоллаххына, билигин үчүгэй бартын хуоттаан тураммын этиэҕим. Иккис миэстэҕэ Холопко Максим Бобутович 22 метрэ 97 уонна үһүс миэстэҕэ Придезников Вадим 22 метрэ 17. Дэрэһэнньиктэр атын намно атын биһин киллээх китинчи бес сыллаах оҕолорго биһин киллээх уоттар ыстанан эрэллэр. Окудугота бастакы ыстаныыбытын намно олохтоотулар. Федоров Владик. 18 метр 5 сантиметр диэтилэр. Салгыы сынара Холопков Юлиан Суотту бэлэмнэр Лопушников Антон. Хомойуох иһин попыткалаата Холопков Юлиан. 2005 сыллаах оҕолорго биэһиҥкилээхтэргэ уопсайа 18 оҕо баар. Антон Аканушнин дииллэр. Аканушников диэн быһалаах. Диэн үһүс попыткатын олохтоото. Хас буолбутун билин истиэхпит. Бастыҥ көрдөрдө хүрбэ 1 метр 68 этэ. Хүрбэ 1 метр 44 бастыҥ көрдөрүтүгэр киирбэтэ. Өссө хаҥатабын иккитинчи бес сылаах төрүөх уолаттарга биэһин киирилээхтэргэ 18 оҕо бар. Билигин сытар Бубякин Тимур Баатыр спортивный клуб иитиллээччитэ бэлэмнэр Тимофеев Аркадий Дьокуускай Баатыр спортивный клуб. Дэрэ Иван Прокопьевич сине тэҥҥэ ити эһи көрө экраҥҥытыр көрбуохтааххыт уолата сиэрэй үрдүлээх сиэрэй ыстааннаах ити хаама сылдьар. Сүрбэкки метр төрдөн дьэ Бубякин Тимур ровно маарын түспүт сиригэр түстэ. Салгыы сынар Тимофеев Аркадий Боотур, Бэрэмнэр Уваров Эльдар эмис. Эрэ попыткатын олохтоото бу уолаттан бу уксуси бэс метр сантиметр онуттан эбэн биэрдэ уонна бу ыйааһыҥҥа лидер Тимофеев Аркадий бастакы миэстэҕэ дьэ Амма миһиттэн Уваров Эльдарсына бэлэмнэр Иванов Вася Маҕарас Горнай Дэрэ. Хас буутун көрүөхпүт. Сүрбэ метрэ 33 сантиметр үһү. Улара Бельдар көрдөрүүтэ билигин сынар Иванов Вася Маҕарас Горнай бэлэмнэр Петров Уйгун Хатас. Иванов Вася бастыҥ көрдөрүүтэ сүрбэ 2 метрэ 15 эмиэ куһаҕана суох. Дьэ зачет. Уол борсовканан ыстана сылдьан, манна то борсовканан ыстанар эмиэ 2 метр 14. Арыгы ыарахан буолуохтаах. Киһи тилэҕэр биллэн турар биэрэр. Салгыы ыстана Петров Уйгун Хатас, бэлэмнэр Климовский Клим, Дьокуускай. Онон өскөтүн төрөппүттэр эһи көрөр олорор булахха мин эһиэхэттэн түгэнинэн туһанаммын чуолаан этиэххин баҕарабын хас биирдии спорт көрүҥэр бэйэтэ туспа аныллыбыт атах таҥаһа баар. Бу атах таҥаһа буллаҕына олус результаккар элбэҕи кэпсиир, элбэҕи биэрэр диэххэ наада. Холобура буллаҕына киһи били сүбэ биэнтэрэ тут сетте диэтилэр. Боростуой атах таҥастаах холобура киинэн хапсаҕайдаабаккын борсуоккалаах артаххына сыапкаһан быдан хаалар бэйэн сүһүөхтүккүн быдан чувствуйдуу онунан була төрөппүттэр төһө кылларынан оҕолоргутун холобура многоборье дьарыктанан булахтана сүүрэлэригэр атын кроссовка ыстаналларыгар атын кроссовка мас тардыһалларыгар атын атах таҥаһа тусталларыгар атын атах таҥаһа диэбит курдук олохтуу хатаарын диэн бэйэм баҕа санаабын этиэхпин баҕарабын. Дьэ, Климовский Клим ыстана Дьокуускай куорат уола. Сүрбэ метрэ уон аҕыһы түстэ. Салгыы сынар Кычкин Максим кэптэни бэлэмнэр Гуляев Элдар, Мастаах Кэбээйи. Дьэрэ Кычкин Максим бэккэ барда. Кини бастыҥ көтүрүтэ сүрбэ үс метрэ биэһин биир этэ. Эмиэ лидердэр Сүрбэ үс метрэ 74 сантиметр. Оннуттан Гуляев Эльдар эмиэ лидер буолар. Билигин кини станыга Мастаах Кэбээйи буола. Бэлэмнэр Винокуров Артем. Дьокуускай. Дьэрэ буолу көрөн биһиэхэ. Оо, дьэхэттэх. Кыайар баҕата олус улахан эбит Николаевич перенастрой диэн. Винокуров Артем Дьокуускай астынан бэлэмнэр Дмитриев Айтал Боотур. Дьэрэ 19 метрэ 72 уонна Винокуров Артем ровно маарын түспүт хааччытын түстэ. Салгысынан Дмитрий Айтал Боотур, бэлэмнэр Аммосов Тимур, Чурапчы. Айтал Константиновка махтал манна оттон эмиэ миэхэ мииттэн ураты хаҥарарым хаҥарарбыттан ураты көмө кими буолаҕын? Элбэ метрэ 18 сантиметр Дмитриев Айтал көдүрүүтэ. Халгысынан Амосов Тимур бу эмиэ бу ыйааһын лидерэ буолар ыстаныыга Чурапчы уола бэлэмнэр Григорьев Максим Сотту. Бу уолу мин сэргии көрбүтүм, маарын бу уолата сиһин олус бэккэ тутар. Аммосов Тимур диэн Чурапчы уола. Сүрбэ үс метрэ 66 сантиметр. Онно бастыҥ көтөрүүтүгэр тиийбэтэ. Хомойуох иһин салгыы ыстанар Григорий Максим Сотту Уус-Алдан, бэлэмнэр Александров Коля Сотту Уус-Алдан. Ыстанар Уус-Алдан суортутуттан Максим Григорьев, бэлэмнэнэр Уус-Алдан суортутуттан Коля Александров. Эрэ зачет тем буолла. Намно Григорий Максим сотту буоласта. Түрбэ 2 метрэ 10 сантиметр уонна олохтоото. Салгысынар Александров Коля сотту, бэлэмнэр Потапов Макар Кирес Хадьаайы. Бу эмиэ үчүгдүк сынар уолаттар хааллар. О, хомойуох иһин попыткалаата. Дьэ, Потапов Макар. Кирес Хадьаайы бу уол сүрбэ үс метр хүрбэт үрдүл буда билигин хүрбэт өккө тиийэр түгэнигэр кини олус үчүгэй гынан балаһыанньатын. Уонна түмүктүүр ыстаныынан Ороҕо Огородников Владик Дьокуускай. Уон ахсыс уолбут хатыр ыстаныаҕа. Билигин ыстанар уон сэттис. Оо, илиитинэн тайынна. Дьэрэ хас буубутун билэн истиэхпит. Түргэн соҕустук барар эбит уол. На скорость. Хата, сүрбэ үс, сүрбэ түөрт, 33 диэн тирэ соһуйа түстүм диэн. Ол оннотон ровно маарын түспүт хаҕаччыны түстэ, оннотон эти тугу бэлитэн этэр диэххэ наада уолаттар туох баарынан түһэллэр, максимально бараллар, эбэтэр ону таһынан онно судьяларбыт ровно атахтаран туһунан ылаллар эбит диэн. Дьэ салгыы Огородников Владик Дьокуускай куорат уоластанар. Онно биэһин киэллээх китинчи бес сылаах төрөх уолаттарга түмүктүүр ысырына олохтуур. Көрөн биһиэхэйин уолу. Бу уол иккитэ попыткалаабыта билигин ыстаран надо сибиде ыстаммата этого. Оо дьэ. Иэдээн киһи эбитте. Үстэ попыткалаата уонна 18 киһиттэн 16 миэстэҕэ хомойуох иһин билиннэ. Салгыы 2-5 сыллаах оҕолорго 5 киһилээхтэр бардыбыт. Ол курдук Таланов Родион Дьокуускай Баатыс спортивный клубу иитиллээччилэринэн бэлэмнэр Гоголев Леонард Дьөккөн. Попытка, хомойуох иһин попыткалаата. Бу ыйааһыҥҥа Уус Алдан Суоттутуттан Колесниченко Валентин бастакы миэстэҕэ, иккис миэстэҕэ Эверстов Арсен Лөгөй уонна үһүс миэстэҕэ Малышев Афоня, Одьулуун Чурапчы. Ыстанар Арсен Эверстов Уус Алдан Лөгөй. Бэлэмнэнэр Бойтон Васильев Дьокуускай куорат Боотур кулууп. Билигин үс төгүл үс бүтэ, барыта бүттэҕинэ барыларын ыйааһын аайы наардааммын этиэҕим ким ханнык ыйааһыҥҥа хаһыс миэстэ буолбуттарын сөп. Эрсэ барсан ыстанан эрэр Лөгөй уола кини буллаҕына манна иккис миэстэҕэ иһэр. Дьэрэ уол хаһытаата хытаата билин хас буутун көрүөхпүт. Сүрбэ үс метрэ тоҕуһун үс сантиметр. Василий Бойтон, Баатыс Владимир Голубитель Блинстан, бэлэмнэр Колесниченко Валентин, бу ыйааһын фаворита. Ыйааһыннан туу саастарынан ду диэн ыйбыттар. Манна улаан эккиэннэринэн. 2 тыһыынча сыллаах оҕолорго икки ыйааһын бар, 2 5 сыллаах оҕолорго эмиэ үс ыйааһын бар уонна 2 7 сыллаах оҕолор. Иккитинчи сыллаах оҕолорго икки ыйааһын, иккитинчи биэс сыллаах оҕолорго үс ыйааһын, онно иккитинчи үс сыллаах оҕолорго биир абсолютнай ыйааһын буолар. Дьэ зачет диэтилэр. Сүрбэ метрэ тоҕуһун алта сантиметр Василий Бойтун көрдөрүүтэ. Билигин ыснар бу ыйааһын фаворита Колесниченко Валентин Сотту. Бэлэмнэр Максимов Стас Маҕарас. Ыстанар уус суоттуттан Валентин Колесниченко. Бэлэмнэнэр Горнай Маҕараһыттан Стас Максимов. Дьэ ол өссө үчүгдүк барда буолаах, өссө тупсаран биэрдэ буолаах. Уу, чуть тиийбэтэх эбит. Сүрбэ үс метр алтан алта сантиметр. Салгыы Максимов Стас Маҕарас, бэлэмнэр Савинов Аян, Ньурба. Бу уол иккитэ попыткалаан сылдьар. Дьэ, Максимов Стас хас буолбута? 19 метр 4 сантиметр буолла, оннуттан икки уол хаалла. Савинов Аян уонна Малашев Афоня. Савинов Аян диэн Ньурба уола билигин ыстайаҕа бу уол иккитэ попыткадан маһанжыр хайалардаана зачет олохтуон наада. Оннуттан түмүктүүр сынан олохтооҕо Малашев Афоня Одьулуун Чурапчы. Биир, икки, үс. Олох молодец, молодец. Бэккэ барда уонна зачет биэрдэҕэ дии. Хүрүннүүрэ ол баар. Сүрбэ үс метрэ 35 сантиметр. Онто балаһыанньатын бэккэ тупсаран биэрдэ. Уонна түмүктүүр ыстаныыны билигин олохтууга 5 киллээх оҕолорго Малышев Афоня Малышевы манна поддержкалыыр дьон кырдаххан элбэх ол курдук оттон эмиэ мин тэҥҥэ хаһаатаһым дир ааҕыхха биир икки үс биир икки үс биир икки үс оо дьэ бу куобахпытыгар хайдах эрэ интириэһинэй баайдык хаҕалаатыбыт көрүөххэ хас буолбутун сүрбэ үс метрэ сүрбэ сантиметр Дьэ, иккитинчи биэс сыллаахтар 65 киилэлээх уолаттар бэлэмнэнэн, бастакытынан ыстаныаҕа Бүлүү көмпөтүттэн Дьэ ол курдук манныктан мин бэйэм таһаардым. Бастакы иккис үһүс миэстэни ол курдук былаана бэйэм биэс кииллээх уолаттарга бастакы миэстэ буолла Колесниченко Валентин Соттук иккис миэстэ Эвеста Парсен Илөгөй уонна үһүс миэстэ Малаша Афоня. Онтон билигин 2005 сыллаах уолаттарга 65 киилэлээх ыйааһыннаах уолаттар ыстаналларын көрүөхпүт. Үһүс баһаарылаах киирсилэрэ. Маната фавориттар эмиэ бааллар. Закита Вайтал Дьөккөн уоластанна. Сүрбэ биир. Сүрбэ биир метрэ төрдөн тоҕус ыстанна уоннатан түмүктээтэ. Салгыы Воробьев Денис Уулахан уоластанан эрэр. Бэлэмнэр Федоров Эрчим Боотур спортивный клуб итилээччитэ. Аты уопсайынан мин бэйэм Хаҥалас уола буоларым быһыытыттан Хаҥалас кууһуттан кэлбиттэриттэн алыс астына сылдьабын. Хата сүрбэ төрт метрэ сүрбэ үс сантиметр уонна уол бастыҥ көрдөрүүтүн лаппа тупсаран биэрдэ. Эрэ салгыы снар Федоров Эрчим Баатыр спортивный клуб бэлэмнэр Григорьев Вася Бүлүү. Бу уолаттар номно 10 киилэ разницалаахтар маарыҥы уолаттарга эрээри манна туохтара олус улахан. Хүрбэ хэттэлии метринэ түһэр уолаттар сылдьаллар бу. Эһэн дьэгитигэр. Дьэ Федоров бэрчим ыстанна. Хүрбэ 4 метрэ 5 сантиметр. Оны бастыҥ көрдөрүүтүн тупсарын бэйдэ. Салгыы Григорьев Вася бу күрэхпит эмиэ биир лидераттан лидертаттан биирдэстэрэ ыстанан эрэр. Попыткалаан мистер Григорьев Вася хомойуох иһин. Дьэ салгыы сынар Дмитриев Харысхан Дьөккөн бэлэмнэр Спиридонов Алексей Мастаах. Рустан Карпов ыйбыккар аһа билигин булаҕына бу устаны барта бүттэҕин еще байдык ыксаабаккар олороммун хоттаан бараммын этиэҕим хэп. Нэрэ. Дьаһанньытыгар Дмитриев Харысхан астанна, дьөккөн уола. 25 метрэ 9 сантиметр. Билигин ыстанар Спиридонов Алексей Мастаах, бэлэмнэр Степанов Ваня Хатас. Дьэ бу икки уолаттар иккиэн бэйэ-бэйэлэрин кытары бэкки киирсэ сылдьаллар. Хүрбэһэттэ метрэлии түһэллэр. Хүрбэһэттэ метрэ хатта уон Спиридонов Алексей көрдөрүүтэ. Онтон Степанов Ваня Хатас уола сүрбэһэттэ метрэ тоҕо уон. Хүрбэ сантиметр разницалаахтар. Дьэ онон билигин кытаанах киирсиини көрүөхпүт. Дэрэ. Оуксе. Хас буолбутун истиэхпит билигин. Сүрбэ хэттэ метрэ хэттэ сантиметр онно Степана Баяны ата суолан хиппэтэ. Дэрэ Ваня Степанов хата суоластанар, бэлэмнэр Федотов Стас, Амма. Дэрэ фаворит сананара, көрөн биһин. Оо, дьэ бу киһи иккитэ кылыйа дьэ. Хомойуох иһин оннук буолла. Билигин салгыы сынар Федотов Стас Амма, бэлэмнэр Старостин Миша Амма. Ол кэнтэн Сибирь фавориттара Петров Алгыс диэн Дьокуускай уола баар. Дәрес Федотов көрдөрүүтэ 25 метрэ 64 сантиметр. Стас Федотов көрдөрүүтэ 25 метрэ 64 сантиметр. Кыргызстанар Амматтан Дьэ старости Миша станан эрэр, бэлэмнэр Петров Алгыс. Алгыс Петров. Дьэ Петров Миша ыстанна. Билигин түмүгүн истиэхпит хас буолбутун. Сүрбэ метрэ тоҕуһун алта сантиметр. Халгыснар Петров Алгыс Дьокуускай бэлэмнэр Кузьминов Байдам Боотур. Дьэ бу лидербыт ыстанан эрэр Петров Алгыс эмиэ лидерден биирдэстэрэ хүрбэһэттэ метрини ылбыт уол буолар. Хүрбэһэттэ метрэ төрдүн үс бастыҥ көрдөрүү. Блин, эбиэн надо. 2, 3, 1, 2, 3. Дьэ хайдах инник, хайдах инник уотар долгуйан хааллар быһыла. Салгыы снар Кузьминов Байдам Баатыр спортивный клуб бэлэмнэн Татарина Псения Баатыр спортивный клуб. Игин араастаан ааттаан дьэ. Дьэрэ, Баатыр уоластанна. Сүрбэ биир метрэ Байдар Кузьминов көрдөрүүтэ 21 метрэ 65 сантиметр. 21 метр 65 сантиметр. Салгыы Татарнап Сенисынар Баатыр спортивный клуб бэлэмнэр Петухов Сергей Сотту. Хомойуох иһин бабыыкалаата. 16-15 киллаатырга түмүктүүр ыстаныыны билигин олохтооҕо Петухов Сергей Сотту. Хүрбэттүөт метрэ алта сантиметр Петухов Сергей көрдөрүүтэ. Сергей Петухов көрдөрүүтэ 24 метрэ 6 сантиметр. Дьэ оннуттан 65 километрга китинчи 5 сыллаах оҕолорго үһүс миэстэ буолла Петров Алгыс Дьокуускай хүрбэһэтти метрэ төрдүнүс, иккис миэстэҕэ Спиридонов Алексей Кэбээйи Мастаах хүрбэһэтти метрэ хэтте уонна муҥутуур кыайыылааҕын Степанов Ваня Хатас хүрбэһэтти метрэ тоҕоһон буолла. 65 киллээх хартыыната хобу курдук буолла. Дьэ оннуттан билигин улахан уолаттарбытыгар номно биһи киирэбит улахан уолаттарбыт үһүс попыткалара. Манна таһанатабын төрдөн төрт кыттааччы бар. Төрдөн төрт эдэр эрчимнээх боотурдар бааллар. Билигин буллаҕына хайдах саранарын биһиги көрүөхпүт. Манна лидернэр ахсааннарын кыратык этэр эбит буоллахха 30 метрэҕэ тиийбит уолаттар аҕыйахтар. Ол курдук кинилэр тарбахха баттаан мин этиэхпин бу курдук Давыдов Петр диэн бар. Кини 30 метрэ 6 сантиметр ылбыта. Онно билин Соколов Алексей диэн быһалаата. Билин салгыы көрөн этэн иһиэҕим. Дьэ оннуттан бастакы ыстаныыбытын оҥордо Попов Игорь Сулҕаччы. Сүүрбэ аҕыс метрэ 78 сантиметр диэтилэр. Салгысынан Савин Оскар Савин Оскар Өлөөн уола, онно бэлэмнэр Дьяконов Артем. 30 метрэҕэ тиийбит үһүөлэр ол курдук Колеса поястаан бастакы миэстэҕэ иһэр кини бастыҥ көрдөрүүтэ 31 метрэ 88 сантиметр буолар. Сүрбэ 5 метрэ сүрбэ 6 сантиметр. Савин Оскар Өлөөн уолун көрдөрүүтэ. Салгысынан Дьяконов Артем Мастаах, бэлэмнэр Прибылых Роман Батур. Де Прибылых Роман декелер элбэхтэр этэмаарын. Анамла билин эмиэ оҕутыр ыалдьан. Бэлэмнэнэр Дьокуускай куораттан Уруока Боотур кулун. Дьэрэ бэккэ баран иһэр, бэккэ баран иһэр, дьэрэ хас буоларын көрүөхпүт. Бастыҥ көрдөрүүтэ хүрбэ 9 метрэ 611 этэ. Хүрбэ 9 метрэ 96 сантиметр. Бэрт кыратык тиийбэтибит 30 метрэҕэ. Билигин Прибылых Роман ыстанар бэлэмнэр Яковлев Ярослав Сотту. Оо, сиһим былдьаттара мистэ. Хас буолбутун билигин истиэхпит. Сүрбэ 5 метрэ сүрбэ 8 сантиметр. Салгыы ыснар Яковлев Ярослав Суотту бэлэмнэр Кириллин Айтал Дьокуускай. Билигин ыстанар Суоттуттан Яковлев Ярослав бэлэмнэнэр Дьокуускай куораттан Айтал Кириллин. Дьэ, намно ыстанна. Ол Яковлев Ярослав Суотту уола бастан көтөрдө сүрбэ алта метр оҕоһон биир этэ. Сүрбэ 5 метрэ 5 сантиметр диэн буолла. Бу 2-3 сыллаах уолаттар ыстамаадьылар эһиниитэр. Намнуттан буспу хаппыт уона уон этте уон сыллаах хаастаах уолаттар. Дьэрэ Кириллин Айтал Дьокуускай бэлэм ыстанар, Будищев Семен Хатас бэлэмнэнэр. Дьэрэ куһаҕан бу уолата бэйэтэ мастар диһик буолуохтаах. Бустана сылдьар уол Кириллин Айтал диэн Дьокуускай Модуҥҥа дьарыктанар уол. Сүрбэтэ Дмитрий биэһин икки хантымыатынан түмүктээтэ күрэхтэһиитин салгыы сынар Будищев Семен Хатас бэлэмнэр Копырин Юрий Төлөй. Ыстанар Хатастан Семен Будищев бэлэмнэнэр Чурапчы Төлөйүттэн Юрий Копырин. Оо, попыткалаан бистибит, хомойуох иһин. Семен Будищев попыткалаата. Салгыы ыстынар Копырин Юрий Төлөй, бэлэмнэр Хатылыков Айтал Дьокуускай. Борислав опять күтүмүн киринчи бес сылаах биэһин киллээх миэстэлэр. Оттон мин хайатар даҕаны бу күрэх иккитинчи үс сылаах уолаттар бүттэхтэринэ этиэҕим диэн. Марын эппитим, билигин булдаҕына бу дьону хуруйа олорор буоламмын бириэмэм суох буолан успейдаан көрүөм суоҕа диэн куттанабын. Бириэмэ таҕыстар хараада тиэҕим Анастасия Сивцева. Юрий Копырин, Чурапчы Төлөй, Хата. Хата бар. Чурапчы Төлөй Юрий Копырин, Баардыта. Кэллэ. Дьэ бэлэмнэнэр Айтал хатылыга Дьокуускай куорат. Сүрбэти Дмитрий Тёддон сантиметр. Диэн буолла Юрий Копырин көрдөрүүтэ. Мин манна түмүк таһаарыларыбын бу иккитинчи бэс сылаах оҕолорго. Ол иһин пока чумпураларабын. Дьэ аппарат открытиебыт аҕаланан эрэр эбит. Дьэ бу мен ол кэмҥэ да түмүкпүн таһаарым. Биэһэн кииллээхтэргэ, китинчэ 5 сыллаах оҕолорго төрүөхтэргэ дылы билигин Бэйэн киллээхтэргэ иккитинчи бэс сыллаах оҕолорго түмүгү таһаардым. Ол курдук манна үһүс миэстэ буолла Кычкин Максим кэптени Уус Алдан, сүрбэ үс метр 74 түспүт кини. Иккис миэстэҕэ Аммосов Тимур Чурапчы сүрбэ үс метр 19 уонна муҥутуур кыайыылааҕынан таххыбыт Тимофеев Аркадий сүрбэ 5 метрэ 2 сантиметр. Иккитинчи сэттэ сыллаахтар ыстанан бүттүлэр до иккитинчи сэттэ сыллаахтар ыстанан бүппүттэрэ билигин мылаана огу уйдук түмүк мин таһаартылыым. Бу открытие буола турар кэмигэр оннуттан пока аҥарын иҥэрин бүттүм оннуттан түмүк таһаардым эрэ эһэбээскэ таххан бараммын эһиэхэ хайата даҕаны бартын кэпсиэҕим онон миигин кэтэһин бүтэримэн. Турабыт Бараахы кыттааччылар улуустарынан представителлэр бары бары тиийэҕит. Боотурдар. Өлүөхүмэ уонна Горнай. Эрэ по списку туран иһин эрэ бастакыттан төлөөн буолуо. Эдэр Бэрэнтэй. Оттон туһун буолуо. Бүлүүлэр киһиэхэ, бүлүүлэр кэлин ана үһүс киһиэхэ. Дьон табличкалары кэлин көрдөрөр, бүлүүлэр кэлин ана. Бүлүүлэр кэлин киһи турар. Аммалар. Чурапчылар, кэлин ана, бүлүүлэр. Да, конечно. Томпо норуот кириэс хачаайытыгар представителлэр кэлэн буолуохтара. Стас Сырымовтыгар Томпо кириэс хачаайы. элбэх уохтаах дьоннор олорон ааспыттара. Ол курдук күүстээх Уйбаан Ас Мэхээлэ, Таһын Сэмэн. Сэбиэскэй былаас саҕана биһиги дьоммут-сэргэбит Советскай Союз спордун маастарын аатын ситиспиттэрэ. Ол курдук устууга Семен Петухов, Михаил Петухов, Анатолий Борисов, Саамана Аркадий Алексеев, боксаҕа Советскай Союз спордун маастара Сэрэг Константин Семенович Борисов бүгүн биһиэхэ биһиги кэлбитигэр уонна кэлин көлүөнэ спортсменнарбыт биһиги киэн туттар дьоннорбут бүгүҥҥү күрэхтэһии биир тэрийээччитэ Боотур кулууп салайааччыта Тыгын оонньуутун сэттэ төгүллээх муҥутуур кыайыылааҕа биһиги биир дойдулаахпыт Уйбаан Өлүүс. Ону таһынан Тыгын оонньуутун элбэх ситиһиилээх кыттыылаахтара манна биһиэхэ бүгүн күрэхтэһиитигэр судьуйа буолан көмөлөһө сылдьаллар Ньургун Петухов, Айсен Семенов курдук эмиэ үгүс ыччаттара бааллар. Бүгүн нэһилиэгиттэн бүгүн эмиэ элбэх эдэр ыччаттарбыт, эдэр оҕолорбут бүгүн манна күөн көрүс күрэхтэһэ сылдьаллар. Бүгүҥҥү бу күрэхпит биһиэхэ сыала-соруга диэн манна бу күрэххэ улуу кыайыы күрэххэ кыттаннар күүс-уох барла, мантан тартары уоттанан биһиги эдэр уолаттара инникитин бүгүн оонньуутугар элбэх төгүллээх эмиэ чемпионнар буолуохтара диэн биһиги эрэллээхпит. Барыгытыгар ситиһиини бу күрэх бүгүҥҥү күрэхпитигэр ким бэлэмнээх, ким күүстээх ол кыайда. Түһүлгүлэр күрэх кыттыылаахтарын эҕэрдэлиир Саха Республикатын норуодунай артыыһа Владимир Ильич Заболоцкай. Аны антон бастык аата саҕалаан маннык утардыга кэлбит. Ханан этэн наакый. Дьиэм хапкар улаалыр дылы билэ кити. Тапталлаах бүгүҥҥү үөрүүлээх арыллыы кыттыылаахтара, бу биһиги учууталбыт Григорий Костюкович Дьячковскай өр сылларга Өлөөн оскуолатыгар үрдүк куоластаахтык, үрдүк таһаарыылаахтык үлэлээн, элбэх ыччаты эт-хаан өттүнэн бэлэмнээн, спорт киэҥ эйгэтигэр атаарбыт үрдүк улахан суолталаах уонна кини кылааттаах. Григорий Костюкович күн бүгүҥҥэ дылы кини үтүө аата дьонугар-сэргэтигэр бүгүн нэһилиэгэр Уус Алдаҥҥа уонна республика таһымыгар биллэ турар. Кини киллэрбит кылаата күн бүгүҥҥэ дылы көлүөнтэн көлүөнэҕэ бэриллэр биһиги биһиги санаабытыгар бэриллэ туруоҕа. Ону өйдөөн туран биһиги республикабыт Дархана Айсен Николаев бу маннык үрдүк ааты киниэхэ иҥэрбитэ саамай элбэх уонна кэрэхсэбиллээх. Биһиги үөрэппит оҕолоро Уус Алдан түһэрбитэ Лөгөй нэһилиэгэ учууталбытын уһуйбутун Григорий Костюкович өссө төгүл итиитистик эҕэрдэлиибит. Ону тэҥэ көлүөнэ ситимэ алгы барар ол курдук биһиги Лөгөй нэһилиэгин биир сүрдээх активнай позициялаах олоххо бигэ көрүүлээх Петр Михайлович Федоров күн күнүгэр дылы нэһилиэккэ үлэлии-хамныы, ыччаты, оҕону спорка угуйа үлэлии турар кини эдэр эрээри номнуо элбэх ситиһиилэрдээх ыччаттара бэлэмнээбит оҕолоро республика таһымыгар биллэр биллэр күүстээх спортсменнар уонна Петр Николаевич Михайлов бу республика сайдыытыгар кылаатын учуоттаан туран республика Ил Дархана Петр Николаевич Михайловка бу маннык ааппыта ааты иҥэрбитэ, туттарбыта хаамай хөп уонна кэрэхсэбиллээх. Итиитик эҕэрдэлээн биэрэр Петр Николаевич. Эҕэрдэлииргэ тыл барар Саха Республикатын физическэй культураҕа уонна спорка министригэр Иннокентий Юрьевич Григорьевка. Ити күннэргэ Таботаллаах Сергей Васильевич, Марк Васильевич, Алексей Васильевич, Владимир Петрович, Михаил Петрович, Николай Леонидовна, биһиги миинэ эрэнэр кэскилбит, эдэр уолаттарбыт, бүгүн уолаттарбыт, бүгүн уолаттар, тренердэр, барытыгар бүгүҥҥү үбүлээх бүтэр Саха Республикатын спорт министерствотын итиитик сиэпигэр Бэйэ партия уонна Бу күн биир нэһилиэк тэрийэн сылытар күрэхтэһиилэригэр буолуо уонна бу нэһилиэк үрдээх дириҥ хоһоонноохтук оҥостубуттара спортка айылҕалаахтык үлэлиир буолар бүгүн икки наҕараадаларынан сөргүтүллэр этиэххэ наада. Бу элбэх курдук бэлиэтиннээхтэр дьоннорун үлэлэринэн республика Россия таһымыгар спортсменнары иһинэн таһаарыыга улахан кылаатын оҥорбуттара бүгүн бэлиэтээтибит. Ил Дархан бэйэтинэн Ыйааҕынан переписнаахтарыллар. Мен аҕар маннык дьоннор Сахам сиригэр элбэхтэр уонна өссө билэр буоллар биһиги Сахабыт сирэ Сахабыт сирин дьоно өссө чэчирии, дойдулар тупса уонна спорка ситиһиилэригэр күнүгэр этиһэллэр. Ити гынан тураммын бу эдэр уолаттарга этиэхпин баҕарабын, биһиги Абалай Сардаан Республика улахан аренатыгар спортивнай площадкатыгар күрэхтэһиилэрин тахаҥҥыт бэйэ Улууспут дьонун культураҕа таһаарар үрдүк кыахтаах кыатар дьон дьон баҕарабын. Ол оннук буолан эһиги үчүгэй үлэлэрдээх уонна үчүгэй дьоруой ситиһиилээхтик барытын толорон, бөлүөт сорудаҕын толорон, үөрэҕи үчүгэйдик ылынан, дьарыктанан бардаххытына бу Уйбаан Григорьевич биһиги күнүн улахан уолаттар эмиэ Өссө төгүл бүгүҥҥү күн ситиһиилээх буоллун, киэҥ бэлэмнээх, киэҥ кыахтаах, киэҥ дьаныардаах буолуохтун. Саха Республикатын үөрэҕин министрэ Михаил Петрович Сивцевка. Эһиги түмэр дьонноох буоламмыт, эһиги түмсүүлээх буоламмыт, эһиги эр дьоммут эр санаалаах буоланнар бу күрэхтэһии буола турар. Мин аҕар республика атын да нэһилиэктэригэр үгүстэригэр улахан холобур буолуо. Манна мустубут ыччаттарга Лайкатын баарбын бу биир нэһилиэк эр дьонун түмсүүтэ. Биир нэһилиэк эр киһитэ Петр Привалов түмэн тэрийбиттэрэ. Хас биирдии төрөөбүт нэһилиэккитигэр тиийэммит бэйэҕит баҕа санааҕытынан түмтэххитинэ, дьону өйүн-санаатын бииргэ туттаххытына, маннык тэрээһиннэр элбиэхтэрэ биһиги сахабыт ыччата эр санаатын күүһүрүө, доруобуйата чэпчэтиэ. Бу күрэхтэһии түмүктээх буоллун, хас биирдии үөрэнээччи, хас биирдии спортсмен бэйэҕит туспа ситиһиилээх, кыайыылаах тахсын. Пьедесталга тахсан турар уолаттарга инники өттүгүтүгэр улахан күрэхтэһиилэргэ үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри биһиги бу нэһилиэкпит эр дьоннорун барытын көрөн киэҥ туттан тураммын бу күрэхтэһии оҥоһуутунан эҕэрдэлээн тураммын ким билимнээх, ким тулуурдаах, ким кыахтаах ол бэйэтин. Тыл бэриллэр уус-органнарыгар муниципальнай оройуонугар Алексей Васильевич Федотовка. Үтүө мааны күннэр бастакылар, кыттыылаахтар, тренердэр, биһиги салайааччыларбыт. Бастан туран мин эйиэхэ уолаттарга бары дойду баҕарыам этэ. Уонна бу бүгүн күннээххэ саамай улахан суолум диэн буолар. Ийэ баар кэлбиттэр оонньуутун буолар эрэ. Хаһан эмэ ханна эмэ өтөн түһээри дойду наҕараадалаахха спорду көҕүлээбит ытык киһибит Григорий Константинович наҕараадаланна. Бүгүн дьону түбээтэ уурар киһи тэрийбит Петр Петрович Миронов наҕараадалааччы курдук общественник уонна спорду көҕүлээччилэр өрө тутар өбүгэлэр дойдуларын улахан дьоннорун ааттарын чиэстээхтик сылдьар үлэлээн-хамсаан бу күрэхтэһии буола турар. Ону бүгүн бу күрэхтэһиини тэрийиигэ уонна аһыллыытыгар республика чемпионатыгар да манныгар салайааччылара, салайааччылара, правительство председатель солбуйааччылара, министрдэр, Ил Түмэн депутаттара, Бастыҥ аттаах уоллаах спортсменнарбыт, онон мин эйиэхэ баҕарыам этэ эмиэ бу эрчиллиини эт-хаан өттүнэн, өй-санаа өттүнэн, үөрэх өттүнэн барытын холбуу тутаннар сэриигэ бастыҥ спортсмен, улахан салайааччы, киэҥ билиилээх-көрүүлээх дьон буолуохтар. Онтон хаамай барда. Бу ситиһии диэн хайатар даҕаны ол чемпион эбэтэр улахан баай бизнесмен эбэтэр тойон буолуохтара саамай ситиһии диэн эһиги толору өйдөөх санаалаах дьиҥ эр киһи буолар, саха эр киһитэ буоланнар дьиэ кэргэнигэр харыстыыр, иитэр-аһатар дьон буолуохтаах. Онон хас биирдии дойдубут сиригэр баар өбүгэлэрбит дьоннор өрө тутаннар дьиҥнээх эр дьон саха эр киһи буолан үүнэн улаатан тахсан иһэр баҕа санаабыт. Этэҥҥэ буолун, үчүгэйдик ыттын. Тыл Ил Түмэн Государственнай Мунньаҕын депутатыгар Геннадий Анатольевич Васильевка. Үтүө бастакылаах биһиги эдэр ыччаттарбыт спортсменнар биһигини бу Өрөгөй түмсүү эр дьонун тобул күрэхтэһиитэ арыллыбытынан барыгытын Саха Республикатын Ил Түмэн аатыгар итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит көҥүлэ. Бу бастан туран ахтыахпын баҕарабын Өрөгөй эр дьоно түмсүүтүгэр ытык даҕаны биир нэһилиэк эр дьоно түмсэн бу республика бастакы биһиги ыччаттарбытын мунньан күрэхтэһии тэрийэн бу дохсун буолаҕайыгар улахан тэрээһин тэриллэн эрэр. Онон эйиэхэ барытыгар махтал буолуон уонна бу күрэх сүрүн сыала-соруга биһиги кэнчээри ыччаттарбыт инники олохторугар сыалларыгар кинилэр өбүгэ үгэһин ситимин быспакка удьуор эр дьон быһыытынан буһан-хатан олоххо сэриилээх буоларыгар эһиги барытыгар туһаайыллар. Онон кытаатан бу күрэхтии барыта эһиэхэ ананар олоххутугар сэриилээх, модун санаалаах эр дьон буолуҥ диэн. Буолуҥ. Тыл бэриллэр Дьокуускай куорат спорка управлениетын салайааччытыгар Константин Семенович Бурцевка. Дьэрэ, ол курдук оттон биһиэхэ номнуо саҕаланна этот открытиебыт. Күрэхпитин үөрүүлээх аһыытын сиэрин түмүгүн олохтоотубут. Билигин былаана салгыы ыстаныыбытыгар киирэбит диэн этиэххэ наада. Ол курдугуттан санатыахпын баҕарабын, бигэргэтэн этэр эбит буоллаххына, билигин былаан 2 сыллаах төрүөх уолаттарбыт биһиэхэ салҕыы ыстаныыларын салҕыахтара. Ол курдугуттан Абрамов Владик Покровскай уонна Давыдов Петр Чукар уола ыстаналарын көрүөхпүт. Салайдахтара аҕай буолуо диэн, сайын бүттүлэр диэн үчүгэй да кэппиттэр, оттон аһа буолуон сөп. Биһи даҕаны бэйэбит манна хайдах эрэ сойбукка дылы буоллубут. Ол курдук күрэхтиибит тэтимин быспаккабыт эрэ билигин алгыы үчүгэйдик барара буолуо диэн эрэнинтэрэн эриэххэйин. Онон өссө дорооболорун, табаарыстар хаҥа холбоммут дьон өскөтүн баар буллаххытына да дорооболорун. Уонна билин күрэхтиибитин салгыыбыт, ол курдук баннайгы күрэхпит көрүҥмүт биһиэхэ үс төгүл үспүт өссө даҕаны бүтэ илик күрэхтиибитин 12 чаастан хаалааппыт диэн санатан этиэххэ наада. 2007 2005 сыллаах төрүөх уолаттар номнуо үстүү ыйааһын номнуо 5 ыйааһын биһиэхэ ыстанан түмүктэнэн бүппүтэ. Билигин буллаҕына хааллар биһиэхэ 2003 сыллаах төрүөх уолаттар. Онно хаамай элбэх кыттааччы бар, 44 кыттааччы, олортон буллаҕына билигин биһиэхэ номнуо 9 кыттааччы түмүктээбитэ бэйэтин көрдөрүүлэрин. Билигин буллаҕына өссө даҕаны уолата 35 уол эдэр ыччат, эдэр оҕо устунара хаалла. Ону таһанатабын мин аатым Борислав Степанов диэн, онон бу икки күн эһиини ытыра мин баар буолуоҕум, маннык сырдатан хайаан иһиэҕим. Микрофон үчүгэй, камера үчүгэй диэн таарыйа ыйытлаһым, маннык ата холо була тураммын. Хэп. Үчүгэй буллаҕына маннык оттон үчүгэй оһуобай чуоккай хайа салгыы сырдатан ис, кэпсээн ис, саҥаран истиэн мин ханаабын эмиэ. Мин эмиэ киһи быһыытынан эмиэ сойобун, онон була миин эмиэ дэлби поддержкалаан биэрин этиэххин баарабын. Онно да каракый маннык сводный протокол быһыытынан эһиэхэ кэпсээн аһаххын баарабын 2007 сыллаах төрүөх уолаттарга 35 киэллээхтэргэ дылы. Үһүс миэстэ буолла бастыҥ көрдөрүүтэ Аржаков Айастан Одьулуун сүүрбэ метрэ 36 сантиметр. Кини үһүс миэстэ, иккис миэстэҕэ иһэр сүүрбэ биир метрэ 71 ылбыт Горнай Маҕараһыттан Ксенофонтов Эдуард уонна муҥутуур кыайыылааҕынан 35 киэллээхтэргэ 2007 сыллаах төрүөх уолаттарга Кирэс Халдьаайыттан сүүрбэ метрэ 1 сантиметры ылбыт Тарабукин Жора. Камера куһаҕан диэбиттэр. Ханнык камера куһаҕаный? Миэнэ мин сирэйим камерата куһаҕан дуу, ол уопсай камерабыт куһаҕан дуу диэн иитэ хумаарым. Хэп. Дьэ салҕыы барар эбит буоллахха. Китиһинчэ аллаах төрүөх уолаттарга 4-5 килэлээх оҕолор. Үһүс миэстэ таҕыста 22 метр 17-ни түспүт Кэптэни Уус Алдан улууһуттан Придесников Вадим. Иккис миэстэҕэ иһэр Охлопков Максим Нам улууһа 22 метрэ 97 уонна муҥутуур кыайылааҕынан Осипов Алик иккис хомустаах нэһилиэгэ. Бастакы миэстэ 24 метрэ 16 сантиметры түспүтэ. Так, ол курдук салгыы баран эбит буоллахпына, 2005 сыллаах төрүөх уолаттарга бэйэн киэллээх. Үһүс миэстэ таҕыста 23 метрэ 74 сантиметры. Олохтообут Уус Алдан улууһуттан Кэптини нэһилиэгиттэн Кычкин Максим. Иккис миэстэ 23 метрэ 69 сантиметры ылбыт Чурапчы улууһуттан Аммосов Тимур уонна муҥутуур кыайыылааҕынан Тимофеев Аркадий 35 метрэ 2 сантиметр. Нэрэ салгыы 2-5 сыллаах уолаттарга 5 киллээтэргэ. Малышев Афоня үһүс миэстэ, 103 метрэ 63 сантиметр Одьулуун Чурапчы улууһа, иккис миэстэҕэ Эверстов Арсен Лөгөй Уус Алдан 103 метрэ 93 уонна муҥутуур кыайыылааҕынан Колесников Валентин Суотту 104 метрэ 16 сантиметр. 65 киллээтэр. 2005 сыллаах төрүөх уолаттарга үһүс миэстэ 107 метрэ 403 сантиметр олохтообут Дьокуускай куораттан Петров Алгыс, иккис миэстэҕэ Кэбээйи Мастааҕыттан 107 метрэ 9 сантиметр олохтообут Спиридонов Алексей уонна муҥутуур кыайыылааҕынан таҕыста. 107 метрэ 9 түспүт Хатас нэһилиэгиттэн Степанов Ваня. Дьэ ити курдук, оттон сводный протокол туһунан кэпсиир эбит буоллаххына, хобу курдук. Билигин была алгыы биһиэхэ 2003 сыллаах төрүөх уолаттар ыстана сылдьаллар, онно буллаҕына Пока бастакы миэстэҕэ иһэр биһиэхэ Колесов Айастан Эбээ Мудантай улууһа 31 метрэ 68 сантиметры түспүтэ. Иккис миэстэҕэ иһэр биһиэхэ 30 метрэ 45 сантиметры ылбыт Соколов Алексей Маркель Ньурба улууһа уонна үһүс миэстэҕэ иһэр биһиэхэ билигин этиэм 30 метрэ 6 сантиметр ылбыт. Төһөпкө этэр инибин диэн өссө биирдэ чуолаан бэйэбин көрүм. Аха 30 метрэ 6 сантиметры ылбыт Чуукаар нэһилиэгиттэн Давыдов Петр. Эти бастакы, иккис, үһүс миэстэлээх. табаарыстарбын ырдата ааттым. Дьэрэ уонна күрэхтиибитин салҕыыбыт. Билигин былаана биһиэхэ ыстаныыга Абрамов Владик Покровскай, бэлэмнэр Давыдов Петр Чукар. Опсайа биһи 2003 сыллаах оҕолорго 44 кыттааччы бар. Оннан уопсай оҕолорбут кыттааччытын ахсаана сүүстэн тахса оҕо. Онон булаана бу Лөгөй нэһилиэгин Добун эр дьон түмсүүтүн түһүл бастакы ыытыллар республиканскай турнир Сахам Ногородун турнирын түһүлгэтэ механикпар олус элбэх киһини хомуйда. Атын-атын улуус барта бар, ол курдук хоту улуустар да бааллар, центральный улуустар, Илин эҥэр уонна Бүлүү бөлөҕү кытары дьоллоох Дьокуускай куораппыт эмиэ баар диэххэ наада. Онон булан күрэхтэһиибит таһыма үрдүк. Манна улааттаах уоллаах бэйэлэрин хаастарыгар уолаттар эмиэ элбэхтэр, холобур масчыттар да бааллар, станиктар да бааллар. Ол курдук онон оннотон билигин многоборье көрүҥүн олус популяризацията күүскэ бара турар. Онон булаана билигин олор эмиэ саха многоборьетыгар биллэр көстөр улуустар, эдэр таххан эрэ улуустар эмиэ бааллар диэн бэлиэтии этиэхпин баҕарабын. Дэрэ, ол курдук Станибыт аҕална Абрамов Владислав Станилар Покровскай уола Хаҥалас улууһа кини бастыҥ көдүрүтэ 26 метр 39 сантиметр эбит. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Уонна уолаттар сойбуттара ханан да көстүбэт эдэр дьон. Чаас. 26 метр 9 сантиметр диэн буолла. Бастыҥ көдүрүтүгэр тиийбэтэ. Салгыы Ысна Давыдов Петр, бэлэмнэ Христофоров Петр. Петр Давыдов 30 метрэ 6 сантиметр бастыҥ көрдөрүүтэ. Манатан бу чэйдээхпит деген чэйбин огуйдук хаппайарбын иин тохтайан алы хаяман туора көрүмэн дьэн диэх 29 метра 95 сантиметр уонна Давыдов Петр 30 метранан түмүктээтэ. Дара Петр Христофоров устунан Дьокуускай бэлэмнэр Барашка Слава Дьокуускай. Аха, дьэрэ, зачет баар буолла. 24 метр 98 сантиметр буолла. Бастыҥ көтүрүтүгэр тиийбэтэ. Салгысына Барашков Слава Дьокуускай бэлэмнэр Сыдыков Андрей Улахан. Манна Улахан диэн арыы сыһа тэрэппин улахан аана эбит буолбут. Зачет баар буолла, ол курдук оттон Барашков Слава ыстанна, Дьокуускай уола. Сүрбэ 1 метрэ 97 сантиметр. Бастыҥ көтүрүтүгэр тиийбэтэ. Билин салгыы сынар Сыдыков Андрей улаханаан. Сүүрбэ алта метр аҕыһын икки сантиметр буолла. Сыдыкап улаханаан. Көрдөрүүтэ билигин Степанов Ойуран Мээндиги бэлэмнэр Илюхи Максим Бэлдьэгэстээх. Дьэрэ, ото дохсун бэйэтэ сылаас курдук наһаа тымныыта суох курдук. 22 метр 96 сантиметр, оннуттан бастыҥ көтүрүтүн эбэн биэрдэ 1 сантиметрны. Салгыы Илюхин Максим астынар бэлдьигэстээх бэлэмнэр Попов Сема Мээндиги. Дьэ оннуттан манна комментарийдарынан көрдөххүнэ хаамай элбэх киһи бу Маалышап диэн уолга ыалдьар эбит уонна Прибылых Прибылых Роман диэн уолга ыалдьалларын көрдүбүт. Бэдьэгэстээх уластанна. Нера хас дииллэр? 29 метр 76 сантиметр. Ыстанар Попов Сема Мэндиги, бэлэмнэр Марков Сахаян, Найахы. Дьэрэ Родион Талонов кытаат диэбиттэр. Дьэрэ зачет буолла. Уол үчүгэй турар кэтэһэн. Попов Сема. 24 метр 9 сантиметр. Онно бастыҥ көрдөрүүтүн тупсаран биэрдэ уол. Салгыы ыстанар Марков Сахаян Найахы, бэлэмнэр Прокопьев Коля Дюсуша. Коля Прокопьев. Дэрэ зачет олохтоото Марков Сахаян дэрэ хаппытыл. 22 метр 49 сантиметр онно бастыҥ көрдөрүүтүгэр тиийбэтэ. Прокопьев Коля Дюша уоластанар бэлэмнэ Сафронов Владик Мастах. Кэбээйи. Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир, икки, үс. Дэрэ. Душа уола иһин ресторан ааста Прокопьев Коля диэн. Хайдах ыстаммытын билин көрөхпүт. Сүрбэ үс метр 67. Сафронов Владик Кэбээйи мастаах ыстынар, бэлэмнэнэр Потапов Слава Найахы. Дэрэ ол бэккэ бардаҕа дэрэ. Биир, икки, үс. Аха. Кини бастыҥ көрдөрүүтэ 26 метр 55 сантиметр эбит. 26 29 буолла. Дьэрэ сүрбэ уол намно ыстанна, билигин биһиэхэ аалы сүрбэ түөрт уол ыстанара. Ону кэтэһэн көрөбүт. Потапов Слава Найахы уоластанар, бэлэмнэр Арсентьев Тима Найахы. Тима Арсентьев. Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир, икки, үс. Дэрэ, зачет диэтилэр. 24 метр 14 сантиметр ыстанар Арсентьев Тимон Аяхы бэлэмнэр Олесов Яков Хадар. Ону тахаддар судьяларбыт тэтимнээх хоостук ыытан эрэллэр, үөрдэр, динэн барыахтаах, оттон тэтим баар буолуохтаах былай. Яков Олесов ыстанарын көрөҕүт. Бэлэмнэр Арсентьев Тима ыстанна. Эһэннигитигэр. Тутум эргиир бу кэнниттэн дуо диэн ыйыппыттар. Тутум эргиир аһаа бу кэнниттэн буолуоҕа. Арсентьев Тима көрдөрүүтэ 24 метр 63. Олесов Яков ыстана бэлэмнэ Соколов Алексей Маркөл. Ок, үчүгүйдүк барда буол. Олесов Яков Хадар. Сүрбэ сэттэ миэтэрэ төрдөн аҕыс уонна тупсарын биэрдэ бастыҥ көрдөрүүтэ. Билигин Соколов Алексей бу эмиэ фавориппыт иккис миэстэҕэ иһэр уолбут астынарын көрүөхпүт. Ол кэннэ бэлэмнэр Кузьмин Владислав Дириҥ Чурапчы. Эрэ бу уолу көрүөххэ хайда барар. Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир, икки, үс. Оок, сиэдэ бэккэ барда, бэккэ барда. Биир отутун хайытта. Мин көрөрбүнэн. 30 метр 86 сантиметр. Ол иһин даҕаны отуту хайытта диэммин эттим. Николай Обоев, Борислав Здорово, здоровьяны диэбиттэр. Махтал. Здорово, Коля. Николай Обоев диэн atan бу уолу аныскыйла көрбүт тоһоҕо диэн иитэ хумбарам. Аныскыйла дыгын Индергород борочтен буолар. Аныскыйла мин сыспапылахпын һэ, онно улаатан кэлэн кыттара да хоҕо да. Оксе, мен үчүйдүк барда дәрі Кузьмин Владислав, Чөрөпчү уола ыстанна эһэннигитигэр билим билимнер Арзуков Антон. Сүүрбэ алта метр төрдон болла. Ыстанар Арзуков Антон Ытык Күөл, Попов Спартак кэптини билимнер. Дьэрэ, Ытык Күөл уола ыстананан көрөҕүт. Хоп, хоп, онно хоп. Эһэн итерата Аржаков Антон Ытык Күөл, Таата Ытык Күөлүттэн ыстанна. Кини хаһа барбытын билигин истиэхпит. Сүүрбэ үс миэтэрэ биэһин сэттэ сантиметр. Эстанар Попов Спартак Кусалдан кэптэнин бэлэмнэнэр Решетников Илья иккис дьөппөн Хаҥалас. Спартак Попов көтүтөбүн диэбит эбит. Решетников Илья иккис дьөппөн уоласнар бэлэмнэнэр Эверстов Артем. Үөдэй Нам. Биир, икки, үс. Нэрэ, биир, икки, үс. Хаһа барбытын билин истиэхпит. Сүрбэ үс метрэ уон сэттэ сантиметр. Билигин снар Эверста Артем Үөдэй нам бэлэмнэр Куприянов Максим Дюша один. Эмиэ ыстанан эрэллэр да диэбиттэр. Аа, эмиэ ыстаналарын түмүктүүллэр. Дьэ ол бэккэ баран иһэр эмиэ. Биир, икки, үс. Эһир балта баар быһылаах. Сүүрбэ биэс уон биэс. Дьэрэ салгысынар Куприянов Максим Дюшадин, Слепцов Василий Амма бэлэмнэр. Бу икки тыһыынча сэттэ сыллаах, икки тыһыынча, барсыгына, икки тыһыынча үс сыллаах уолаттар астана сылдьаллар. Ыстанар Куприянов Максим Дюшадин, бэлэмнэр Слепцов Василий Амма. Вайнер буотах этинде эн диэбиттэр. Сүүрбэ икки метрэ ровно ыстанна Дюшадин иитиллээччитэ Куприянов Максим, салгыы ыстанар Слепцов Василий Амма, бэлэмнэр Борисов Сеня Бэрдьигэстээх. Лэрэ, билигин көрүөхпүт. Бу уол эмиэ бэккэ сытар Слепцов Василий 29 метр тутулбута маарын. Билигин хаһа барарын көр. Оксия, отукка тиийдэ буола. Бүгүн точно үс көрүм буолар. Дөннө мин эмиэ саарбаҕалыыбын. 29 метр 12 диэтилэр. Сөп, салгыы ысына Борисов Сеня, бэлдьэгэстээх бэлэмнэр Антонов Сарел Сотту. Үс көрүн мин ханыхпар оттон успейдаабаттара буолла. Тоҕо өйдөргүн намно 4 час буолла. Күрэх оттон дьиҥнэ регламент быһыытынан алтаҕаллы буолуохтаах булаайа. Ата бу туга туох билэр диэххэ наада 12 чаастан аҕаламмыт булар. Сүүрбэ метр сэттэ сантиметр. Борисов Бэдьэгэстээх Блинсынан Антонов Сарыал Агату бэлэмнэр Лепчиков Альберт Мастаах Кэбээйи. Ал иккитинчи биэс сыллаах уоттарга 65 килэ хас участник баары диэн ыйпыттар. Ол курдук булаата билин түргэн тарҕан оҕустук мин бэйэм списокпар өҥөс гынабын. 65 килэлээхтэргэ 13 Иккитинчи биэс сыллаах оҕолорго 65 килэлээхтэргэ 13 участник бар. Салгыы Альберт Лепчиковтан оҕолу көрөн биһин бу уол бастыҥ көрдөрүүтэ хүрбэ 9 метр төрдүн сэттэ этэ. Бэлэмнэр Заровняев Ваня Дьокуускай. Ачча көрүнэн бүтэҕин. Сүрбэ аҕыс метрэ тоҕус сантиметр. Ыстанар Заровняев Ваня Дьокуускай, Козлов Мичил Бизигэстээх бэлэмнэр. Билим булатан точно билбэппин мин Иван Баркович Бүлүүскэ кэриэһэддьиҕим. Оннотон хайдах буоларын ыйытыахпын. Просто бэйэм билигин тэйиччи олоробун. Балай балай эмэ тэйиччи олоробун. Ол иһин былаана араахтан иһиллибэт. Заровняев Ваня, Дьокуускай, Козлов Мичил бэлэмнэнэр. О, Иван Заровняев попыткалаата. Ыснар Козлов Мичил, бэдьэгэстээх бэлэмнэр Латышев Эрнест, Үөдэй. Козлов пропускает диэтилэр. Ыстанар Латышев Эрнест Үөдэй, бэлэмнэр Павлов Марат, бэдьэгэстээх. Оксияда уотыр бара пропускайдаан эрэллэр бытта. Дера Марат Павлов ыснар үһү бэдьэгэстээх бэлэмнэр Кэрээкин Алексей Дириҥ Чөрөпчө Лепчиков хас сыллааҕа диэбиттэр. Лепчиков маннатан сылын хуруйбатахтар 2003 эбэтэр онтон кыра диэн буолар. 2004 буолан эп буолаата. Зачет бар буолла. Марат Павлов. 26 метр 4 сантиметр онно бастыҥ көрдөрүүтүн тупсаран биэрдэ. Алгыстар Карякин Алексей, Дириҥ Чурапчы, бэлэмнэр Петров Роман, Кытыл Дьура. Дьэрэ ол курдук Карякин Алексей Чурапчы уласынан эрэр. Эрэ ыстанна. Билигин хас буубутун көрүөхпүт. Хүрбэһэттэ ровно диэтилэр. Салгыы Снар Петров Роман Кытылдьура. Бэлэмнэр Колеса Пайыстан дьэ бу күрэхпит фаворита билигин ыстан көрүөхпүт. Зачет диэтилэр. Сүрбэ 3 метр 65 сантиметр диэн буолла. Дьэ уоннаттан төрт ол хаалла. Бу ыйааһыҥҥа билигин Колеса Паястан бу ыйааһын фаворита 31 о пропускайдыгын диэтэ. Так кыайара чахчы 31 метр 68 сантиметр этэ. Дьэ билигин ыснар Корнилов Василий Өлүөхмэ бэлэмнэр Окоемов Герман Кыргыдай. Огуду Канадабын көрүсэ Баястан диэн эбэм бутантай уола бастакы миэстэҕэ иһэр. О, кусяха да бэккэ барда. Отой Камила Василий 29 метр 5 сантиметр буолла. О, иккис миэстэҕэ таҕыста дииллэр. О, оннук буолбатах, иккис миэстэҕэ тахха илик. Акоёмов Герман Кыргыдай, ыстанар бэлэмнэр Байышев Вадим. Намолуха. Нэрэ Герман Акоёмов Кыргыдай нэһилиэгиттэн ыстанар кини бастан көрдөрүтэ 25 метр 59 сантиметр этэ. Онно билигин хаһа түһэрин көрүөхпүт, результатын истиэхпит. Камера кэннэрэ үчүгэй. 5 метрэ 4,5 сантиметр. Онно Байшев Вадим нам улууһуттан бүтэһик бу бастакы көрөммүт тиһэх түмүктүүр ыстаныытын көрдөрүөҕэ. Анан буллаҕына уолга күүстэ аныахха Аны кыраһыабайдык бар диэн ыҥырыахха. Биир, икки, үс, биир, икки, үс. Эрэ хас эбитэ буоллар. Сүрбэ эттиттэн тахса. Сүрбэ этти метрэ төрдөн 4 сантиметр диэн буолла. Дьэ ол курдук оттон биһиэхэ номнуо 2003 сыллаах уотарга ыстыны көрүҥэ түмүктэннэ. Билигин былаана манна муҥутуур кыайыылаахпыт биллэр. Иккис-үһүс миэстэни мин билигин начаас түргэн тарҕан оҕустук таһааран биэм диэммит. Эһиэхэ этиэххин бааран. Ол курдук манна биири көрөбүн. Онна манна биири көрөбүн. 30 метрини бу уолаттартан үс уол хайыппыт, ардьаппыт. Диэххэ наада. Уоннаттан иккис миэстэҕэ таҕыста Соколов Алексей Маркүл. Үһүс миэстэҕэ Чуукаар нэһилиэгиттэн Давыдов Петр уонна муҥутуур кыайыылааҕынан Колеса Пайастаан Эбээн Бытантай улууһа буолла. Дьэ вот, ол курдук биһиэхэ номнуо икки көрүммүт, икки хас ол, се алта возраст, се алта яаммыт түмүктэннэ, уоннаттан туохпут үс төгүл үс көрүҥэ Бүттэ. Билигин иккис көрүммүт биһиэхэ хааланыаҕа, иккис көрүммүнэн буолар тутум эргиир. Тутум эргииргэ балаһыанньа быһыытынан иккилии мүнүүтэ эргийиэхтээхтэр этэ. Эрээриттэн миһаныахпар хайдах эрэ биир да мүнүүтэни кытары сөбүлэһэллэрэ буолуо дии саныыбын. Дьэ манна онно балаһыанньаны ыыталлар. Ол курдук билигин балаһыанньаны барытын ылан бараммын эһиэхэ сырдатаммын этиэхпин баҕарабын. Биһиэхэ буллаҕына үс төгүл үс көрүҥҥэ 2000 сэттэ сыллаах төрүөх оҕолорго 35 киилэҕэ үһүс миэстэнэн үһүс миэстэҕэ таҕыста. Одьулуунтан Аржаков Айыстан, иккис миэстэ Маҕарастан Ксенофонтов Эдуард уонна муҥутуур кыайыылааҕынан үс төгүл үс көрүҥҥэ 35 киилээхтэргэ дылы Тарабукин Жора крест халдьаайы буолла. Дьэ сөп, салҕыы баран иһэбит. Салҕыы төрдүн биэс кииллээх уоттарга, 2 007 сыллаах төрүөх уоттарга үһүс миэстэ буолла Придезников Вадим Кэптини, иккис миэстэ Охолоков Максим Намулуһа уонна муҥутуур кыайалаанын иккис хомустаах уола Осипов Алик диэн. Кини муҥутуур көрдөрүүтэ 24 миэтэрэ 16. Салҕыы 2005 сыллаах төрүөх уоттарга Биэһин биэс киилэлээх уолаттары кэпсиэх умаарын ол курдук үһүс миэстэҕэ Малышев Афоня Одьулуун Чурапчы, иккис миэстэҕэ Эверстов Васян Уус Алдан Кэптэни уонна бастакы миэстэҕэ Колесниченко Валентин Уус Алдан Суотту. 65 киилэлээх уолаттар кэллэ. Үһүс миэстэ буолла Дьокуускай куораттан Петров Алгыс, иккис миэстэ Спиридонов Алексей Мастаах Кэбээйи уонна бастакы миэстэ Хатас нэһилиэгиттэн Степанов Ваня. Вот, ити курдук оттон кылгастык этэр эбит буллаххына ити курдук буолар. Оны да билигин салгыы биһиги хайдах барыларын көрүөхпүт. Дьэ, онно кимиэхэ дьаргытын дэлби суруйан иһин диэн этиэхпин баҕарабын. Уопсай протоколлара ханна көрүөххэ сөбүй диэбитэр. Уопсай протоколларытын мин кэпсиэхпин сөп, где-то кыратык сырдатан аастым уонна биир көрүн түмүгүнэн этэргэ билигин оттон уустук соҕус буолар. Дьоммут ахсаана даҕаны элбэх, ол иһин буллаҕына ким хаһыс буолалларын билиим. Оттон миэхэ барытын бүтэрэн баран аҕалыахтара диэммин эрэнэбин. Аҕаллар эрэ мин эһиэхэ барытын сырдатан иһиэҕим. Билигин тутум эргийбит буолар. Дьэ, тутум эргийбитин хайдах гыналлар эбитэ буоллар. Алеша Илларионов кытаат диэбиттэр. Дьэрэ окутугута тузум эргиирбит көрүҥэ биһиэхэ хаҕалан эрэр. Билин аҕыйах кэминэн саҕалыахтара. Ол кутугуттан икки помоһунан буолар тутум эргиирбит бравотынан онтон хим биир икки мүнүүтүнэн эргиэллэр. Онно тутум эргиир тугун бравотын билэр буолуохтааххыт, онон билбэт буоллаххына кыратык санатан этиэххин баҕарабын. Манна буллаҕына Кирилл Петров бастаан барар үһү. Кирилл Петров уонна Костя Колодезников киирэн эрэллэр. Эрэ Кирилл Петров 2 тыһыынча 35 кииллээх дииллэр, һэп? Петров Кирилл Чурапчы уола. Костя Колодезников уонна Кирилл Петров. Чурапчы Дириҥ уола уонна Суотту Уус Алдан уола эһэтэ таҕыстылар. Икки мүтэргиэллэр, өскөтүн охтор түгэннэригэр кинилэр туохтаана охтоллор, онон буллаҕына билигин икки мүтигэр толору эргиэхтаахтар. Стар бэрилиннэ, окудук эргиэн хаалаатылар. Да бу киденчээттэллэх уоттар эргиэллэрин көрөҕүт ити хас биирдии тутум эргиэр уол манна техникалара атын-атын буолар. Дьэ уоттан амна 30 секүндэр киирдилэр. Көрдөххөттөн бу биирбит биһиэхэ бэтэрээт түөр баара сыһыаннаах оҕустук эргиэр. Оны толору эргиэхчилэр быһалаах. Бу биирэ баас отой толору эргиэхчибит. Биирбит түмүктээтэ. Үөһээ биир булбалаата устаҕын. Биир мүнүүтэ хаалла. Нэрэ мүнүүтэ хаалла. Манна быраабыла балаһыанньа быһыытынан үөһээ өттүлэрин эбэһээт устуохтаахтар. Сколько попыток диэбиттэр манаттан биир эрэ попытка бар пробный дииллэр бастаан, онтон пробныйдарынан бэлэммит разы бириэмэ барар. Уонна тутан баран ытыахтаахтар. Дьэ тут секунда хаалла, уолбут гаастаата, фиништан эрэр. Онно көрдөххө олох прямой мостик, уол хапсаҕайдыыр тустар уол быһылаах. Биллэн турар, оттон көньүнэ киһиги киһи көҥүл тустууга маннык мостик приемун оҥотторооччулар элбэхтэ. Анна тутум илгииригэр киһи баара барты күүрэр. 5 секүндэйлэр ок. Стоп диэдилэр. Чэ, эти бүтэһигэр киирин ааҕаллар да оохту билигин аны билиэхпит. Дьэрэ Эһинигитэр Петров Кирилл уонна эргиэ түстэр. Олимпий Попов. Ол курдук оттон мин тэйиччи олорор буоламмын уонна балаһыанньаны ыыппатылар, онон буллаҕына бу тугу истииппин этэбин. Манна Петров Кирилл Чурапчы уола чордун иккитэр киирдэ, Колодезников Костя бэстэр киирдэ. Билигин эһиҥтэрэр эргиэ дьэр уол аннара халлан көх шортиктаах уол Попов Олимпий кэптин Уус Алдан уол эргиэн, онно бу бэтэрээттэн үсүйдүк өйдөөн истибэккэ хааллым. Онно тохтоото кини. Эдуард Ксенофонтов эбит. Эдуард Ксенофонтов эттэн оҥорбут. Онно Попов Олимпий туох баарынан баран иһэр. Бэккэ барды. Мен порто бу түрдөн икките эргиер диэн. Икките хинчээтэ аллах 35 келлэх олга үчүгэй. Оны таханатан этиэхпин баҕарабын бу Сахабыт Республикатын тутум эргииригэр муҥутуур рекордсмена, муҥутуур көрдөрүүнү олохтообута Кэбээйи Мастааҕыттан Алексей Уваровский. Кини толору 2 мүнүүтэҕэ 71 эргиири олохтообута. Онон республика улахан рекорда буолан турар. Эти иллэрэ аһыл буолбута. Иллэрэ аһыл буолаат, икки сыллааҕыта 2019-ка курдук өйдүүбүн мин. Онон ол туохха тиийиктэр. Алексей Уваровский бэйэтэ даҕаны онтукатын тупсарыан баҕарар эрээри пока 68, 66 курдук эргийдэрэ оҥоро сылдьар. 30 секунда хаалла. Дэр 30 секунда хаалла дииллэр. Ол олох онно туох үөрдэр киһини үксэ бу биир паараттан хайатара иһин биир толору 2 мүнүүтэ эргийэр эбит диэн. Бириэмэ буолла. Дьэ онно билигин Попов Олимпий көрдөрүүтүн истиэхпит. Хас буолбутун. Төрдөн төрт уонна бастакы миэстэҕэ ойон таҕыста. Тый да барда, уотар ыла бэккэ эргиллэр эбит. Чэрэ Жора Торобукин таҕыста. Бэлэмнэнэллэр Арылхан Иванов, Мастаах Кэбээйи, Степа Степанов, Эмис Амма. Дere уоттар эргийэ тураллар. Эрэ бу уоттар ханаалара суох эбит. Ол курдук оттон Петров Кирилл, Колесников Костя намнар гейм бүппүттэр Ксенофонтов Эдуард, Попов Олимпий, онно билин эһиннигитер Колощук Костя, онно Тарабукин Жора эргиэдьилэр. Өссө да мүнүүтэ баар. Нервотер бэккэр киирдилэр. Нэрэ 15 секунда хаалбыт Төл истэн биһин уоттар хаһытыы-хаһытыы бараллар. Хэч, хэч дииллэр. Манна эһиэхэ истибэтэ ол иһиллибэтэ буолуо оннуттан бу эргиэ иһирдьэ Колощук Костя хаһытыыр эбит ити. Конощук. Онно истиэхпит билин хас буолуттара. Үрбэһэттэ Жора Торобукин 39 эргиэ. Дьэрэ Иванов Арылхан уонна Степанов Сеня киирэн эрэллэр. Пока бу эргибит уолаттартан бастакы миэстэҕэ иһэр Попов Олимпий кини төрдүн түөтэргиир, иккис миэстэҕэ Петров Кирилл уонна үһүс миэстэҕэ Тарабукин Жора. Амматтан Сергей Степанов Кэрэргиэн хаалаатылар бу биһиттибитигэр баар уолбут быдан урут хаҕалаата. Онотон көрдөххүнэ тыымпата даҕаны үчүгэй. Ити эһинитер Иванов Арылхан Кэбээйи Мастаах уола. Харатабын Сахабыт Республикатын тутум эргииригэр муҥутуур көрдөрүүтүн эмиэ Кэбээйи Мастаах уола Алексей Уваровскай олохтообута. Саха Республикатын Сахам Ногородын спордун маастара буолар. Онон бу көрдөххүнэ бэккэ барар. Хомойуох иһин Степанов Сеня Амма миһиттэн тохтоото. Билигин була оҕотох бу Кэбээйи Мастаах эдэр уолун көрөбүт. Киниэхэ секундаанна турар, секундаанны этэргэ ыла сытар диэхэ да секундаанны этэр Иванов Коля, Николай Иванов бу уолуттан эһиги эмиэ өскөтүн Сахам Ногородын эргээн таптаан көрөр эбит буоллаххытына бу уолу дагын ньутугар көрбүт буолуохтааххыт. Саха Республикатын атах оонньуутугар спордун маастара, уонна Алексей Уваровскай эмиэ убайа, тренера буолар. Николай Иванов онон оттон оҕолору дьарыктыыбын диэн биһиэхэ кэпсиир этэ. Онно то көрдөххүнэ бу ыстаныыга бэт куһаҕан оһохтук кытыннылар бары, онно тутум эргииригэр бу бэккэ баран иһэр. Ото сүкүүннэ хаалбыт диэтилэр. Онон онтон истэбит. Дьэ, Кэбээйи уола хайдах курдук ньоҕойдоһон барара. Манна тутум эргииригэр ньоҕойдоһуу процеһа фактора олус элбэх этэр. Киһи этэ-хаана барта хаалар, о, сибуон сүгүнэ. Киһибит олох мэйиибин эргитээр гынна. Түргэнник да барар эбит. Дьэ, фиништен надо, өссө, өссө барыахха, өссө барыахха, өссө ньоҕойдоһуохха, дьэ, өссө, дьэ, уонна билигин истиэхпит хас буолбуттара. Дьэ таһаналлар. Окси! Иванов Арылхан көрдөрүүтэ 5-9. Степанов Сеня көрдөрүүтүн биһиэхэ эппэтилэр. Тимур Жугусов. Тимур Жугусов уонна Степанов Сеня киирдилэр. Ок, Степанов Сеня эмиэ оҕунна. Марын Степанов Степа сылдьыбыт эбит. Степанов Степа 0, хортуоску диэтилэр. Әнитер Жукусов Жукусов Тимур эргиэтир. Оннотон Иванов Арылхан эмиэ анык пароҕуларбыттан эмиэ биир үчүгэй көрдөрүүнү оҥордо. Бэйэн тоҕус эргиир. Бэйэн тоҕус эргиири биллэн турар. Мээнэ киһи оҥорбот ити. Хаамы хөрүөттигит. Манаттан улахан уолаттарбыт даҕаны биһиэхэ бэйэн тоҕуска эргиэр тиийэр дьоммут аҕыйахтар үксэ оттон ортотунан бэйэн. Бэйэн икки бэйэн түөрт буолар. Оната бу үөрдэр өскөтүн холобура буллаҕына билигин Дыгын Анюта сылтан сыл уровена таһыма үрдээтэр үрдээн иһэр диэн дьон бэйэтэ этэр. Онон Егор Филиппов даҕаны бэйэтэ бигэргэппитэ. Сылтан сыл иһин биир уолаттар хайдан иһэллэр. Сылтан сыл ким даҕаны биир сиргэ турбат. Күрэхтэһиибит таһыма үрдүүр. Онно конкуренция тыына эмиэ халыҥаан биэрэр дииллэр. Онон буллаҕына бу уолаттары, бу оҕо эрдэхтэриттэн 2007 сыллаах буллаҕына, кини 14-тээх, 13-тээх уолаттар 10 сааскыттан өскөтүн дьарыктанаҥҥын эн бу оскуоланы бүтэрэҥҥин, эккин-хааҥҥын тутаҥҥын, оннуттан устудьуонун киирэр дьарыктанахха миһаныахпар дыгын анньуута таһыма олох даҕаны үрдүүрэ буолуо. Бу аны 10 сылынан биһиги 2030 сылга тиийдэхпитинэ холобура уоннаттан үс хатыҥҥа барар Дыгын оонньуутун юбилейдаах оонньуутугар кэллэхпитинэ эмиэ ханнык олох результаттара абытай буолара буолуо. Дьэ, 26 эргиир Жогусов Тимур. Дьэрэ таҕыслар биһиэхэ Куличкин Эрхан Дьокуускай уонна Григорьев Денис эмиэ Дьокуускай Боотур спортивный клуб иитиллээччитэ. Иванов Арылхан төрдүс класс 2010 сыллаах төрүөх диэтилэр. Дьэ эти баар Иванов Арылхан 2010 сыллаах төрүөх уол 10 саастаах киһи төрдүс класска кэлэн биэһин тоҕустар киирдэ. Дьэ Боотур уола хомойуох иһин эргийбэтэ. Григорьев Денис Оҕунна. Дьэ, Кулискин Архан эргиэнин көрөбүт. Эрхан Куличкин оҥорбута биир билиитэ буолбаах туруорунан. Дьэрэ мүнүүтэ хаалла. Отут секунда хаалла. Дьэрэ отут секунда хаала диэтилэр. Эһэннигитигэр Куличкин Архан Дьокуускай буола эргиэ сылдьар. 15 секунда хаалла. 15 секунда хаалла. Стоп! Дьэрэ Архан Куличкин онно түмүгүн истиэх билигин. Дьэрэ Нуруллаллар, Рухат Иванов, Айастан Аржаков. Уолаттар сүөтүк тутун. Хада Куличкин кындырытын эмиэ эппэтилэр. Чэ! Дэн интэриэһинэй аларар. Бу 35 килэ, аха, бу 35 килэ. Ол курдук оттон өссө икки уолбут Перевала Барылхан уонна Аржаков Айастан барда. Биир уолбут оҕунна. Дьэ, Айастан Аржаков биэһи оҥордо. Балтараа мүнүүтэ буолла, олой хаалла. Дьэ, оҕотоҕун эргиэ сылдьар. Ол курдук бу 35 киллээх уоттарга бүтэһик эргиир буолтарар Перевала Барылхан кэптэни уола түмүктүү сылдьар. 2 тыһыынча алаахтары уоттарга 2 тыһыынча сэттэттэн аллараалар, ол 2 тыһыынча 90 кытары баар буолар, манна эппиттэрин курдук ити 2 тыһыынча 10 сыллаах төрү төрү уол баар диэтэ. Онон төрдүс кылаас уола кэлэн манна эргиэ сылдьар. Нэрэ перевала барылхан онно түмүктүү сылдьар. До конца, до конца. Онно мин көрдөхпүн олох тиһэҕэр да тиэрдэлэртэн үөрэбин. Холобур була 2 мүнүүтэ диэн эргийдэххэ олох элбэх, олох бүтэн испэт бириэмэн онон булаан уоттар характердаах уоттар эбит бу. Төһө да кыра уолбуттарын иһин олус характердаах уоттар дьаллар. Дьэ фиништан эрэ көрөн өссө бу бириэмэтэ кыччаабытыгар эбэн биэрэр скороһын оборотун түргэтитэр. Дьэ стоп. Хас буолбутун истиэх оппи. Биэһэн биирдэ оҥордо. Тый доҕор. Онон иккис миэстэҕэ ойон таҕыста Перевала Парылхан. Бастакы миэстэҕэ Иванов Арылхан сылдьар. Икки Арылханнар иккиэн бастакы иккис буолбуттар. Онно үһүс миэстэҕэ мин көрөрбүнэн Попов Олимпий кэптэни. Бэлэмнэнэллэр Афоня Семенов Дьэргэн Дьэргэн оҕолорго Дьокуускай куорат бэлэмнэнэр. Дьэрэ уолаттар киирдигит, туттугут. Бэлэмҥин. Чэ! Дьэрэ Посельскай Ваня Николаев Вадим. Николаев Вадим дела. Николаев Вадим хомойуох иһин нул буолла. Посельский Ваня эргиэрин көрөбүт билигин. Икки тыһыынча сэттэ сыллаах төрүөх уолаттар эһэннигдэргэ дьаллар ол курдук Николаев Вадим уонна Посельский Ваня. Николай Вадим хомойуох иһин оҕунна, билигин бу кэнниттэн барыахтара Семенов Афоня Дьөккөн уонна Охлопков Бэргэн Боотур. Эрэ мүнүүтэ. Буолла мүнүүтэ хаалла. Вот арый улахан уолаттар көрдөххө быһыы таһаара өттүнэн этэр эбит арый эттэрэ хааннара элбэх курдук. Манна тонна алараабытыгар маат баар, онно хас биирдии оҕо манна дэлби мэниктээн маантым тустан да көрөллөр, саальта да хаайаллар, фляг да хаайаллар, кыратык эккитиилээх танньыллар ото оҕо ата оҕо. Иванов Арылхан молодец диэбиттэр. Дэр Иванов Арылхан пока күрэхтэһиибит рекордун олохтоото 5-9 эргии. Кэбээйи мастаах уола. Төрдүс класс 10 хаастаах диэтилэр. Дьэрэ 15 секунда хаалла, 10 секунда хаалла. Билигин хайдах түмүктүүрүн көрүөхпүт. Стоп, время. Время. Хас буубутун истиэхпит. Посельский Ваня. Ваня Посельский көрдөрүүтэ 38. 38 эргиир. Чурапчы. Дэрэ Бүлүү дьөккөнүттэн Семенов Афоня уонна Охлупка Бэргэн Боотур. Стар бэрилиннэ. Бастакы ааттаммыта биһигиттэн чугас буолар турар буолар оҕото халлаан күөх шортиктаах уолбут Семенов Афоня, онтон биирбит Охлопка Бэргэн. Хайдара уота тэҥ хоостук эргиэллэр. Бу кэнниттэн мас тардыһыы да. Балаан быһыытынан бу кэнниттэн мас тардыһыы буолуохтаах, эрээр өттүн бириэмэннэн баппат түгэннэргэ механик парассыҥаангыл уһаталлара буолуо. Афоня Семенов 13-тэ оҥордо. Афоня Семенов 13-тэ оҥордо диэтилэр. Оннотон тохтоото, билигин Охлопка Бэргэн Боотур уола эргийэ сылдьар. Бу кэннэ билиниэхтэрэ Осипов Алик уонна Дмитриев Саид. Нэрээһинньигитирэтти Боотур спортивный клуб иитиллээччитэ Охлопка Бэргэн оҥорторор, ону Иван Прокопьевич Бүллүүпскэй ити сиэрэй тостуопкалаах олорор, уонна уолугар сүбэ-ама бөҕөтө биэрэр буолуохтаах. Бэйэм бэйэбинэн билэбин, бэйэм Иван Прокопьевич Бүллүүпскэйгэ дьарыктанабын эмиэ. Онно кини наадалаах тылларын истэн ити уол эбэн биэрдэ. Дэрэ финишта, финишта диэтэ. Онно хас буолбутун билин истиэхпит. Охлопка Бэргэн. Бэргэн Охлопков төрдөн иккитэ оҥордо. Төрдөн иккитэ оҥорон бастакы миэстэҕэ таҕыста. Салгыы киирдилэр Осипов Алик иккис хомустаах уонна Дмитриев Саид Чүүйэ. Сталь бэрилиннэ, уоттарга астаатылар. Дьокуускай куораттан Саян Макаров. Дьэ бу уолу көрөөрү, бу Боотур күрэхтэһиитигэр 72-ни оҥорон рекорд олохтоотулар. Билигин онтуларын тупсарар дуу, аһара барар дуу? Дьэрэ, биир уолбут оҕунна. Дьэрэ, Алик Осипов эттэтэ оҥордо. Осипов Алик эттэтэ оҥорбут диэбит уонна күрэхтэһииттэн, күрэхтэһии тутум эргии көрүҥүттэн тохтоото. Кин билигин эргиэ сылдьар Макаров Саян. Эс тас. Бырастыы гынын. Дмитриев Саид эргиэ сылдьар. Кини эмиэ тохтоото. Саид Дмитриев 12-те оҥордо. 12-те оҥордо. Стас Филиппонтов Чурапчы. Саян Макаров Дьокуускай куорат таҕыслар. Манна тон бу манна комментатор этэринэн биир уолбут рекордсмен диэтилэр. Хайатын хайата буоларын точно эппэтэ ким буоларын. Бу 2007 сыллаах төрдүн 5 киллээх уотар. Дьэрэ көрдөххө анарааҥҥыта эбит. Оо, бакка барар бу 72 киирбит уол сылдьар. Хеттон иккитэ оҥорбут үһү. Саян Макаров, Дьокуускай куорат. Дэрэ көрүөххэ билин Саян Макаров хастар герет. Уол көрдөххө жестко барар. Дэрэ Алексей Уваровский рекордун манна оҕолор хиппиттэр эбит, мин той даҕаны ону билбэтэх эбиппин. Билигин бүгүҥҥүттэн ата билэр буоллаҕым, дьонунтан эһиги билэр буолдугут. 2-3 сыллаахтар бүттүлэр дуо диэбитэр. Оо, 2-3 сыллаахтарга тиийэ иликпит. Биир уолбут тохтоото, Стас Филигонтов тохтоото, Чурапчы уола. 16 эргиир. Дьэ, ханньанарын көрөбүт. Мүнүүтэ. Мүнүүтэ оҥордо, мүнүүтэ хаалла. Бу кэннэ билибиннэстэрэ Перепузов Алик, Уулахан уонна Петров Мичил. Дьэрэ уол арый бытаарда. Саян Макаров. Түкүнэ иккитэ ханньанан эрэр. Алексей Уваровскай манна биирдэ ханньанар этэ. Бу уол хайдах эргиэрин билин көрүөхпүт. Хэттон иккитэ эргиирэ эргиэр диэн биһини маннатан намно харахпытын хататан олороллор. Мин бэйэм даҕаны дэлбин тириэһэргэ кэрэхсибиллээн олоробун. Олох эдэргэл кычыкаан олоробун диэххэ наада. Дьэ 10 секунда хаалбыт. Время. Онно истэбит билигин. Саян Макаров хаста киирбитин. Хэттэ эргиир тый доҕордо. Ону бу көрөх бу бу эмиэ таһаанан биэрэххэ эдэр кэскиллээх уолга. Дьэрэ Перепузов Алик Улахан уонна Петров Мичил Амма Эмис Дьэрэ Алик Перепузов Улахан уонна Амма Мичил Петров Амма уола тоҕор ханна эрэ көстүбэт. Петров Мичил. Кэллэ баҕала. Аа кэллэ. Бу хастары бу китинчэ хэтте халаах оҕолор түрдүн бес киилэ. Ярастар берилинне. Уолаттар эргиэн хаалаатылар. Хай бу бириэмэлэрэ хайда эрэ хойутаан тыаһаата быһыылаах. Эрэ көрдөххө арый ыарахан оҕус эргиирэ. Бу Макаров сайаан кэнниттэн дьон барыта бытаараалар курдук эбит. Дьэ бу Припуза Балик арый ыарахан оҕустук оҥорор эбит диэххэ наада. Онно анараа муннукка Петров Мичил Амма эмиһиттэн оҥоро сылдьар. Ол төбөтүнэн таарыйар курдук, таарыйар таарыйбат иккирдигэр олох оҥорор эбит, Перепуза Палик. Припузов Валик олохтоох баарынан хара күүһүнэн барытынан оҥоро сылдьар 2005 сыллаахтар хаһан киирэллэр? 2005 сыллаахтар бу кэннэ киирэллэр. 2007-лэрэ бүтэн тахпытынан киириэхтэрэ. Дьэ маннатан Хөрүннүүрэ диэн тиһэҕэр да тиэрдэхтэрин наада буолла. Ким үтэн толору эргийдэххинэ номнуо кыайыы буолар. Мин бэйэм тутум эргиир тумна говори күрэҕэр кытта сылдьыбытым уонна икки мүнүүтэ хайда эрэ хайда эрэ охтубатах эрэ киһи диэн санаа баар. Онно биллэн турар манна оруос эйин элбэх хайыыр. Оксе эбиэт көтөн кэллэйэ. Тоҕо үчүгэй. Онон онтон 2 мүнүүтэлэрэ номнуо бүтэн эрэр. Бу кэннэ Ваня Прибылых хорообут уонна Винокуров Артур хамаҕатта. Дьэ, бириэмэлэрэ бүттэ, билин истиэхпит. Перепузов Алик уонна Петров Мичил күөн көрсүттэрэ. Дьэ ол курдук Припузов Алик көрдөрүүтэ сүрбалта. Петров Мичил киэнэ 39. Дьэ Растаа бэрилинэ уонна уолаттар түстүлэр эһиннигитигэр эргиэ сылдьаллар Хамаҕаттаттан Винокуров Артур уонна Приблых Ваня хорообут. Винокуров Артур бэтэрээт төттө Хамаҕатта ок сөхтө сыһа-сыһа бардылар. Давыдов Петяҕа Ньурба Антоновкатыттан аймахтарын ыалдьа олоробут. Кытаат Петя диэтэ. Дьэ манна Давыдов Петя аатын суолун элбэхтэ иһиттим диэххэ наада буолуттан тугу элбэх эбит поддержката. Онон оттон истэргэ да үчүгэй буол. Бүгүн оттон күрэхтэһиибит улахан аҥара бүгүн бүтүөхтээх былаан быһыытынан онно хаалсын сүүрүүнү кытары хапсаҕай хаалар. Оо, биир уолбут оҕунна. Ти Прибылых Ваня охтубут буолуохтаах. Сэттэтэ эргийэн баран хомойуох иһин оҕунна уонна оттон билигин Эниты Винокуров Артур эргийэ сылдьар. Хамаҕатта буола. Биир мүнүүтэ хаалла, биир мүнүүтэ буолла уонна уол оксе наһаа ыксаама да бар. Манна тутум эргииригэр оттон ыксыыр хаамай ночооттоох. Киһи били уверенность ылан баран ыксаан киирэн бардаҕына илиитэ таҕа быччарын күүрэрэ арый тугу уларыйар Хайысхата уларыйар диэххэ наада, онон буллаҕына хайда түргэн байды күүрэн хаалыан эмиэ сөп. Таххан иһэҥҥин хайда эрэ таҕыстым дии саныыгын эрээри атаҕын сүһүөҕэ уйбат эбэтэр илиин төлө баран хаалыан сөп. Онон тутум эргиир биир эмиэ хаамай туохтаах этэргэ ыла хаппырыыс көрүм буолар. Оу, ити бар. Күүрэн хаалан баран оҕунна, уонна то билигин эмиэ кура Артур көрдөрүүтүн истиэхпит. 26 эргиир. Дьэрэ Вадим Придезников уонна Ярослав. Вадим Придезников. Тарасов Ярослав таҕыстылар. Вадим Придезников кэптэни, Тарасов Ярослав Дьокуускай. Придезников Вадим ыстаныыга үһүс миэстэ буолбута. Сталь Берлинне Придезников бэтэрээт түгэр бар. Уоттар эргийэллэр. Олимпий Поповка эҕэрдэ диэбиттэр. Дьэ олох чугаһым эбитэ буоллар Олимпий дииммин ыҥыраммын дараулаһуом этэ хайата даҕаны. Номнуо мүнүүтэ буола оҕуста биһи уолбутугар Петров Алгыска Дьокуускай куораттан ыалдьа олоробут диэбиттэр. Мин өйдүүрбүнэн Петров Алгыс ыстаныыга миэстэлэспитэ быһалаата дии. Онон уолга шанстаах 5 көрүн диэн алыс аҕыйах. Манна кыттааччылар даҕаны элбэх баалар ыйааһын ахсын ол иһин буллаҕына кыратык ортотун диэки инникин көҥҥэ һыртынар олох үс ыйыгар олорорун шанс элбиир. Тутум эргии кэнниттэн өссө күрэх баар дуо? Тутум эргии кэнниттэн балаһыанньа быһыытынан буолуохтааҕын курдук мас тардыһыы буолуохтаах этэ. Эрээри 100% буолар диэн этэр кыаҕым суох. Тоойдоргин бириэмэбит арый ыраатта. Онон хайдах гыналлар эбитэ буоллар. Үс миэстэ баар диэбиттэр. Бу эти өйдүүр эбиппин. Бу киһи диэн киһи мин доҕорум сылдьар да атын киһи сылдьар да. Ярослав времени буолла. Владимир Дьяконов көрдөрүүтэ 39, Ярослав Тарасов көрдөрүүтэ 33. Ылыллаллар Айсен Марков, Салтан Тайахов, Эрнест Олег Хорообут Мэҥэ Дьэ ол курдук Бердезика Вадим көрдөрүүтэ 39, Тарасов Ярослав кини 33. Билин кинилэр Марков Айсен Найхы уонна Леонов Эрнест Хорообут. Тоҕо да бэртээхэй күрэх оҕолорбут оҕо эрдэхтэриттэн өбүгэ оонньуутун билэн улаатыахтара. Кэлин конкуренция да өссө күүрүүһүк күүһүрүүһүк Дыгын оонньуутугар диэн атын ити олох хэптээх ати Оокыс Айсен Марка биирдэр гиэн баран тохтоото сөп буолла. Билигин оҕотоҕун Алена Эрнест эргиэрин көрөбүт. Эрнест Аленов көрдөрүүтэ биир үһү. Оччо Марка бассейммыт бу эргиэ сылдьар эбит. Атын киһибин диэбиттэр. Сөп. Оннук оттон аҕыйах кэминэн аҕыйах ыалынан бу уотарбыт оттон этэргэ леккитин чотут сылга тахханнар дыгыньыта билигин даҕаны таһама сылтан сыл таххан иһэр эбит буоллаҕына билигин бу оҕо эрдэхтэриттэн маннык улахан бириистэрэ туруоран республика таһымнаах күрэхтэһиилэри тэрийэн чемпионат оҥорон холобура оскуола оҕолоругар Ханнык эрэ ыйааһыҥҥа кыйдаххына номнуо бу Саха Республикатын спордун маастара кандидат иһин курдук улахан ааттары биэрдилээтэхтэринэ мин аныахпа сахам договората инникитэ олус диэн күүһүрүө уонна олус элбэх кыттааччыны ылыа уонна төһүгүрүйээччилэр эмиэ бэйэтин тугугар буолуоҕа дии саныыбын. Хаҥара турар кэммэр Марков Айсен Найахы уола эргийэр да эргийэр. Дьэ, Олимпий Попов кэми эҕэрдэ дииллэр. Үрбэ күннэ хаалла. Эрэ биримэбит буолла, онно хаста эргийбитин билин истиэхпит. Марка Бассен, Найахы уола. Чордон биир, уу улах кыраннан тиийбэтибит. Дьэ билин кирэлэр Сивцев Айтал Мындааба, онно Попов Петя Төлөй. Онно баара оҕо аҕыйах киһи хаалла, уопсай үс үс киһи үс оҕо хаалла. Бу ыйааһыҥҥа, онон булатан иһин күрэхтэһиибит тэтимэ арыый түргэтээтэ диэххэ наада. Дьэ уоннатан стар бэрилиннэ уотар окся көрөн биһин хаддар урата оҕус стиллээх буола эбит. Олох билигин сиһэ инньэ хамылара буолуо диэн абаҕалыыбын. Оттон өскөтүн имигэс буллаҕына кини маннык халҕыы өр барыан сөп. Онон объем, баччын объема. Эрээри оттон көрөргө көрөргө баҕас астык туох да киһи атыннык эппэт. Интэриэһинэй диэххэ наада. Биир уолбут тохтоото. Петя Попов биэстэ оҥордо. Петя Попов биэстэ оҥорон баран тохтоото төрөй уола. Уонна бу оҕотох уолбут эргиэрин көрөҕүт Сипсеп Айтал Мындааба. Вера Лука Талбай уонна Алеша Илларионов бэлэмнэнэҕин. Биир мүнүүтэ биир даҕаны баар. Өссө да мүнүүтэ баар дииллэр. 30 секунда хаалла. Күлбэ күндэ. Манна тоһоҕот ол ол күлбэт эбит объемнаах эбит. Мындаабы уола иһиннигитер эргиэ. Время, дьэ онно билин хаһар кибитин истиэхпит. Сипсеп Айтал. Чордон сетте уонна иккис миэстэҕэ таҕыста. Дьэрэ Чөрөпчө улууһун уолаттара бөҕөстөрө таххан эрэлэ Окута Далбаев Лука Дириҥ уонна Илларионов Алеша. Бу кэнниттэн Охлопка Максим Нам улууһуттан хоҕотон эргиэрэ буолуо. НВК прямой тоҕо көрдөрбөтүй диэн инньэ улаана тохтаана диир кыаҕым суох. Манна то күрэхтэһии тэрийээччилэрэ ону бэйэлэрэ билэллэр. Илларионов Алеша алтата оҥордо. Лука Далбаев эмиэ тохтоото. Онно кини көрдөрүүтүн истиэхпит. 17. Дьэ табаарыһын биир эргиэннэ ситтэ уонна Охлоуков Максим оҕотоҕун таххан эргиэр. Дьэ бу кэнниттэн биһиэхэ 2005 сыллаах уолаттар эргиэн хаалыахтара. Онон ото төрөппүттэр, аймахтар, табаарыстар, кылааһынньыктар, учууталлар сигэмнээх көрөллөрө өтө буоллар. Олор ото чугас сылдьан. Ыраата барыман. Оҕотоҕон Охлопков Максим эргиэ сылдьар бу уол бу сылларга иккис миэстэ буолбута үс төгүл үскэ. Онон булан билигин тутум эргииригэр холобура мин көрөрбүнэн төрдүн төрдүн үстэ эргийдэҕинэ балаһыанньатын олой үчүгүйдүк тупсарар. Эрээриттэн көрдөххө төрдүн үстэ эргийимиэх курдук. Тутум эргий кэнниттэн мас тардыһыыта буолуохтаах былаан быһыытынан эрээриттэн билигин туох дьиэлэрин көрүөхпүт бириэмэбит арый ыраатта. Онон оҥороллоро да оһоҕодуй. 2 сыллаах оҕолор эргийэ иликтэр. Билигин 2005 сыллаахха өссө икки ыйааһын барар, ол кэнниттэн 2003 сыллаах уолаттар барыахтара. Онон кэтэһэбит. Саарыйда Хлопков Максим тохтоото уонна билигин хастар киирбитин билиэхпит. Сүүрбэ үс эргиэн оҥорбут. Дьэ уонна тутум эргииргэ 45 киллээх уолаттарга 2 7 сыллаах уолаттарга бастакы миэстэ Макаров Саян хэттон эргийдэ, иккис миэстэ Сипсэ Байтал. Мындаба Сипсэ Байтал төрдөн эргийбит, онно үһүс миэстэ Холопка Бэргэн. Төрдөн икки эргийбит. Дьэ, уонна тон эһинтэ билин таҕыстылар Ильдар Гуляев уонна Иванов Вася. Манна уһуйаан аата. Ааҕар. Иванов Вася анараа өттүгэр иккис помоска баар. Кини буллаҕына Маҕарас Горнай улууһуттан уонна Гуляев Эльдар Мастаах Кэбээйи бу уол ыстаныыга үһүс миэстэ буолбута. Онон эмиэ бэтэрээ оҕо сылдьар, шанстаах. 2-5 сыллаах уолаттар бара сылдьаллар бу. 2-5 сыллаах уолаттар хаҥары таҕыстар бу биэһин килэлээхтэр. Билигин көрүөхпүт хайдах эргиэллэрин. Эһэннигитэр Гуляев Эльдар Кэбээйи Мастаах уонна Иванов Вася Маҕарас Горнай. Олох дохсун иһэ уу чумпу, ким да аһарбат, дьон тыынара иһиллэр диэбит курдук. Аны бүгүн хубуота буолан дуу, хайдах дуу дьон аҕыйах эбит. Дьэрэ уолаттар эргийбиттэрэ биир мүнүүтэ буолла, биир мүнүүтэ хаалла. Ровно мүнүүтэ буолбут үһү эргийбиттэрэ. Ол курдук ханатабын үсүүбүдэ эргийэ турар эһэ телефоҥҥутугар, телевизоргытыгар, компьютергытыгар бастакыннан Гуляев Эльдар Кэбэй Мастаах уонна оттон анараа помоска бар Иванов Вася Маҕарас Горнай. Бу санатан этэбин 2005 сыллаах төрүөх уолаттар биэһин киллээхтэр эргиэ дьаллар. Манна уопсайа 18 кыттааччы бар. 38 хаалла. Күрэхтэһиибит аата Лөгөй нэһилиэгин Добун эр дьон түмсүүтүн тэрийэр республика таһымнаах оҕолорго үс үс возрастка уонна алта ыйааһыҥҥа ыытыллар бастакы улахан күрэх буолар. Онон Лөгөй эр дьонун түмсүүтэ махтана наада. Вася Иванов көрдөрүүтэ 37. Дьэ ол курдук гуляй пырдар көрдөрүүтэ. Гуляев Эльдар көрдөрүүтэ төрдөн түт Иванов Вася Маҕарас кэн 37. Дьэрэ бастаан кутурутубут ол онно баран Тимур Бубякин Дьэрэ уолаттар бэлэмнэни туттубут бэлэм Хой! Ярослав Берилине ол курдук эһиннигитигэр Тимур Бубякин уонна Александров Коля. Дьэрэ, Александров Коля биэстэр кийдэ. Оната кинини этиэннэ билин бу бэкэм Тимур эргиэ сылдьар. Бу 2005 сыллаах төрүөх уолаттар биэһин килэлээх, биэһин килэ яһанаахтар. Аха, зуугутан ылан ыллым ити кыратык. Онно бэйэбэр иһиллибэт буолан ылла, ону баһаалыста холбоон биэрэн диэммин. Чаата көрдөстүм. Дьэрэ уолаттар 38 хаалла. Дьэрэ тут секунда хаалбыт Бубякин Тимур, Боотур спортивный клуб иитиллээччитэ. Эргиэр. Элбэх Уваров Дмитрий Мосин бэлэмнэник. Уон секунда хаалла. Тимур Бубякин результата төрдөн. Дьэрэ Тимур Бубякин фаворит ахсааныгар киирдэ, төрдөннөр киирдэ. Тимур Бубякин Билин кирилер Уваров Эльдар Амма эмис нэһилиэгэ уонна Климовскай Клим Дьокуускай. Яростар берилинне уонна отто уоттар эргиэн киирэн барда. Манна хаамыы ыарахан бастакы эргиирин оҥорор уоннаттан хомойуох иһин Гуляй Эльдар ой бырастыгынан Убараф Уваров Эльдар оҕунна. Климовскай Клим эргиэдэр Була эмиэ Боотур спортивный клуб иитэлээччитэ буолар, ол Иван Прокопьевич Бүллүүскэй истэр, кэтэһэр. Уус Алдан Суоттутуттан Максим Григорьев уонна Дьокуускай куораттан Аркадий Тимофеев. Дьэ, ол бириэмэҕэ Клим Климовский Дьокуускай куорат эргийэ сылдьар. Ол курдук эргийбитэ ровно 10 мүнүүтэ буолла. Намно уоттар мүнүүтэ эргийдилэр. Коля кытаат дииллэр. Хомойуох иһин Сынырап Коля охто түстэ уоннатан Клим Климовскай түмүктээтэ. Клим Климовский уон биирдэ эргийбит. Максим Григорьев суоттуу солтан Аркадий Тимофеев Дьокуускай куорат. Дьэ Григорьев Максим, Тимофеев Аркадий уонна Климовский Григорьев Максим киирдилэр. Бу ыйааһыҥҥа билиҥҥи кэмҥэ бастакы миэстэҕэ иһэр Гуляев Эльдар Кэбээйи Мастаах кини төрдүн төттө эргийбитэ. Дьэ Григорьев Максим Сотту уола Онно Тимофеев Аркадий. Аркадий буллаҕына ыстаныыга муҥутуур кыайыылаах буолбута. Онон билигин тутумҥа кытаатан наада. Бу кэнниттэн тахсыахтара Дьокуускай куораттан Айтал Дмитриев Кэрдэххэ уоттар сүдүг эргиэллэр, хата тэтимнээх оҕустар. Дьэ эрэ, бу Тимофеев Аркадий көрөн биһин олох тохтобул оһуу баран иһэр. Тимофеев Аркадий диэн халлаан күөх шотиктаах уоллары буолар. Иван Прокопьевич Бүллүүскэй кинини эмиэ хайыы турар. Нэрэ ханньаналар. Григорий Максим Суотту уола кыһыл шортиктааҕа уонна да күөх шортиктааҕа эти Тимофеев Аркадий диэн Боотур спортивнай клуб иитиллээччитэ. Хайдара салайыы барда быһылаах, эргиэллэрэ бытаарда, уоттар атахтарын ханньыталлар. Төрдөн 5 секунда хаалла. Бириэмэ даҕаны буольнай. Ыксаабакка эргиэхэ. 30 секунда хаалла. Дьэрэ, финишный прямой хаалла. Дьэрэ, уолаттар 10 секунда хаалла. Дьэ, Тимофеев Аркадий олохтоох баарынан баран иһэр. Билин ньоҕойдоһуу, ньоҕойдоһуу хаамый, ньоҕойдоһор дьэрэ туруохха наада. Хас буолбутун билэ истиэхпит. Максим Григорьев көрдөрүүтэ биэһэн оруолуна. Оупсе. Аркадий Тимофеев көрдөрүүтэ чөрдөн. Дьэрэ Григорьев Максим көрдөрүүтэ бэһэн, онно бастакы миэстэҕэ таҕыста Суотту уола. Оннотон Тимофеев Аркадий көрдөрүүтэ төрдөн түөт. Аркадий Тимофеев көрдөрүүтэ төрдөн түөт. Дьэ уолаттар үөрэммит. Бэлэм. Чөл! Дьэ билин Дмитриев Айтал Дмитриев Айтал уонна Кычкин Максим таҕыстылар. Билигин бу уолаттар кэннилэриттэн тахсыахтара Томпо киһи халдьаайытыттан Онон билиҥҥи балаһыанньанан пока бастакы миэстэҕэ иһэр тутум эргииригэр биэһин киллээх уолаттарга суоттуттан Григорьев Максим кини толору биэһин эргиири олохтообут. Макар Потапов Айтал Оконушкин Билин көрөбүт уоттар осынан Механефа билин ыйааһын таххан истэ сыллаатын истэ аайы оҥорор охтор оҕо аҕайаатар аҕайаан иһэрэ буолуо. Онон бэлиэти этиэххэ наада бу урукку мин холобура оскуолаҕа үөрэнэ сылдьар кэммэр тутум эргиир диэни хатыыр киһи олох аҕыйах буолар этэ, үксэ тустууктар эрэ оҥороллор этэ. Онтон билигин көрдөххүнэ бу оҕолор сэттэ уон эргиири олохтууллар. Ити ити баар диэ. Төрдүс кылаас оҕолоро кытары эргиэллэр. Онон буллаҕына хайдыы бара турара киһи хараҕар утары көстөр. Нэрэ мүнүтэн аара хаалла. Эһин эргэ сылдьаллар. Дмитриев Айтал Боотур уонна Кычкин Максим кэптэни. Уот сирин таһаарда. Эрэ бириэмэ буолла. Онно билигин көрдөрүүлэрин истиэхпит. Хас-хаска эргибиттэрин. Дьэ, Айтал Дмитриев результата биэһэн алта, Оу! Максим Кишкин результата 36. Дьэ, уонна биһиэхэ балаһыанньабыт уларыйда. Ол курдук улаана бастакы миэстэҕэ таҕыста. Боотур спортивный клуб иитиллээччитэ Дмитриев Айтал кини биэһэн алта эргиири олохтоото. Онтон Кычкин Максим кэптэниттэн 36 эргиир буолар. Дьэ, манна хас биирдии паара кэнниттэн олох балаһыанньабыт уларыйан иһэллэр. Көрөргө үчүгэй, манна күрэхтэһиитин ааһана манныккыттан үрдүүр диэххэ наада. Билигин былаана Бэйэ киирдэ Потапов Макар, Кирис Халдьаайы уонна Оконешников Айтал Хатас. Нервлин хастар геллерин көрүөхпүт. Эрэ мүнүүтэ курдук хаалла дииллэр. Ол курдук оттон эһэнитер Хатас уонна Кириэс Халдьаайы киирсээдьэллэр. Ханатар эдэр буллаххына биэһин киилэҕэ китэһинчэ биэс сыллаах уолаттарга уопсайа уон аҕыс уол кыттыыны ыла сылдьар, онтон буллаҕына номно көрдөххүнэ уон 12 оҕо 12 14 оҕо эбит. 14 оҕо номнуо эргийбит, оттон ол курдук олох аҕыйах паара хаалла биһиэхэ. Үс паара хаалла. Дьэр 30 секунда хаалла дииллэр. Ол курдук оттон этибин ити хатас муннугар инне Ыраахтан маннык көрдөхпө Григорий Евсеев курдук көрөбүн даҕаны атын буолан сөп ити тугун этэбит? Дэрэ хас буолбуттарын истэбит билигин. Дьэрэ, Антон Оконушкин сүрбэт өттөр киирдэ хата суола. Онно билигин Потапов Макар бириэмэтэ бүттэ. Онно хастар киирбитин этиэхпит. Кирис Хаджаев. 37 эргиир. Дьэрэ, салгыы кимнээх киирэллэрин билигин этиэҕим. Нера Петров Уйгун Хатас уонна Винокуров Артем Дьокуускай. Петров Уйгун Хатас эһигиттэн эти станнах олорор уол уонна Винокуров Артем Дьокуускай куорат. Нера сталь бэрилиннэ. Ок, ыарахан оҕус хамсаныылар баран эрэллэр. Манатан биллэн турар, оо, икки эргиирэ олохтоото мин көрөбүнэн Петров Уйгун. Үс үһү. Үс, үс эргиир эбит уонна то билигин эһинниитэр эргийэ хаалла сос соҕотоҕун Винокуров Артем, Дьокуускай. Бу кэннэ кириэхтэрэ Аммосов Тимур Чурапчы уонна Охлопков Юлиан Суотту. Дьэ онтон уонна кимиэхэ ыалдьаргытын иһин хуруйан иһин хайда эрэ бу комментарийдар олох сүттүлэр. Туох хайдаҕый, хайдах дьаһаныргытын, маннык күрэхтэһии ыытыллара үчүгэй дуу, куһаҕан дуу, бу YouTube нөҥүө, YouTube сыһыарыы нөҥүө эһиэхэ манна кэпсии олорорбут эмиэ үчүгэй дуу, эбэтэр күрэхтэһиини кэлэн бэйэҕит манна көрүөтүгүт дуу диэн инньэ санааҕытын эмиэ харса суох үллэстэ иһиэххэйин. Мүнүүтэ хаалла. Дьэ биир уолбут тохтоото. Артем Винокуровпут эргиэр хоҕотоҕун арба эргиэ сылдьар ити биир уол киирэн пробнайга сылдьарыттан хайдах эрэ бэйэм буккуллан ыллым. Тутум, тутумнара, тутумнар, тутумнара мөлтөх эбит диэн. Хайдах эрэ өйдөммөт оҕус комментарий диэххэ наада. Нера 15 секунда хаалла диэтилэр. Мин кура Артем до конца туох баарынан оҥоро сылдьар. Оо, тобуктаата уонна то билигин хас хастар киирбитин истиэхпит. Виногуров Артем 19 эргиирэ олохтоото. Салгыы Салгыы киирэллэр Аммосов Тимур Чурапчы, Охлопков Юлиан Сотту. Бу кэннэ биир паара хаалар Федоров Владик уонна Огородников Владик. Икки Владиктар. Владислав диэххэ. Киринчи бес сылаах төрүөх намно тоҥуонтлаах буолта буоллар. Дьэ, стар бэрилинэ, уоттар эргиэн хаалаатылар. Онно көрдөххүнэ биирбит тохтоото. Суотту уола Охлопов биирдэр киирдэ диэтилэр уонна тоһоҕотоҕун Аммосов Тимур Чурапчы уола эргийэдьэр. Олох олус үчүгэй ыччаты күүстээх оҥорор спорт. Мин инньэ сөбүлэһэбин. Мастаахтарга ыалдьабыт диэбиттэр. Оннук отоманна Кэбээйиттэн этэргэ дылы Кэбээйиттэн чуолаан Мастаах нэһилиэгиттэн сыала делегацияны аҕалбыт Николай Иванов. Анатан Коляҕа туспа маннык убаастабыл курдук этиэххэ наада. Бу иһин биир Кэбээйи диэн эмиэ наһаа чугас дойду буолбатах. Уонна олору оҕолору дьарыктаан, холобур, саха многовоятын чемпионатыгар кыргыттары аҕала сылдьыбыта бастакытын ыытылларыгар онно оскуола оҕолорун аҕалбыта билигин була бу оҕолору аҕалтаата. Итиэннэ манна күрэхтэһии буолар түгэнигэр Саха многовоятын күрэхтэһиитигэр Алексей Уваровскайга быраатыгар кэлэн эбэһээ ыалдьар сүүрэр-көтөр оннотон билиҥҥи тугунан секундан диэн буолар. Секундан диэн буллаана олус улахан үлэни оҥорор кини буллаана эйигин физическом плане уонна моральном плане эмиэ өйүүр, өйдүүр уонна тон сынньанар була дэлби массажтаан биэрэр, холобур настройкаҕын оҥорор, таҥаскын аскын, маннык сүүр, оннук гын диэн маннык күрэхтэһиини икки күнү быһа эйиин кэннииттэн батыһа сылдьан дьэ саҥаран, иҥэрэн, дэлби мөҕөр наадалаах булаҕына мөҕөр, ханна эрэ наадалаах булаҕына хайҕаан, ыытан кынаттыыр киһим буолар. Тимур хаһан оҥордо диэбиттэр. Аммосов Тимур буттан оҥоро сылдьар, хоҕотоҕун. Оҕолор тутум эргиитигэр үчүгэйдик эргичиллибэтэхтэр, кырата төрдүн биэһин оҥоруохтаахтар. Энньэттэн арый сыыһа дьаһаныыбын тоҕо тутум эргиир манна эйигиттэн иһин биир күүс эмиэ ирдиир. Холобура былаанаттан ханаатахха имигэс эрэ буолуохха наада диэн сыыһа оҕус өйдөбүл. Оҥордоххо киһи өйдүүр ону. Дьэ хас эбитий? Дьэ Амосов Тимур көрдүүтэ 31 буолла. Уоннаттан билигин тиһэх түмүк түүр хапсыһыыны көрдөрүөхтэрэ. Федоров Владислав Амма уонна Огородников Владислав Дьокуускай. Ол кэнниттэн бу ыйааһыммыт биһиэнэ тохтуур. Бойтон Васильев кытаат диэбиттэр Бойтон Васильев бэйэтэ суруйар быһыылаах диэбит курдук Дьэ Бойтон Васильев билигин киирээри олорон бу манна туохха суруйа олорор Вассаа Вассаапка диэн комментарийга суруйа олорор биир уолбут оҕунна это Огородников быһыылаах. Те Огородников Владик оҕунна Дьокуускай уола Алтата диэтилэр дуо? Дьэ уоннаттан хоҕотоҕун Федоров Владислав уһуруйар эргийэр. 2 үстэр ох эргиэликтэр. Бу кэнниттэн оргууйдук 5 онтон 65 киллээх уолаттар кэнниттэн эргийэллэр. Э 5 кэнниттэн эргийэллэр. Леонард хаһан оҥордо? Леонард пока оҥоро илик, бу кэнниттэн таххаллар. 37 37 атырылла. Дьэрэ хүрбэ биирдэр киирдэ. Федоров Владик. Билигин биэһин биэс киллэх уотар киирэлэр. Талонов Родион. Бырастыгын Васильев Бойтон. Онно Савинов Аян. Маннааҕы сар участник пара уота түөрт пара. Хоту улуустартан аҕыйах участниктар инииппыттар аха хоту улуустартан эбээн бутунтан биир уол бар уонна Өлөөнтөн биир уол бар. Дьарастаар бэрилиннэ. Савина Паян хомойуох иһин биэстэр киирдэ. Ньурбалууһа билигин онно Василий Бойтон бу Баатыр спортивный клуб иитиллээччитэ оҕотоҕун эргийэ сылдьар. Бу бэһин бэс киилэлээх, 2005 сыллаах уолаттар эргийэ сылдьаллар. Эһиниктэр буотан элбэх киһи биһирэбилин ылбыт Василий Бойтон Баатыр спортивный клуб иитиллээччитэ. Эргийэ сылдьар. Комментатор туохтаах сыһыаҥараҕында? Тугу сыһыаҥырдыбыный? Василий Бойтон эргийэ сылдьар Боотур спортивнай клуб иитиллээччитэ бу уол буллаҕына ыстаныыга маарын муҥутуу көрдүүтэ 101 метрэ 4 сантиметр этэ. Аны маннык күрэхтэһии хаһан былааннанарый? Оттон бу күрэхтэһиини мин өйдүүрбүнэн хайыы сатыыллар республика таһымыгар чемпионат быһыытынан оҥоттороллоро буолуо. Онуоха пока бу күрэхтэһии суос-соҕотох. Лөгөй нэһилиэгин Добун эр дьон түмсүүтүн түһүлгэтэ диэн аатырар. Онно республика таһымнаах бу биир бастакы бастакытын ыытыллар турнир буолар. Эрэ бойтон барар тохтуу илик, улаханнык кынньаммат. Сүрбэ күннэ хаалбыт үһү. 2005 сыллаах оҕолорго хас ыйааһын баарый? Диэн ыйыппыттар. 2005 сыллаах оҕолорго икки ыйааһын баар. Дьэ бириэмэ буолла Василий Бойтон уонна түмүгүн истиэхпит. Хас Чордон бэс эргиир буолла. Уонна эрэлээхтик бастакы миэстэҕэ таҕыста. Билигин салҕыы кимнээх киирэллэрин истиэхпит. Эрэ хайда эрэ дохсуммут даҕаны хараҥаран эрэр курдук көрдөххө. Эристап Арсен Лөгөй уонна Малышев Афоня Одьулуун дьэрэ икки уота таастар. Мантан бу Эристап Арсен Лөгөй уола ыстаныга иккис буолбута, онтон Малышев Афоня ыстаныга үһүс буолбута. Онон була уотага принципиальный киси диэтэхпинэ ыспатым буолу. Хайда харгелерин көрүөхпүт билигин. Оо, киммит оҕунна. Малышев Афоня икки диэтилэр. Эбристап Арсен оҕотоҕун эргийэ хаалла бу уолу билигин ыраатын наада тоҕо этэргин кини үс төгүл үскэ иккис миэстэҕэ сылдьар. Билигин тутум эргииригэр эмиэ чугаһаттаҕына, үс иһигэр чугаһаттаҕына кини бэйэтин балаһыанньатын олох лаппа тупсарар. Эр Василий Бойтон оттон үчүгэй. Билигин эрэлээхтик ол да буоллар бастакы миэстэҕэ сылдьар. Кинилэр аҕыстар эрэ, ол иһин буллаҕына түөрт эрэ паара. Бу номнуо иккис паара эргийэ сылдьар. Бүлдөгөй бэйэтин уола бара сылдьар. Төрдөн 5 секүндэ хаалбыт үһү. Өссө даҕаны бириэмэтэ бөх. Онно Василий Бойтон планка оҥордо төрдөн 5 сир ол төрдөн 5-кэ бары хырсар эккирэтэр буолуохтаахтар. Мас буолар да чуолкайда сыра диэбиттэр. Билигин эрийэ сылдьыаҕым. Аны чуолкайдаһыам. Дьэ бириэмэ. Эверста барсан хаста киирбитин билин истиэхпит. 35. Уонна то Василий Бойтон эрэллээхтик бастакы миэстэҕэ сылдьар. Эверста барсан иккис миэстэҕэ таҕыста. Дьэ Гоголев Леонард Дьөккөн уонна Колесниченко Валентин Сотту таҕыстылар. Колесниченко Валентин анараа өттүгэр былдьар, кини буллаҕына ыстаныыга бастаабыта. Онон булааччы тугун эмиэ тутуон наада. Оны Гоголев Леонард. Мас туһунан бассаабынан ииттим, билигин отон эппиэтээтлэр ок биир диэтилэр. Колесниченко Валентин биир эрэ эргиири олохтоото. Билигин Гоголев Леонард соҕотоҕун эргиэри күүтэбит. Манатан Айсен Семеновтан ыйыталастым. Айсен Семенов бэннэ судейскай столга бар, мастардыһы буолар да диэммин. Онон онтон билигин эппиэтин күүтэбит. Дьөккөн кытаат диэтилэр, дьэ. Дьэ буолгут кытаатар, туох баарынан энергия сылдьар. Точно, мастардыһыбыт точно буолар үһү. Онон күн табаарыстар сибидэтибин мастардыһыбыт точно буолар үһү. Төһө кыалларынан оҥоруохпут диэбиттэр. Дьэ дьөккөн уола барар да барар. Аҕаска инда күрэхтиибит буолара буола диэн хайаабыта. Дьэрэ уол олох до конца тиийдэ. Улаханнык тохтообокко эрээри оттон бытаан соҕустук да буоллар тохтообокко барда. Хаста барбытын билиэхпит. Гоголев Леонард. Гоголев Леонард. Төрдүн эргиир. Дьэ уонна билин түмүктүүр эргиир. Толонов Родион. Максим Остас Магарас. Максимов Стас уонна Таланов Родион таҕыста. Пока бу алта паара кэнниттэн Василий Бойтон бастаан иһэр. Иккис миэстэҕэ Гоголев Леонард иһэр. Уотар уларытан биэхтэрин сөп. Бу кэнниттэн 65 киилэлээх уоттар барыахтара. Дьэ, тут күннэн амно ааһа уста. Кытаат Родион диллэ. Аны бу YouTube нөҥүө баар эмиэ ханах парамечи киһи холобура хайдах кииситин бартын көрөр, дэлби YouTube-тан хосто кэлэҥҥин дьиэр тиэҥҥин эмиэ көрүөххүн сөп, дэлби бэҕэр устаҥҥын хаалларыаххын сөп, онотон анализтаргар эмиэ үчүгэй буолан биллэн турар аймах группаларыгар ыытарга эмиэ оһуобай. Ол курдук эһиниктир Максимов Стас уонна Таланов Родион эргийэ дьыллар. Төрдүнү күннэ хаалбыт үһү. Кыһыл уол захвата үчүгэй хаҥас илиин үөһээ буолара ордук диэн. Ото манна ким хайа өттүгэр эргиэргинэ. Холобура, эн биир өттүгэр эргиэр буллаххына илиин биллэн турар биир өттүгэр буолар. Оо, кыһыл уолбут тохтоото уонна билигин истиэхпит результаттарын. Таланов Родион Бехан. Максимов Стас 37. Дьэ уонна бастакы миэстэ Чоотутум эргииригэр 55 киллээх уотарга буолла Таланов Родион бастакы миэстэ Боотур спортивный клуб итилээччитэ иккис миэстэ Василий Бойтон төрдүн биэс эргиир уонна үһүс миэстэҕэ Геголев Леонард Дьөккөн. Билигин 65 киллээх уоттарга барабыт. Дьэ, Спиридонов Алексей Мастаах Кэбээйи уола уонна Степанов Ваня Хатас уола киирсэн эрэллэр. Бу уолаттар эмиэ мааныттан быһа принципиальнай киирсиэтэ Эрэбэй обургу миннук туруорбут. Ыстаныыга басты иккис буолбуттара. Онон билин хайда бараларын көрүөхпүт. 65 киилэлээх уолаттар таҕыстылар эһэнньигитигэр намна оттон улахан уолаттар уже. Дьэ, 65 киилэлээх уолаттарга манна кимиэхэ ыалдьаҕыт диэн эмиэ ыйыппатахпына хатаммата буолуо. Дьэ, биирбит тохтоото. Спиридонов Алексей Мастаах 15 эргиир олохтоото. Степанов Ваня хата суола оҕотоҕун эргиэ сылдьар. Билин хаста эргиэрин көрүөхпүт. Бириэмэлэр өссө даҕаны элбэх. Ас хаалбытын билигин этиэхтэрэ. Абрамов Владка ыалдьыбыт диэбиттэр. Харысхаҥҥа ыалдьыбыт диэбиттэр. Дмитриев Харысхан. Дьэрэ, Степанов Баня 30 секунда хаалла. Дьэрэ время Степанов Ваня көрдөрдө. Төрдөн үс эргиир олохтоото. Дьэрэ киллер Киллер Кузьминов Байдан Боотур уонна Воробьев Денис Уулаах Аан. Ярослав бэрилиннэ. Ол курдук Кузьминов Байдам биһигиттэн бастакы сылдьар. Бастакы помоска баар буол, онтон ити Биэрэ Воробьев Денис Уулаах Аан, Хаҥалас. Бес диэтилэр. Барыбыт Денис бестер киирбит. Онно бу Кузьминов Байдам хоҕотоҕун эргиэ сылдьар. Мүнүүтэ хаалбыт. Оҕотон эргэргэ арый эрэйдээх оҕус буолуохтаах дьаһаныбын. Өссө туох хаалланы диэн ыйыппыттар. Бу мас тардыһыы хаалла. Саа киирдим, намнар бааллар да. Намнар бааллар. Хамаҕатталар да бааллар, хомустаахтар да бааллар. Нам бэйэтэ даҕаны баар. Василий Бойтон эмиэ мастаах диэбиттэр. Дьэ бэт. Кэбээлэр маладьыастыы сылдьаллар. Чэрэ кыра хаалла. Кузьминов Байдам. Кузьминов Байдам көрдөрүүтэ 37 эргиир. Дера Старостин Миша Амма, онно Григорьев Вася Бүлүү киирэллэр. Сталь бэрилиннэ. Оу, биир опыт оҕонно. Старости Миша Амма уола үстэргийдэ. Бу китиһинчэ 5 сыллаах уоттар, 65 киллээх уоттар. Киисэ дьаллар. Решетников Илья хайаста диэбит. Решетников Илья хас сыллааҕын эттэххитинэ этиэҕим, манна сүүстэн 13. Спиридонов Григорий Вася 13. Дэр икки уолаттар киирдилэр, иккиэн Боотур уолаттара ол курдук Татарина Ксения Боотур уонна Федоров Эрчим эмиэ Боотур спортивнай клуб иитиллээччитэ. Ярослав бэлиннэ уоттар эргиэн хаалаатар. Диэн хардара сыһаннаах оҕустара көстөр. Иван Прокопьевич ортолоругар олорбут. Биир олоҕунна 18 эргийдэ диэтилэр. Мүнүүтэ хаалбыт. Оҕотоҕун эргиэттэн тохтоһуох. Дьэрэ дьөккөннөр эргиэллэр эбит бу кэннэ. Икки дьөккөн уола Дмитрий Харысканна Жакина Байтал. Отучча күнэ хаалла. Бэйэм бэс кил. Хайа, киһини соһуттулар. Оҕом баайдык тыаһыыр. 65 киллээх уоттара буолаллар биллэр, ата тыаһаталлара улахан 15 күнэ хаалла. Бэйэм бэс киллээхтэргэ Таланов Родион Баатыр спортивный клуб итилээччитэ бэйэннэргэн бастаабыт. Эрэ бириэмэ. Федора Берчин биэһэн Татарина Псения уон аҕыста эргийбитэ. Эра Жакина Пайтал Дьөккөн уонна Дмитриев Харысхан Дьөккөн. Икки дьөккөн уолаттара эргийэн эрэллэр. Бэлэмнэллэр Петров Алгыс уонна Федотов Стас. Дьэ ким эрэ свободный диилэр мунна. Дьөккөттөр дьэ бардылар. Биир тохтоото. Закита Байтал сэттэтэ эргийбит. Биир дьөккөн туораата, биир дьөккөн хаалла. Дмитриев Харысхан хаалла. Харысхан ааты маарын элбэхтэ истибитим. Онон буллаҕына дьэ поддержкалаах уолбут эргийэ сылдьар. Эрэ бириэмэтэ бүтэ илик уол эргийэ сылдьар. Бу кэнниттэн ытык китинчи үс сыллаах төрүөх уолаттар эргийэн киирэн барыахтара. Эрэ уол до конца баран эрэр. 30 секунда хаалла. Бастакы миэстэ ханнык ыйааһыҥҥа бастакы миэстэни ыытаҕытый? 65 киилэлэргэ пока Федоров Эрчим биэһин эргийбит Боотур спортивный клуб иитиллээччитэ бар. Кини бастакы миэстэ сылдьар. Эрэ 10 секунда хаалла, уол оҕотоҕун эргийэ сылдьар. Дмитриев Харысхан, Дьөккөн уола. Она иһин балай да барда быһалаах. Дere результатын билин истиэхпит. 38 эргиири олохтообут. Билин кириллэр Петров Алгыс уонна Федотов Стас. Петров Алгыс Дьокуускай уонна Федотов Стас Амма улууһа. 65 киилэргэ то Федоров Эрчим бастакы миэстэҕэ иһэр. Дьэрэ Дьокуускай уонна Дьокуускай уонна Амма уолаттара киирдилэр. Петров Алгыс уонна Федотов Стас. Оу. Федотов Стас. Хомойуох иһин ноллар киирдэ. Петров Алгыс Дьокуускай уола эргийэ сылдьар. Харысхан молодец диэбитэ. Дьэ оннуттан хоҕотоон эргиэтин биир туох хоҕус балаһыанньа. Ханна да киһи эккирэтэр киһилээх ордук бөҕө булааччы. Петров Алгыс эргийэ сылдьар бу кэнниттэн соҕотоҕун Петухов Сергей эргийэҕэ. Нэрэ мүнүүтэ хаалбыт. Алгыс кытаат дииллэр. Федор Бэччим Кэбээйи Чагдата. Сөп. Бары даҕаны Кэбээйиттэн таттарыылаах дьоннор элбэхтэр эбит. Эрэ бу уол оҕотоҕун баран аҕай иһэр, ол курдук Петров Алгыс тохтуу санаатаҕына санаата суох, бу уол ыстаныыга үһүс миэстэ буолбута. Бу оҕолорго 65 киллаахтарга пока үчүгэй балаһыанньаҕа сылдьар Степанов Ваня. Кини ыстаныыга бастыыр уонна тутум эргииригэр куһаҕан оһох көрдөрүү иккис миэстэҕэ иһэр. Петров Алгыс 36 эргиир. Уонна билин Петухов Сергей билин эргиэрин көрөбүт уонна ол кэнниттэн 2003 сыллаах уолаттар бараллар. Астын тоҕустан. Астын тоҕус чаастан буолбута. Бэлэм. Чэй. Эрастаар бэлэлинэ. Икки төрүт сыллаахта бэлэмнэнин. Хайа бу уол хойутаан барда. Кыратык кэтэһэр, дьиэнэ стар бараатын кытары хараас эргиэн киирэн барааччылар. Петухов Сергей Хуотту уола. Хайда ыарахан оҕус балаһыанньа буола. Биир. Петухов Сергей биирдэр киирдэ. Дьэрэ уоннаттан билигин финишная прямая. Китайынча үс сыллаах өтөрү уота бытар кэллибит. Бу уоттарга төрдөн төрт кыттааччы бар. Бүгүн күрэхтиибит киэһэ аҕыс чааскалы точно төһө барарынан барыа диэн эттилэр. Онон буллаанатан аҕыс чааскалы төһө барбытынан кыах баарынан Элбэх аҥаран хайаан иһиэхпит. Иһиэҕим. Да. Онно хасын була күрэхтиибит тоҕус чаастан хааланар диэтилэр. Онон булаана хасын хасыардаттан эмиэ хоһайата даҕаны холбоноорун диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Соколов Алексей уонна Попов Игорь. Соколов Алексей уонна Попов Игорь. Уоттар билэмнэр бу улан иккитинчи үс сылаах төрүөх Манна абсолютный первенство ыйааһынынан муҥурдаммат хастаҕына ыйааһыннаах буолуоххун сөп. Онон киирэллэр. Алексей Соколов, Игорь Попов. Бэлэм. Чэй! Ярослав Берлинэ Алексей Соколов уонна Попов Игорь. Попов Игорь ыстаныыта куһаҕан оһуота 28 метр 78 түспүтэ, онтон Алексей Соколов ыстаныыга иккис миэстэлээх буолбула. Онон Алексей Соколов биһиэхэ бу бастакынан эргиэ сылдьар. Ити двухсторонний шортиктаах. Көрөбүт аайы үчүгэй баайытыр Катерина Говорова чаттан бэт оҕолоргутун эмиэ көрөҥҥүт поддержкаларын манна таһатаан кэлэр кыах ох ону бары билэбит онон буллаана билигит бу YouTube эрэ нөҥүө биһи даҕаны эмиэ күрэхтиһиини эһиэхэ киригитин кэпсиэхпитин баҕарабыт көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт мүнүүтэ буолла мүнүүтэ хаалла киһи саныырыгар мүнүүтэ диэн хайдах эрэ мүнүүтэ эрэ дуо диэн саныыр эрээри бу маннык күрэхтэһии кэмигэр былааны биир мүнүүтэ диэн олус элбэх бириэмэ буолар. Тутум эргиир курдук физическэй өттүнэн ыарахан көрүҥү оҕолорго киллэрии суох этилэр. Атын физическэй физика улахан наада диэн тутумҥа этэр арый туох хоҕус уустук хоҕус буолуо. Маннаттан хайаабакка даҕаны хайыахха сөп. Хайаабакка да хайыахха сөп диэбит кэллэ. Холобур, манна олох били күүрэр күүс буолбатах булаайа. Манна буллаан киһи улахан травма опасный диир эмиэ хайдах эрэ туох хоҕус атын хоҕус маннатан үксэ туох наада. Улахан объем, объем диэн ол ата эн дьарыгын объема, манна тадахалкан, уонна улааны быччыннарын объемнара. Ол ата эн холобура төһө төһө өр дьарыктаммыккыттан халтаан тутумар биллэр. Дэрэ биремет билиннэ, бүттэ. Алексей Соколов көрдөрүүтүн истэбит. Алексей Соколов көрдөрүүтэ киһэн тоҕус, Игорь Попов көрдөрүүтэ 4 Дэрэ уота бэккэ бардар Соколов Алексей биэһэн тоҕустар киирдэ. Попов Игорь төрдөн үстэ. Дэрэ уота таҕыстыбыт. Слава Барашков, Сарыл Антонов. Так, ким ханна барый? Барашков Слава. Ага, все. Антонов Сарыл. Дэрэ, бэлэмник. Антонов Сарыл уонна Барашков Слава киирдэр эһэннигитигэр. Слава Барашка биирдэ оҥордо дииллэр. Слава Барашков хомойуох иһин биирдэр эргийдэ. Оннуттан бу хоҕотоҕон Антонов Сарыал Суотту уола эргийэ сылдьар. Дрон уста турар да, оо, дрон устубакка турар. Тутум эргиир наһаа үчүгэй көрүн дии диэбиттэр. Айка айка. Көрдөххө үчүгэй бөҕө. Хапсаҕай буолбута да хапсаҕай харсын буолар. Дьэр онон Антон Антонов Сарыал Суотту уола эргийэ сылдьар. Ол курдук бу иккис паара, онно иккис, икки паара иһигэр бастакы күҥҥэ сылдьар Соколов Алексей Маар Күөл уола 5-9 эргиири олохтоото кини. Эрэ Сарыал Антоновка 30 сүгүннэ хаалла. Бу кэннэ директора Андрей Сыдыков улаханаан уонна Антон уонна Борисов Сеня. Нерэ Антонов Сарыал до конца барда. Бу уол бэйдэ мастардык. 31. Бу уолу мастардыгы көрүөхпүт үчүгүйдүк. Дэрэ Андрей Сыдыков киирдэ уонна Сеня Борисов. Андрей Сыдыков улаханаан, Сеня Борисов Пэлдьигэстээх Горнай. 65 баста иккис үһүс диэн маннаттан 65 баста иккис үһүс үһүн билигин эһиэхэ анаан сырдатыам Кузьминова Анна ол курдук былаана бастакы миэстэ Тутум эргиигэ Федоров Эрчим Кэбээйи Боотур спортивный клуб итиллээччитэ иккис миэстэҕэ Степанов Ваня Хатас уонна үһүс миэстэҕэ Дмитриев Харысхан Дьөккөн Бүлүү. Мин протоколбунан инник курдук буолар, эрээри уларыйы мин сыһа истиэхпин эмиэ сөп. Бүгүн мас буолар аҕыс чааскала күрэхтиибит буолар. Огутугута уолаттар эргиэ сылдьаллар, эһинигитэр Сыдыкап Андрей Улаханаан Хаҥалас уонна Борисов Сэмэн, Бэдьэгэстээх Горнай. Уолаттар кибитер ровно биир мүнүүтэ буолла диэтилэр. Дьэ уонна кэтэһэбит. Санатабын бу манна уопсайа 44 оҕо бар, 44 кыттааччы 2-3 сыллаах уолаттарга. Эргиһэчилэр Садыков Андрей Улаханаан уонна Борисов Семен. 30 секунда хаалбыт үһү. Петр Давыдов кытаат көрө олоробут диэбиттэр. Оуксе. Сыдыков Андрей оҕунна. Дьэрэ Борисов Дьэрэ ол курдук Борисов Сеня көрдөрүүтэ түрдэн түл куорда бэдьэгэстээхтэр уонна Сыдыков Андрей Улахан Хаҥалас уолун көрдөрүүтэ 28 билин киирдилэр. Кузьмин Владислав Тиҥ Чурапчы уонна Арсентьев Тима Найахы. Эрэ биир уолбут номнуо тохтоото. Нул. Тима Арсентьев Найахы уола нуллар киирдэ. Онно истибит билигин кэтэһэбит Кузьмин Владиславы Чурапчы дириҥ. Бу кэннэ кириэхтэрэ Илья Решетников икки Жеппен уонна Потапов Слава Уус Алдан Найахы. Дьэрэ Кузьминов Кузьмин Владислав эргиһэ дьэр Хоҕотоҕун Мүнүүтэ буолла, мүнүүтэ хаалла. Бу кэннэ санатабын Илья Решетников иккис дьөппөн Хаҥалас уонна Потапов Слава Уус Алдан Найахы уола киириэхтэрэ. Иван Арсентьев оҥорбото оскуолалар Дьэрэ Кузьмин Владиславка хүрбэй күннэ хаалла. Чурапчылар тэрэ уогутар ыалдьын. Уогут туох баарынан дойдутун туһугар, дьонун туһугар оҥоро сылдьар. Чурапчы дириҥ нэһилиэгин аатын ааттата сылдьар диэххэ наада манна. Дэрэ, дэрэ, сибиидэ оҥорон биэх, бириэмэ. Кузьмин Владислав 49 эргиири оҥордо уоннаттан иккис миэстэҕэ ойон таҕыста. Билин кириллэр Илья Решетников уонна Потапов Слава. Терастаах бэлилиннэ уота бардыр Илья Решетников уонна Потапов Слава. Хаҥалас уонна Уус Алдан. Бу кэннэ эмиэ кэбээйилэр киирэллэр. Уонна Мээндиги уола. Уоттара киппиттэрэ мүөтэ буола оҕуста. Слава Потапов сүбэ биири оҥордо. Очко диэн манна комментаторбыт этэр. Онно решетник биллиэ оҕотоон хаалла. Бу кэннэ кириллэр Сафронов Владик Мастаах Кэбээйи уонна Степана Бойуран Мээндиги. Сүүрбэ күннэ хаалла. Илья Решетников до конца оҥорор. Эрэ 5 секунда фиништеххэ наада. Бириэмэ. Илья Решетников 37 эргиири олохтоото. Дьэ уонна Владик Сафронов Кэбээйи Мастаах уонна Уйраан Степанов Мээндиги. Дьарастаар бэрилиннэ. Сафронов Владик Кэбээйи Мастаах бэдэрээттигэр баар. Чурапчы Хадаҕыттан Яков Олесов. Бэлэмнэнэҕит. Бу кэннэ кириэхтэрэ Мастаах уонна Хадар уолаттара. Мээндиги кытаат диэн дабаан курьер. Онон мээндигилэр даҕаны көрө олороллор эбит. Көрөргө, истэргэ астык. Хас биирдии улууспут муннугуттан кэлэн суруйан, хайаан иһэргит олус үчүгэй. Сэрэ мин эргибиттэрэ мүнүүтэ буолла, мүнүүтэ хаалла. Онно биллэн турар, этин хаанын төһөнөн элбэх оччонон киһи быччынын өскөтүн эйини элбэх оччонон быччынын быдан хылайар диэн баар. Онон бу улахан уолаттарга элбэх оҥорор ночооттоох, ыарахан оҕус буолар. 30 секунда хаалбыт үһү. Ол курдук оттон уоттах эрдэргэлэрин биһиги көрөбүт. Арыы ыарахан оҕус. Мин санаатахпына көрдөххүнэ уоттар ньоҕойдоһо сылдьаллар. 30 секунда оо биирбит оҕунна. Дьэ Дьяконов Эти мээндиги буола оҕунна буола. Степанов Ойура. Дэрэ. Дэрэ Владик Сафронов 34, Степанов Ойуран 26. Ягана Артем Мастаах Кэбээйи уонна Киллер Ойсап Яков Хадар Чурапчы. Дьарастаал бэрилинэ уонна тэн уолаттар түстүлэр. Ок, сиэдэр ханна түгэн хоустук туттар хаптар бу мастаах кэбээйи уола. Диакона Бартом. Уоннатан Чурапчы Хадар уола Ойсап Яков. Бу кэннэ куорат уолаттара киирэхтэрэ Иван Заровняев Дьокуускай уонна Куприяна Максим эмиэ Дьокуускай душа один. Зараняев Ваня күрэхтэһииттэн туораабыт эбит, ол иһин хомойуох иһин Куприяна Максим хоҕотоҕун таххан эргиэр үһү. Ок, Олесап Яков оҕунна. Олесов Яков 22 оҥордо. Билин уна кэтэһэбит биһиги Дьяконов Артему. Дьяконов Артем отон бэккэ барда. Бэккэ барда мен ханахпар биһэн чаҕа тиэрэ буолу кытчаабыты чуотунтан таһаарар явно. Диэн бэйэм эрэллээхпин. Той түрген уолтан эрэллээх байдык барар. Түрген это бастыгы мүтүтэ баа сотой оһуба это тыымпата. Бириэмэ, дьэрэ, Дьяконов Артем, Мастаах Кэбээйи уолун билигин результатын истэхпит. Оуксе. 5-6 эргиири олохтоото уонна иккис миэстэҕэ таҕыста. Максим Куприянов таҕыста Дюша диэн уола Заровняев Ванялын да хатата Заровняев Ваня хомойуох иһин Уратыйтан туораабыт ол иһин бу Куприянов Максим оҕотоҕун эргиэн эрэр. Дюша диэн уола көрдөхөтөн ыарырҕатар соҕус эргиирин эрэ-эриттэн баҕар чувствуйдаан баран билин оборотун ылыан эмиэ сөп. Онон кими эҕэрдэлиэххэ наада Дьяконов Артему иккис миэстэҕэ таҕыста. Бастакы миэстэҕэ Соколов Алексей сылдьар. Кини Маар Күөл бастакы миэстэ 59 эргиири олохтообута. Куприянов Максим. Оҕотоҕун эргиэ сылдьар Дюша один уола. Эрэ Максимҥа түччү күннэ хаалла. Максим анараа муннуктан эргиэ сылдьар. Сүрбэһэ күннэ хаалла. Бэйси күннэ хаалла. Нэрэ время. Билин истиэхпит көдөрүтүн. Сүрбэ төт эргири олохтообут Куприяна Максим. Дьэрэ Айтал Хатылыгап уонна Сахаян Марков. Айхал, Айтал Хатылыков Дьокуускай уонна Сахаян Марков Найахы. Сталь бэрилиннэ, бу Хатылыков Хатылыковка секундааны олорор Саха Республикатын мастер дээтигэр спордун маастара биир оттон биллэр номнуо оттон убай булла мастер дээтигэр биллэр мадьыны буолар Альберт Готовцев. Оны көрдөххө Найахы уола алыс бэккэ барда, хайдах эрэ скоростаах пайда баран иһэр. Дьэ ол Найахы уола хайдах түргэн соҕус көрдөххүнэ эргиэрэ, ынньанара даҕаны аҕыйах Эһигини Марков Сахаян диэн уол эргийэ сылдьар. Ыстамытыгар арый мөлтөөбүт, бу уол бастыҥ көрдөрүүтэ 22 метр 69, уонна аарата этиэххин баара манна бастыҥ көрдөрүү 31 метрэттэн таххата. Эбээн Бытантай уола ыстаммыта ыстаныыга бастаан баһанчар бу 2 3 сыллаах төрүөх уолаттарга. Онон ханатабын бу ыйааһыҥҥа Лөгөй нэһилиэгин Добун эр дьон түмсүүтэ Бу ыйааһыҥҥа ыллаҕына үһүс миэстэҕэ воздушка, иккис миэстэҕэ тыы уонна муҥутуур кыайыылаахха бэстэ стресса. Онон була үчүгэй бириистэр. Оҕолорбутугар үчүгэй бириистэр тураллар. Ол иһин манна таһаама элбэх кыттааччы баар. Уонна хаама оттон эрэллээх мотивациялаах уолаттар дьэ буолуохтаахтар. Бу уолаттартан биирдэстэрэ Давыдов Петр диэн ити Чуукаар нэһилиэгин олохтооҕо 2 үс сыллаах төрүөх уол. Уйбаан Бүллүүскэ кубогар кыттан бэйэтигэр это баай опыт олохтуу сылдьар. Үрбэ күннэ хаалла, онон булата ааттаах уоттар эмиэ бааллар, ити бастаабыт уолбут Ити уолбулар бэйэтэ атах оонньооһо буолар, Колесов Айастаан диэн атах оонньооччу киһи. Атах оонньооччу буолар. Онон буллаҕына эмиэ ааттаах спортсменнар бааллар. Мас тардыһыыга даҕаны үчүгэйдик киирсэр уолаттар бааллар. Оны билин көрүөхпүт дэрэ. Бириэмэ буолла. Айтал Хатылыкап көрдөрүүтэ. 39. Сахая Марков көрдөрүүтэ 54. Дэрэ Антон Рыжаков киирдэ, Ытык Күөл уонна Дюшуша уола киирдэ. Эрэ билин Петр Давыдовпыт киирэр эбит. Ок, киммит эрэ оҕунна, билигин истиэхпит хайаларах туутун. Коля Прокопьев Дюша один уола биэстэр киирдэ. Билигин салгыы кэтэһэбит биһиги Аржаков Антон Ытык Күөл уола эргиэн, эргиэн бүтэрин. Иккитинчи үс сыллаахтарга хас паара хааллын диэн ыарахан оҕус ыйытын биэрдигитиэххэ наада мана тобартын оттуохха наада биир икки үс түөрт биэс алта сэттэ аҕыс тоҕус уон паара эргийбит уопсайа биһиэхэ үһүрбэ биир паара баар өссө даҕаны уон икки уон биир паара баар Сарсыҥҥы күрэх прямой эфир көстөр ини диэн ыйыппыттар Алена Гуляева ол курдук сарсыҥҥы эфирбит биһиэнэ аһасын эбэһээт көстөр. Тоҕус чаастан буолар диэтилэр. Онон былаана бэлэм сылдьарын хараххытын хайататтан. Дьэ билин Семен Попов киирэр эбит уонна Давыдов Петр Мээндиги уонна Чуукаар нэһилиэгэ. Дьэ хассан хараххытын хайалардаат онно күрэхтэһиини көрөн киирэн бараҕыт. Онон онтон мин эһиэхэ ымсыырабын эрэ диэххэ наада. Дьиэҕиттэн олорон үчүгэй байдык чэйдии чэйдиигин оҕолорго ыалдьыттан үчүгэй туох даҕаны суох буолуо. Уонна оҕолоргутун төһө даҕаны хоттордуннар хайатыннар кинилэр өссө даҕаны суоллара уһун, онон төрөппүттэр үчүгэйдик, убайдар, эдьиийдэр өскөтүн көрө буллаххына оҕолоргутун үчүгэй убайдык көрсөөрүн этэбин. Антон Аржаков Антон Аржаков көрдөрүүтэ чуордан аҕыс куһаҕан оҕотугар киирдэ. Дьэ салгыы Попов Семен Мэндиги уонна Петр Давыдов Чуукар. Дьэ Петр Давыдовка элбэҕиттэн уура сылдьаллар, элбэх кыттааччы туох даҕаны баар, өйөбүл поддержка даҕаны баар, оннуттан хаамай опыттаах да уолаттартан биирдэстэрэ диибин, саха многоборьетыгар манна хаамай опыттаахтара буолуохтаах. Онон онтон Петр Давыдов ыстаныы үс төгүл үс кэнниттэн үһүс миэстэҕэ иһэр, билигин тутум эргииригэр кини кытаатыан наада. Мин ханыахпар биэһинтэн таһаарыан наада хайатар даҕаны. Биэһинтэн таһаардаҕына балаһыанньатын лаппа тупсарар. Онно күүс уох өттүнэн уол үчүгэй хапсаҕайга маска киирсэрэ буолуо. Онон буллаҕына бу тутум эргиирин кини кытаатыан наада. Сарсын ханнык көрүҥнэр буолалларый? Сарсын буллаҕына бу мас тардыһыыбытын ситэри барыахпыт уонна ону тэҥэ хапсаҕай уонна мас хапсаҕай уонна сүүрүү буолар. Үс көрүҥ. Мас тардыһыытын көрүҥүн аҥаара уонна оттон сүүрүү хапсаҕай буолуоҕа. Ханньаналлар уолаттар Петя кытаат дииллэр. Дьэ эрэ Петяҕытыгар күүскэ ыалдьан. Эрэ мүнүүтэ буолбут үһү. Семен Попов Мэндиги. Эрэ сүрбэ күннэ хаалла диэтилэр. Адабыта Петя ханна ырыкатан эрэр. Олорумуохха наада, баран иһиэххэ наада до конца. До конца, до конца барыахха наада. Дьэ бириэмэ диэтилэр. Төрдөн төдөр киирбит. Давыдов Петя. Попов Семен отут аҕыстар киирдэ. Дьэрэ салгыы киирдилэр Айтал Кириллин Дьокуускай уонна Спартак Попов кэптэни. Попов Игорь хайаста диэтэ. Попов Игорь төрдүн үстэр киирбитэ. Онон онтон пока своднай таблицабыт биһиэхэ суох. Ким хаас буолара бары эргиэммитэхтэн эбиитэ баар буолуоҕа. Тер окутугуттан эһиннитер киирдэр. Кириллин Айтал Дьокуускай уонна Попов Спартак кэптэни. Бу кэнниттэн көрүллүөхтэрэ Вася Слепцов уонна Ксения Кузича Хатас. Дьэ бу кэннитэ киирэхтэрэ Слепцов Василий Амма уонна Будищев Семен Хатас. Эрэ уоттар эргибиттэрэ мүнүүтэ буолла быһылаах. Ровно мүнүүтэ аҥардыы буолбут эбит. Дьэрэ тохтоото. Спартак Попов 25 диэтилэр. Уонна да билигин Кириллин Айтал хаһа барарын көрөбүт. 30 секунда хаалбыт үһү Кириллин Айталга. Абрамов Влад кииристэ дуо диэбиттэр. Абрамов Владик тахха илик. Пока. Айтал Кириллин сүрбэ төттө эргийдэ. Дьэрэ Василий Слепцов Амма уонна Будищев Семен Хатас киирдилэр. Василий Слепцов ыстаныыга үчүгдүк барбыта, 29 миэтэрэни ылбыта. Бу кэннэ киирэллэр биһиэхэ Лепчика Альберт Кэбээйи мастаах уонна Копырин Юрий Төлөй. Петя молодец, так держать диэбиттэр. Вася Слепцов хомойуох иһин оҕунна уонна аҕыста оҥорбут үһү. Ати Будищев Сэмэни көрөбүт, хата суола хайдах эргиэрин? Мүнүтэ буолбут үһү. Харысхан көһүннэ дуу диэбитэ. Харысхан маарын көстүбүтэ. Харысхаҥҥа киһи бэйэтэ ыалдьыбыта диэн этиэххэ наада. Кини кыра яһын, кыра кыра ыһыллаах этэ дии. Харысхан маарын баар этэ. Онна мин өйдүүбүнэн үһүс буолла этэ дуо? Харысхан, Харысхан Дмитриев. Өскөтүн кинини этэр булахана Дьөккөн Бүлүү. Кини 38 сэргиэн үһүс буолбута. Игорь Попов төрдөн үстэ. Сеня Будищев сүрбэ алтата оҥорбут. Эрэ Альберт Епчиков уонна Юрий Копирин тахаллар билигин. Бастаах уонна Төлөй. Альберт Епчиков, Юрий Копирин. Дьэ, уолаттар бэлэмҥит? Бэлэм? Чөл! Эрэ бу кэнниттэн Яковлев Ярослав Суотту бэлэмнэнэр уонна Прибылых Роман Боотур спортивный клуб иитиллээччитэ бэлэмнэнэллэр. Эһинтэргэ дьыларта Лепчиков Альберт уонна Копырин Юрий. Степанов Аюран уонна Попов Семен хайыстылар диэбиттэр. Степанов Аюран Попов Спартак туһун этэрэ ыппыллахха кини сүрбэ биэстэр киирбитэ. Антон Степанов Аюран сүрбэ алтатар киирбитэ. Уонна туох сонун диэбитэ. Сонун туһунан этэрэ ыппыллаххына бу бэйэм туспунан кыратык кэпсиир ыппыллахха мин аатым Степанов Борис диэн бэйэм мастер Саха Республикатын спордун маастара буолабын. Онно тобоҕо олунньу ыйын түмүгэр республика чемпионатыгар задний быччыннарбын үс былчыммын быһаммын балаһа киирэн Георгий Иванович Степандин диэн биллэр хирург эпэрээссийэлээн үс быччыммын төптөрү тигэннэр бу 16-15 күн ороҥҥо сытан бараммын хаҥарды тураммын үлэлии сылдьабын диэххэ наада пока хатаан хаампаппын онотон бу маннык хаҥарарбын дьонуҥҥа сырдатарбын сөбүлүүр буоламмын кэлэммин үлэбин оҥоро сылдьабын хаска бүтэрэ буолай күрэхтэһии күрэхтэһиибит бүгүн ото уон чаас кыл диэхистим аҕыс чаас кылы точно буолар дэрэ бириэмэ бүттэ хастыыта эргийбиттэрин билин истиэхпит Оксе Альберт Лепчиков бэһин бэс тэргилдэ Юрий Копытин көрдөрүүтэ төрдүн төрт Альберт Лепчиков бэһин бэс сэргэ үһүс миэстэҕэ эрэлээхтик таҕыста Дьэрэ Яковлев Ярослав Суотту уонна Прибылых Роман Боотур киирдилэр. Ярослав билиннэ, уолаттар халаатылар. Герман Артем Ярослав Герман Папаева. Нера Артем Ибристов Уонна Акуйомов Герман бэлэмнэнэр диэтилэр. Эргибиттэрэ ровно биир мүнүүтэ буолла диэтилэр. Эрэ уотаратан баран иһэллэр, ол курдук эһэниитэ эргиэ сылдьаллар. Яковлев Ярослав Суотту уонна Прибылых Роман Боотур спортивный клуб. Хайдах эрэ дохсуммут иһэ хараҥаран даран Атын сүгүннэ хаалла үһү. Дьэ, до конца бараллар. Иван Прокопьевич Бүллүскэй хаһыытын истэбин до конца оҥор диэн хаһытаата. Чөлүгүрдээх хаһыы кэнниттэн киһи оҥоруохтаана тустаах технаада. Сибирде диэн хаһатыыр. Дьэрэ. Ярослав Яковлев көрдөрүүтэ төрдөн бес. Прибылых Роман ген. Бэһэн алта. Оо, дьэрэ, онно үһүс миэстэҕэ таҕыста. Прибылых Роман. Дьэрэ, Артем Юристов уонна Окуемов Герман тахханарылар. Дьэрастар бэрилиннэ, онно уота бардылар. Артем Эрэ ол кэннэ бэлэмнэнэллэр диэллэр Оскар Савин өлөөн уонна Абрама Владик Покровскай. Бу уота туох куһаҕан баран иһэллэр тыампа бар иккиэн тэҥ оҕустар олох синхроннай тутум эргии диэн көрүҥ баара буоллар уоттар онно бастакы миэстэ буолуохтара эбит. Көрдөххө тэбис тэҥҥэ бараллар. Кыратык халлаан күөх уолбут урут түстэ. Дьэ манна тахынньаналлар. Манна тутум эргииригэр хаамай быстар быччыннар туох диэбиккит буллаххытына манна хаамай быстарын атах ок уонна илии болар. Дьэрэ. Артем Вереста боҕунна. Артем Эверестов үрбалта эргиирэ олохтоото. Хас күннээх күрэхтэһиини диэн ыйбыттар. Бу күрэхтэһиибит икки күннээх, биэс көрүннээх. Эрэ Герман Акоемов оҕотоҕун кыргыдай уола эргиэ сылдьар. Билин хастар герин онно истиэхпит, көрүөхпүт. Ол до конца оҥорор, до конца оҥоробун дии. Премиот буолла, онно Кыйымов Герман. Эргиирин истиэхпит. Бэһэн үс эргиир. Оо, дьолох каракий даҕаны тиийбэт эбит. Ээ диэ. Ититтэн миэхэ комментаторбыт балаһыанньаны хайдах ыытылларыттан этэбин. Ол курдук Эвристап Артем бэһэн үстэрги билэр бырастыгын Окоемов Герман 26 кыргыдай уола. Дьэрэ Владислав Абрамов уонна Оскар Савин эргиэллэрин көрүөхпүт билигин. Аҕыйах даҕаны паара хаалла. Биэс паара хаалбыт. Балар кэнниттэн өссө даҕаны биэс паара. Яростар бэрилиннэ ол курдук оттон эннигитер эргиэн Абрамов Владик Покровскай уонна Савин Оскар Өлөөн. Ок, туораата. Владик Абрамов туораата хомуйуох иһин. Владик Абрамов хомуйуох иһин. Нуллар киирдэ. Савин Оскар баран иһэр. Тутум эргиир көрүҥүн кэнниттэн наҕараадалааһын сиэрин туомун ыытабыт диэтилэр. Ол кэнниттэн мас тардыһыы төһө барарынан аҕыс чааскала барыаҕа. Дьэ уонна убастабыллаах спортсменнар, представителлэр, көрөөччүлэр бу тыынчаларбытын, кыахпытын болҕойо сылдьыҥ. Бу дьон кэлин убаастыахтаах, барыта биһиги кэннибититтэн туох ыраас буолуохтаах. Эрэ мүнүүтэ хаалла. Мүнүүтэ хаалбыт үһү. Онотон соҕотоҕун Савин, Савин Оскар Өлөөн уола эргиэ сылдьар бу уолаттан ыстанытыгар 25 миэтэрэ 47-ни ылбыт эбит бастыҥ көрдөрүүтэ. Онотон орто орто көрдөрүү диэххэ наада. 30 секүндэ хаалбыт. Уол намна уолтара мүөтэ эргиэ уста. Онотон наҕаралааһын сиэрэ туома буолар диэтилэр, ол аата хас көрүҥ аайы биһиэхэ наҕараадалаан иһэллэр, сүүрбэ күннэ хаалла. Бу кэннэ миллионердара Христофоров Петя Дьокуускай уонна Мичил Козлов Бэрдьигэстээх Горнай. Эрэ бириэмэ бүттэ уонна Савин Оскар көрдөрүүтүн истэбит. Оскар Савин 39 оҥордо. 39 эргиир. Бу паараҕа былааннанар Оскар Савин 39. Ылытталлар Петя Христофоров Дьокуускай, Мичил Козлов Бэрдьигэстээх. Дьэрэ Петя Христофоров уонна Мичил Козлов киирэлэрин көрөбүт. 35-36 паара бу. Ага, көрдөрүгэр киһи баар. Дьэ, уолаттар бэлэмҥит. Масканы туттубут. Дьэрэ улахан уолаттар киирдилэр. Стар бэлэринэ ол курдук хаалаатылар. Христофоров Петя Дьокуускай уонна Козлов Мичил Бэрдьигэстээх. Дьэрэ Бэрдьигэстээх уола олох гаастаата. Айаннаан бара турда. Хас оҕо хаалла диэн ыйыппыттар Сэмэн Сипсеп ол курдук оттон олох аҕыйах паара хаалла билигин суоттаан баран этиэм биир икки үс түөрт түөрт паара хаалбыт. Бу кэнниттэн киириэхтэрэ Илюхин Максим Бэрдьигэстээх Горнай уонна Корякин Алексей Дириҥ Чурапчы. Ото этэҥҥэ маарын түөрт аҥаарга хаалааппыт тутум эргиир көрүҥүн ол курдук оттон билигин икки чаас буолбут эбит. Икки чаастан тахха буолар эбит. Хаанадабын кыттааччылар быдата биһиэхэ элбэхтэр сүүстэн тахха оҕо баар, уонна тахас оук. Биир олбут оҕунна. Ти мин көрөрбүнэн Христофоров Христофоров Петя 16 киирдэ. Мичил Козлов 31 эргиэн эмиэ бүттүлэр. Илюхин Максим уонна Корякин Алексей киирдилэр. Горнай уонна Чурапчы. Лерасталь бэрилиннэ уонна уолаттар хаалаатылар. Уолаттар иккиэн атын атын өттүгэр оҥороллор эбит биирэ хаҥас өттүгэр биирэ уҥа өттүгэр. Дьэ бу кэнтэн киириэхтэрэ Хаҥалас Үөдэйиттэн Латышев Эрнест уонна Павлов Марат Бэрдьигэстээх. Илюхин Максим ровно уонна оҥордо. Бэрдьигэстээх. Тохтоото. Биирбит отон салҕыы даҕаны баран иһэр, ол курдук эһэнньигитигэр эргиэ сылдьар Кэрэкин Алексей Дириҥ уола. Ким бастаан иһэр улахан уолаттарга тутум эргииргэ. Улахан уолаттарга тутум эргииргэ Денис Заболоцкай дорообо бастаран турар оннотон бастаан иһэр Соколов Алексей Марк өлбе тоҕус эргиир. Иккис миэстэҕэ разу икки киһи бар, оттон иккис үһүс миэстэҕэ Дьяконов Артем бэһин алта уонна Прибылых Роман бэһин алта. Дьэр оттон хоҕотоҕун эргиэ сылдьар эһэнньигдэр Кэрэкин Алексей. Бу кэннэ үс баара хаалла. Наконец-то. Бу көрүү бу манна бартын дьаабылылар. Дьэрэ ол курдук атты. Аа, хараҥа. Дьэрэ атын өссө даҕаны эргийэ дьэ кэрэкэн Алексей бириэмэтэ бүтэрэ кыра хаалла. Бириэмэтэ бүттэ уонна билигин түмүгүн истиэхпит. Чөрдөн алта эргиир. Чөрдөн алтаҕа хас даҕаны оҕо тиийдэ. Дьэрэ салгыы Эрнест Татышев Үөдэй Хаҥалас уонна Павлов Марат Бэрдьигэстээх Горнай. Эрнест Ладышев хомойуох иһин күрэхтэһииттэн туораабыт диэтилэр. Павлов Марат Бэрдьигэстээх уола оҕотоон киирэр. Икки буолан киллэрэн биэхтэрин. Оччоҕуна ровно буолан таххар. Марат Павлов аҕалаата. Оо, не хомойуох иһин. Ну, Нера Роман Петров уонна Корнилов Василий киирдилэр. Өлүөхүмэ уонна Хаҥалас уолаттара. Корнилов Василий Өлүөхүмэ уонна Петров Роман Хаҥалас. Икки паара хаалла, онон була бу кэнниттэн наҕаралааһын сиэрэ-туома буолуоҕа. Ярастар бэрилиннэ, уоттар бардылар. Дьэ, кырдахы ыарахан оҕустук эргиэр уоттар киирдилэр. Ол эрээри баҕа санаа, санаа күүһэ диэн баар. Өлүөхүмэ уонна Хаҥалас уолаттара. Биирбит тохтоото. Рома Петров үстэ оҥорбут, тохтоото. Уонна Корнилов Васильев билигин хаста оҥорорун көрүөхпүт. Көрдөххө ити илиитигэр бартын ууран сылдьар ити аппаһаны оҕус интэн төлө баран хаалын сөп. Эрээри уол атан барда, уол гаастаата. Дьэ уонна билигин түмүктүүр туохха киирэхтэрэ эбээн Бытантай уола Колеса Поястан бу уол ыстаныыга үс төгүл үскэ бастакы миэстэҕэ сылдьар. Ити уол аннара иккис помоска таххан эргийэҕэ уонна оттон бастакы помоска Байша Бадим Нам улууһа. Мүнүүтэ буолла. Онно көрөөччүлэр оттон суруйан иһин, эмиэ комментарийда хаалларан иһин, ото били онно оһ соҕото хоҕотохсуйар, соҕотохсуйан ылар кэмнэр бааллар киһиэхэ. Онон буллаҕына киһини үһүтэримэн чуҥкуйар киһи. Дьэ уоннаттан Корнилов Василий 30 секунда хаалла уол эргээр оннотон элитэ элитигэр олох күүстээх уол эбит диэххэ наада. Тоҕо этэргин эппитим курдук ыйааһын бартын элитигэр уурар оннотон өссө даҕаны тыыннаах сылдьар диэн. Өссө даҕаны охтон көрө илик. Ол аата уол элитигэр отой күүстээх уол. Дьэ бириэмэтэ той аҕыйах хаалла. Время. Вася Корнилов сүүрбэ эһэттэн оҥордо. Дьэ Колеса Баястан бу биһиэхэ бастакы помоска таҕыста, үс төгүл үс бастакы миэстэлээх уола. уонна Байша Бадим Нам улууһа. Байша Бадим станытыгар куһаҕан оҕутуустаммыт эми сүрбэ эттэ метрэ төрдөн төрт бу төрдөн төрт киһиттэн механик поруон иһигэр олорбут буолуохтаах. Дьэ уонна тот уотага старт берилиннэ уонна долгуйан олороммун кэтэһиэххэ дьэрэ колеса поястаан диэки хайдах эрэ сүрэҕим ыалдьыах курдук тоойдоргунтан ыстаныыга фавориттаан баран тутум эргииригэр хаалабын наада диэн сүрүн сыаллаах оруктаах буолуохтаах. Онтон Байша Бадим былаана билигин тутум эргииригэр олус күүскэ барар түгэнигэр кини эмиэ инники күөҥҥэ таххара табыгастаах. Онон була уолаттарга иккиэн принципиальнай хапсыһыы уонна то стратегически важнай диэххэ наада. Биллэн турар многоборьеҕа киһи хас биирдии көрүҥэ барыта хас биирдии эргиирин, биирдии сантиметрын барыта олох ньуччалыы эттэххэ, ньуччатан эттэххэ на вес золота курдук буолар. Эн холобур бу биир эргииринэн тиийбэккэҕин эрэ 2-3 миэстэнэн аллара түһэн хаалыаххын сөп. Эбэтэр бу уонча сантиметрынан киһиэхэ хабаттарыҥҥын эмиэ 3-4-5 миэстэнэн аллара эмиэ түһэн хаалыаххын сөп. Эбэтэр наоборот 5-6 миэстэнэн наоборот инники сылдьыахха таххыхха сөп. Онон буллаана многоборье улахан оттон киһи өйдүүрүгэр инник буолуохтаах. Хас биирдии антыбытын хас биирдии эргиирин барта тулуктаах. Бу хас сыллаахтар киирсэ тураллар. Бу улаан 2003 сыллаахтан аллара төрүөх уолаттар. Ол 2003 2004 сыллаах уолаттар киирсэ сылдьаллар. Манна хаам элбэх кыттааччы бар, төрдүн төрт кыттааччы. Оното бу Лөгөн нэһилиэгин Добун эр дьон түмсүүтүн түмсүүтэ бу ыйааһыҥҥа үһүс миэстэҕэ воздушка, иккис миэстэҕэ тыы уонна муҥутуур кыайыылаахха биэстэ эстэр саа. Бириис ананар. Онон буллаҕына уолаттаргыттан тыҥааһыннаах уонна мотивациялар күүстээх унамнуттан өйдөрүн туппут эттэрин хааннарын иһитиннэрэр эдэр ыччат ыччат дьон буолаллар уже. Хүрбэ күннэ хаала. Тутум эргийбит бүтэрэ хүрбэ күннэ хаалла. Ол курдук оттон иһиннигитигэр просто элбэх бэһинтэн дакка паараны эргиттибит. Олохпор маннык бастакытым буолла диэн онно этиэххэ наада. Бириэмэ уонна да билигин истэбит. Колеса Баястан көрдөрүүтэ 37, Байша Бадим генэ сүрбэ 9. Дьэр табаарыстар ол курдук. Биһиэхэ намно иккис көрүммүт түмүктэннэ уонна киэһэ сэттэ чаас буолла диэххэ наада. Биһиэхэ буллаҕына тутум эргиирбит бүттэ, билигин буллаҕына Наҕараадалааһын сиэрин туомун кэнниттэн мас тардыһыы көрүҥүн саҕалыахпыт. Ол курдук, 2003 сыллаах төрүөх уолаттарга бастакы үс миэстэни бэйэм олороммун манна таһаарыахпын баарым. Ол курдук оттон манна утарсыыта оһох улахан мөккүөр оһох бастакы миэстэ буолла биэһэн тоҕуста эргирбит Соколов Алексей Маркөл. Иккис миэстэни этэр эбит буоллахха иккис миэстэҕэ таҕыста Дьяконов Артем. Мастаах уонна үһүс миэстэ Переблых Роман. Мин сыһыахпын сөп, тоҕо этэргин бу официальный протокол буолбатах. Уонна биэһин биэстэр киирбит Лепчиков Альберт чугас сылдьар эбит. Кини төрдүс буолла быһылаах. Биэһин түөттэ эргийбит Марков Сахаян бэһис уонна алтыс Эверстап Артем биэһин үстэ эргийбит. Осен эти чугас-чугастык эргийбит уолаттар элбэх баайдар эбит. Дьэ уонна наҕараадалааһын сиэрэ-туома саҕаланна. Ырыабыт тойукпут холбонно. Билин камерабытын инньэ чугаһатан биэриэхтэрэ уонна оттон бастакы иккис үһүс миэстэлэри этиэхтэрэ. Атахха миэстэспит уолаттар тутумҥа хайастылар диэн ыйыппыттар. Отоннук атахха даҕаны тутумҥа даҕаны миэстэспит уолаттар эмиэ бааллар. Билигин оттон үчүгэйдик наҕаралааһын сиэрин туомун кэмигэр үчүгэйдик көрүөхпүт барылары. Ол курдук, бастаан 2 тыһыынча уоттарга 35 киллээх 35 киллээх ыйааһыннаах уоттарга билигин наҕараадалааһыны саҕалыахтара. Дьэрэ ол Наҕарадаһан саҕаланна. Үһүс миэстэ Аржаков Айастан Одьулуун. Сүбэ метрэтин алта. Иккис миэстэ мин көрөрбүнэн Ксенофонтов Эдуард Маҕарас Горнай буолла. Дьарана 35 киллээх уотарга иккитинчи сыллаах төрөх уотарга үс төгүл үскэ бастакы миэстэ Кирис Хадьай уола Тарабукин Жора иккис миэстэ Маҕар Горнай Маҕараттан Ксенофонтов Эдуард үһүс миэстэ буолла Чурапчыттан Аржаков Айастан. Онно эдэр баатырдарбытын эҕэрдэлээн биһиэххин. Онно хас биирдии көрүн аайы медаль уонна грамота эбит. Төрдөн без кирилээх уотурга. Иккис миэстэҕэ оҕолорунан сүүрбэ килиэтирэ тоҕуон сэттэх килиэтирэ Нам улууһуттан Максим Охлопков. Уонна бастакы миэстэҕэ 24 миэтэрэ 16 сантиметры Нам Тоҕой Хомустааҕыттан Алик Осипов бастакы миэстэ ылла. Ытыс Дьэрэҕэ курдук үс төгүл үскэ түрдэн бэс кииллээх иккитинчи хаттаалаах төрү холотторго үһүс миэстэ буолла Уус Алдан кэптениттэн Придезников Вадим. Иккис миэстэ таҕыста Нам улууһуттан Охлопков Михаил Максим уонна Мугутуу кыайылаҕынан үс төгүл үс көрүҥэр Осипов Алик иккис хомустаах. Сүрбэ биир кыттааччы баарыта, олортон баста иккис үһүс миэстэлэр бааллар ити. Салгыы билигин иккитинчи бес сыллаах уолаттарга бэһин кэллээх уолаттар. Дьэрэ ол курдук биһиҥкиллээх иккитинчи бес сыллаах тэрих уолаттарга үһүс миэстэ буолла Дьокуус үһүс миэстэ буолла Уус Алдан кэптэлиттэн Кычкин Максим, иккис миэстэ Чурапчыттан Аммосов Тимур уонна 2005 сыллаах уолаттарга биһиҥкиллээхтэргэ муҥутуур кыайылаанан таҕыста 25 метрэ 2 сантиметры түспүт Дьокуускай куораттан Баатыр спортивный клуб иитиллээччитэ Тимофеев Аркадий. Билигин мастардыһыта буолар аха. Иккис миэстэни ылла 100 метр 900 сантиметры түһэн ун сонтан кэргэнититтэн Арсен Эристар. Уонна бастакы миэстэни ылла 100 метр 16 сантиметры көрдөрөн ун сонтан суоттутуттан Валентин Колесниченко. Дьэрэ иккитинчи бес сыллаах төрүөх биһин бес киле ыйааһыннаахтарга үһүс миэстэ буолла. Чурапчы Очугунуттан Малышев Афоня, иккис миэстэ Уус Алдан Лөгөй нэһилиэгиттэн Эристап Арсен уонна Мугутуу кыайылааҕынан таҕыста Уус Алдан Суотту нэһилиэгиттэн Горисиченко Валентин. Аны билигин 65 киллэ уотары көрүөххайын. Иккис миэстэ пьедесталларынан үрдэ метрэ, сантиметры түһэн Кэбээйи бастаҕыттан Алексей Спиридонов ытыстыра. Дьэ, пьедестал үрдүбүттэригэр бастакы миэстэлэргэ үрдэ метрэ 9 сантиметры түһэн Дьокуускай хатаһыттан Ваня Степанов. Дьарабыннаттан 65 киллаатырга, иккитинчи бес сылаатырга хуотарга үһүс миэстэ буолла Дьокуускайтан Петров Алгыс. Иккис миэстэ Кэбээйи Мастаах нэһилиэгиттэн Спиридонов Алексей уонна үс төгүл үс көрүҥҥэ Моҕутур кыайалаанан таҕыста 65 киллаатыргалы Хатас нэһилиэгиттэн Степанов Ваня. Бүтэһик миэстэлэр көтөн иһэллэр дуу диэн ииппиттэр хоу. Ким да көтөн испэт, бары хаалаллар. Даван иккитинчи сылаах төрү хуотарга төрдөн түт киһи баар этэ, төрдөн түт кыттааччы уоннаттан билигин этиэхпит. Venezuela көтөр табыта. Иккис миэстэҕэ 30 метрэ аҕалан сантиметры Сунтар Маркерыттан Алексей Соколов 30 километр. Дьарбата Кыргызстан үрдүгүн көрүгэр бастакы миэстэлэргэ 31 метрэ 68 сантиметры эбэн бынан байдан Айастан Колесов. Дьабанатан үс төгүл үс көрүҥэр иккитинчи үс сылааттары хуотаттан төрдөн төрт киһиттэн үһүс миэстэҕэ таҕыста. Ньурба Чуукар нэһилиэгиттэн Давыдов Петр иккис миэстэ буолла. Ньурба Маркөлүттэн Соколов Алексей уонна муҥутуур кыайылааҕынан Эбээн Бытантай улууһуттан Колесов Айастан 31 метр оҕо түһэн муҥутуур кыайылаах буолла. Уолаттары эҕэрдэлээн биһиэхэ. Дьэ, уоннаттан биһиги билигин тутум эргиирин наҕараадалыырбыт буолуо. Эрблин тутум эргиир даҕалаах сиэрэ томо болар. Дьэ оҕо тутум эргиирбит биһиэхэ сиэрин туомун нааралаан сиэрин туомун саҕалаатыбыт ол курдук үһүс миэстэ буолла. От икки тыһыынча уотарга 45 киилээх ыйааһыннаахтарга төрдөн төртө эргийбит үһүс миэстэ Попов Олимпий Уус Алдан кэптэни. Иккис миэстэ Уус Алдан кэптэни нэһилиэгиттэн Перевалов Арылхан уонна муҥутуур кыайылааҕынан таҕыста. Бэһин тоҕуста эргийбит Кэбээйи Мастаах нэһилиэгин 2010 сыллаах төрүөх төрдүс класс үөрэнээччитэ Иванов Арылхан. Салгыы иккис түһүмэхтэ көрдөрбөт киһилээхтэр үһүс миэстэҕэ Сөргүн иитиитэ оҕолор Дорҕоон Тубустан куораттан Боотур кулууптан Бэргэн Боппуохтаах үһүс бочуоттаах миэстэлэннэ. Билигин салгыы төрдөн бес кииллээх уолаттар иккитин чааттаалаатар өтөргө тутум эргиир наҕаралаан сиэрин туомун саҕалыбыт. Айдан Симсеев Дьэрэ уоннаттан төрдөн бес киллээх уоттарга төрдөн иккитэ оҥорбут Боотур спортивный клуб идэлээччитэ клубка бэргэн үһүс миэстэ буолла. Иккис миэстэҕэ таҕыста Мандаабаттан төрдөн сэтэтэ эргийбит Сипсап Айтал уонна оҕолорго Саха Республикатын экосмена Дьокуускай куораттан Макаров Саян хэтте уонна эргийэн бастакы миэстэ буолла. Кини бэйэтин личный рекорда 2 минутаҕа хэтте уон икки эргийит үһү. Онон бу уолу харахпытыгар хатыаххайын. Макаров Саян, Дьокуускай хэтте уон эргийит. Эрэ салгыы биэһэн киэллээх уолаттар иккитинчи бес сылааттары оҕолорго наҕараадалааһыны салгыыбыт. Дьэ уоннатын биһин киллэх уоттарга үһүс миэстэ буолла төрдөн төрдө эргийбит Кэбээйи Мастаах нэһилиэгиттэн Гуляев Элдар. Иккис миэстэҕэ таҕыста Уус Алдан Суоттутуттан биһиннэ эргийбит Григорьев Максим уонна муҥутуур кыайыылааҕынан буолла биһин алтата эргийбит Боотур спортивный клуб иитиллээччитэ Дмитриев Айтал. Үһүс бочуоттаах миэстэни ылла Хаҥаластан Жирков Леонард Гоголя түөрт номерон үһүс миэстэни ылла. Иккис бочуот Чөккөн Бүлүү аха Чөккөн Бүлүү Леонард Гоголя бырастыыны аха Чөккөн Иккис миэстэни ылла Дьокуускай куораттан Боотурбуйуттан Хойдон Васильев. Ярославга иккитинчи 5 сыллаах төрүөх уолаттарга 5 киилэ ыйааһыннаах оҕолорго тутум эргииргэ наҕаралааһын сирин туомат салҕыыбыт ол курдук үһүс миэстэ таҕыста төрт донна эргийбит Дьөккөн нэһилиэгиттэн Гоголев Леонард, иккис миэстэ буолла Боотур спортивный клуб иитиллээччитэ төрдүн бэстэ эргийбит Василий Бойтон, Кэбээйи Мастаах диэбиттэрэ. Буолу уоннаттан муҥутуур кыайылаан таҕыста Боотур спортивный клуб иитиллээччитэ бэйэннэ эргийбит Талонов Родион. Уоттары эҕэрдэлээн биһиэхэйин. Салгыы 65 киилэлээх уоттарга көһөбүт. Дьэрэ уоннаттан иккитинчи бес сыла төрүхуоттарга 65 ыйааһыннаах оҕолорго үһүс миэстэ буолла тутум эргииргэ 38 эргийбит Дьөккөн нэһилиэгиттэн Дмитриев Харысхан. Иккис миэстэҕэ таҕыста Хатас нэһилиэгиттэн төрдүн үстэ эргийбит Степанов Ваня. Уонна муҥутуур кыайыылааҕынан таҕыста Боотур спортивный клуб иитиллээччитэ Кэбээйи улууһуттан Федоров Эрчим. Тутуму бириэмэҕэ киирбиттэрэ да. Аһаа, биллэн турар тутуму бириэмэҕэ эргийэллэр 2 мүнүүтэ иһигэр. Иккис бочуоттаах миэстэни ылла Кэбээйи Мастааҕыттан Артем Дьяконов. Нервнатын иккитинчи үс сыллаах төрүөх уолаттары тутум эргииригэр Биллэриэхпин сырдатыахпын бааран ол курдук төрдөн төрт уол баар этэ. Манна үһүс миэстэ таҕыста Боотур спортивный клуб иитиллээччитэ бэйэтэ Уус Алдан буолла бэйэн алтата эргийэн Прибылых Роман үһүс миэстэ. Иккис миэстэҕэ таҕыста Кэбээйи Мастаах нэһилиэгин уола бэйэн алтата эргийбит Дьяконов Артем онно муҥутуур кыайылааҕынан тутум эргииргэ буолла бэйэн тоҕуста эргийбит Марк Күөлтэн Соколов Алексей. Уонна Соколов Алексей бэйэтин балайынтан олох бэккэ тупсарда. Кини уопсай икки көрүҥ кэнниттэн кыайыы очкота үс эрэ буолар. Уонна мин ханыахпар билигин кини бастаан иһэр. Дьэрэ салгыы уонна билигин мастар бэйэтэ буолар. Дьэ уоннаттан хайдах буоларын, туох буоларын биһиги көрүөхпүт. Нэрэ мастардыытыгар аҕыс чааскала буолар диэн буолла күрэхпит. Онон буллаарата биир куруук толору буолбата буолуо дии саныыбын. Билигин хайдах ким туохтук барарын көрүөхпүт. Бастыгы курукка 35 киилэлээх уолаттарга, 2007 сыллаахтарга киирсиэхтэрэ. Иванов Арылхан уонна Тарабукин Жора. Антон Степанов Сеня уонна Степанов Степа бэлэмнэнэллэр. Ол кэнтэ бэлэмнэнэллэр Петров Кирилл, Колодезников Кирилл, Попов Олимпий Жукусов Тимур, Ксенофонтов Эдик Григорьев Денис, Аржаков Айыстан Куличкин Эрхан, Перевалов Арылхан Конощук Костя. Дәрі Арылха Леонов туту бергеригер бастакы миэстэлээх уол этэ. Дьэ, онно билигин мастер быһыытын ньыша саҕалыахтара. Судьялар Айсен Семенов, Роман Сысоленко. Дьэ, бастакы вопрос онтон судейскайтан хаҥас өттүгэр, хаҥас өттүгэр онно киирэттэлээх Арылхан Уйбанов Руслан уонна Жора Тарабукин сирин салгайы. Онтон иккис вопроска киирэттэлээх Дьокуускай куораттан Айтал Кириллин, Чурапчы көрүҥүттэн Юрий Копырин. Судьялар бэлэмнэннэ. Дэр икки помоһунан барар эбит күрэхтиибит ол курдук былаана бастакы помоска 2 735 киилэлээх уолаттар киирсиэхтэрэ онно иккис помокка 2 300 лаах уолаттар ол курдук онно киирэллэр Кириллин Айтал Дьокуускай уонна Копырин Юрий Телей Бэлэмнэнэр Степанов Ойуран Мэнэндиги уонна Слепцов Василий Амма. Дэрэ маннатын дьону туоратыахха наада буолуо. Инньэ бараларын туоратан биэриэххэ диэн этэн биэриэххэ наада. Дэрэ Аралхай Иванов уонна Жора Тарабукин. Манна то көрөөччүлэрбитигэр хайда эрэ көстөрө буолуо диэммин судьяларга этиэххэ наада. Дьэ ол курдук Кириллин Айтал уонна Ковырин Юра таххан тураллар. Оксия дьэрэ хаһыы бөтө иһиллэн эрэр. Дьэрэ, оҕолор киирэн эрэллэр. Аһаа, бу туоратыым билигин көстүбэт дии. Мин, мин бэйэм даҕаны көрбөккө турабын. Уонна бу уоттарга эрийиэм. Алло, здравствуйте, Андриан Захаров. Это крутой секретарь, да. Да, хаяр, дьону туоратара, ванна ничего не видно вообще. Башша туоратыламмис, брадер. Конкретно. Чара. Ойоҕостон камерабыт өссө куһаҕаннык көстөр. Олох барыларын туоратыахха наада. Ярастаа бэрэринэ уоттар улахан уоттарга көрөбүт. Онната Кириллин Айтал стойкалаата. Тарабукин Жора кайына етісті. Анаа түгер ахсаан биир нолга быһылаах. Манна ылырылларга бастакы хомуска Степа Степанов, икки Аммалар. Степа Степанов уонна Степанов Степа. Степанов Сеня уонна Степанов Степа гынылалар икки тыһыынча лаҕуоттарга. Онтон салгыы ити бастакы помоска. Миэхэ Кирилл Айтал уонна Капырин Юрий садьылар. Кирилл Айтал оттон Дьокуускай куорат уола аха Айтал анараа өттүгэр баар. Кини буллаҕына бэйэтэ Модунга дьарыктанар бу уолу мин көрөөччү мастар дэһик. Дэрэ Амма мис уоттара билигин кириннэр баһаасы миэттэрэ. Ярослав бэрилинэ Айтал Кириллин стойкалыыр уонна оттон утары таптаран бистэ. Кэлин буола атаакалай бээтин. Дьэ оннотон хайдах эрэ туора буолаары курдук эмиэ стойкалыын баҕарар Кириллин Айтал атаакалыыр биирбит тутар тутардаах уол эбит бу Чурапчы уола бэт үчүгэй тутта эрээри оттон икки уол ахсаанынан ыраас кыйын иһитистэ Кириллин Айтал онно Капырин Юрин хомойуох иһин хоттордо. Кириллин Айтал Иванов Билин кирэхтэрэ Степанов Ойууран Мэндиги уонна Слепцов Вася Амма икки Амма уолаттар киирэллэр. Оннуттан бу бастакы помоска биһиэхэ икки Амма уолаттара эмиэ киирсэ сылдьаллар. Киһили көрдөрөн эрэ диэбиттэр, отон бу камерабыт провода маннык эрэ тиийэр, онон былаана маннык эрэ көрө олоробут диэбит курдук. Бэйэбит даҕаны көрөрбүтүгэр арыйна чаттаах оҕус. Мантан туораттан көрдөрөн көрүөхпүт. Туораттан барабыт да. Дьэ, Степанов Ойуран уонна Слепцов Василий киинэн олороллор. Упсе, Степанов Ойуран стойкалата ахсаан биир нолга. Олох Степановтар элбэхтэр эбит Үс Степанов киисэдир. Тоҕон градус дьигинэ эргийдэ. Манна этэллэр тобу уонна буллаҕына мас тардыһыы быраабылатынан баралара быһалаах көрдөххө атахтара оҕолор атахтара үөһэ. Ярослав бэрилинэ икки эмис уолаттара көрөн биһиэнэ түтүккэ майдах хамсаралла киирсилэр Степанов Буйран ол кэмҥэ икки сааннан кыайда. Антон манна Степанов Сеня дуу Степанов Степа дуу диэн буолар. Эра манна Степановтарга ахсаан би биге болбут. Эра салгы киллер Давыдов Петр Чукар Нюрба уонна Прибылых Роман Баадыс Патинокулу Бэлэнэлэ Прокопьев Коля Дюшадин уонна Потапов Слава Наяхы Усалдан. Эра бу биир центральный киси диэх Канада тоҕо Давыдов Петр уонна Прибылых Роман. Давидов Петр оттон эмиэ биир бу ыйааһыҥҥа фаворит буолар. Онон Прибылых Роман Баатыс Матина клуб иитиллээччитэ эмиэ маска чөдүк киирсэр. Дьэ ол кэмҥэ Степанов Степа ол эрэн убайын дубараатын да кыайда. Билигин оҕолорго киирэхтэрэ Петров Кирилл дириҥ уонна Колесников Кирилл Суотту. Бэлэмнэнэллэр. Попов Олимпий кэптэрэ уонна Жукусов Тимур Кирис Хаджаев. Ярослав бэрилинэ ол курдук онно Давыдов Петр атаакалыыр стойкалыан баҕарар Прибылых Роман тутар тутар онно Прибылых Роман ыйааһына тэҥ оҕус буолуохтаах онно Ростаах буолан арый тутара буолуо. Эрээри Давыдов Петр атаакалыыр уоннаттан ахсаан биин нолга. Прибылых Роман туһатыгар. Дьэ бэт кытаанах атааканы тулуйан уол тарбаҕар үллээн ахсааны биир нолга оҥордо. Маннык үчүгэй дьэ көстөрө диэтилэр. Дьэ махтал ата бу маннык кэпсиэхэтиэҕэ. Эһинитер киирдилэр Петров Кирилл дириҥ уонна Колесников Кирилл Суотту. Эһиэхэ удобнай буоларын курдук гына бу икки бастакы эһигиттэн бастакы баар помоска оҕолор помостары мин оҕолор диэҕим билэбин аннараа помост эмиэ оҕолор буолаллар эрээри аннараа помоспун мин ыччаттар диэн ааттыаҕым хөп. Оччоҕуна эһиги даҕаны мин да бэйэм даҕаны өйдүүрбэр саҥарарбар ордук буолуо. Ол курдук оҕолорго ахсаан икки нолга буола оҕуста дуо? Биир нолга. Кирилл Колодезников ахсааны биир нолга оҥордо суотту уол онтон ыччаттарбытыгар дьээдьэлэрбитигэр киирсии хаҕаллан эрэр. Ол курдук иккис маспыт барда. Давыдов Петр уонна Прибылых Роман. Прибылых Роман. Ок, Давыдов Петр эмиэ атаакалыыр. Уоннаттан үчүгэй баардык эрийэн ылан икки нол ахсаанын ырас кыайан иһитистэ Роман Прибылых. Икки нол ахсаана. Дэрэ. Салгы кирende Прокопьев колледж Шадин, онно Потапов Слава, Наяхы Уус Алдан. Бэлэмнэнэр Будищев Семен Хатас, онно Марков Сахая, Наяхы Уус Алдан. Дэр антон оҕолорбутугар киси буола турар, уолаттар тэбистэннэр. Тарда чөгүн бу колесикаппыт эмиэ бээтигэр маһанылла уонна бээтин дикки тардар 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 карахый тиийбэт олох кыратан олох куллан ахсаан биир бииргэ буолла. Анан Петров Кирилл ахсаанын тэннээтэ. Хэрби бараҕабыт уоннатан Хэрби кыһылга барда. Билигин Петров Кирилл бэйэтэ таптыыр захватынныахтаах. Дьэ оннуттан эккирээн ыччаттарбытыгар таҕыста кыһыл өттүттэн Прокопьев Коля Дюшадин, онно Потапов Слава Найахы Уус Алдан. Прокопьев Коля хайдах эрэ туттарынан хаптарынан астанарынан иин хадара сыһыаннаах оҕустук туттар хаптар маска билигин хайдах киирсэрин көрүөхпүт. Мин билэрбинэн Найахыга мас тардыһыы суох быһыылаах этэ. Сыһар булахпына барастыгынан ол курдук оксе. Дьэ Прокопьев Коля Оксана Бинога оҥордо. Онтон манна биир принципиальный киирсии бу оҕолорбут иккитинчи аттыгаллаахтан аллараа оҕолор Петров Кирилл уонна Колесников Кирилл Оксана би-бигэ граннар дьэ тыгааһыннаах киирсиини олохтоох дьылар эһиги ахтаргытыринигэр ол кытыгата састаап берилинэ уоннаттан Петров Кирилл дириҥ Чурапчы уола кыайыны тилистэ. Салгыы оҕолорбутур ыҥыралалар Попов Олимпий, кэптэни Жогусап Тимур Кирес Ханжайы, бэлэмнэнэллэр Ксенофонтов Эдик Маҕарас уонна Григорьев Денис Боотур спортивный клуб иитиллээччитэ. Бары билэрбитин курдук Кэптэнигэ олус элбэх мастардыһык бар, ол курдук оттон манна хаамаан дьаллартан эти Ньургун Петухов, Айсен Семенев, оннотон Уйбаан Бүлүскэй эмиэ Кэптэни аҥардаах диэтэхпинэ хастаҕына дэриэбинэнээр эттэхтэринэ хайааччылар, тардыһааччылар Уйбаан Прокопьевичи ол курдук Кэптэнигэ мастардыһыктар элбэхтэр. Онтон анара мундукка киирдилэр Прокопьев Коля уонна Потапов Слава ахсааннара биир нолга. Дэрэ уота Поколонахан барана киэн олордон бистилэр. Олимпий Попов кэптени уонна Жукусап Тимур Кирес Ханчай. Дэрастар берилинне. Онна Коля атакалыыр. Прокопьев Коля биирбит тутар. Стойкалыын баҕарар. Дэрэ күүскэ туттулар быһалаах уолу. Ок, чаралаан таһаардылар, онно Прокопьев Коля ахсааны 2-0 гынан ыраас кыайыны ситистэ. Салгыы ити улахан ыччаттарбытыгар Будищев Семен Хатас уонна Марков Сахаян киирэхтэрэ бэлэмнэнэллэр Арсентьев Тимон Аяхы уонна Барашков Слава Дьокуускай. Онтон бу Попов Олимпийдаах Жогусов Тимур киисэлэрин көрөбүт. Яса берилне оу, оннаттан Жогусов Тимур Кирес Хальдяев уола Арсен биир нолгин. Эй, икки нол эбит. Простыгынан икки нол Арсаннан Жукусов Тимур кыйда. Яра салгыы олорбутур кири ыҥыраллар Ксенофонтов Федик Маҕарас, онно Григорьев Денис Боотур. Бэлэмнэнэллэр Розаков Айыстаан Ожулун, онно Куличкин Архан Дьокуускай. Ыччаттарбытыгар Будищев Семен, онно Марков Сахаян. Бэлэмнэнэллэр Асентьев Дима уонна Барашков Слава. Хотторбуттар хайыллар туорууллар да диэн эппиттэр. Ол хотторбуттар бу группа түһэллэр. Ярастар бэринне. Уксяхсан. Бин нолга Ксенофонтов Эдик Маҕарас уолан туһатыгар. Хаддар бу Баатыр уола Иван Прокопьевич уола хаддара кыргый оҕус. О дьэ хотторон хааллым дии инньэ паада хадара хаамтарар. Дьэ Будищев Семен уонна Марков Сахаан киисилэригэр Будищев Семен ахсаана биир нолга гынна. Хатас уола. Хатастар мастар бэйэтигэр оҕолорго олус үчүгэй буолааччылар. Оҕо эрдэхтэриттэн мин бэйэм үрдүөхпүттэн ата Хатаска бэһээт даҕаны хас ыйааһын аайы биир үчүгэй гувалда уол баар буолааччы. Икки помоҕунан бара турар бастакы помоска иккитинчи сэттэ сыллаах оҕолор, иккис помоска иккитинчи үс сыллаах оҕолор. Яростав берилинэ уоннаттан иккини ол ахсаанынан кыйын этистэ Ксенофонтов Эдик. Бэлэмнэнэллэр киирэллэр Аржаков Баястан Одьулуун Кулишкин Эрхан Дьокуускай бэлэмнэнэллэр Перевалов Архан кэптэнэн Канащук Костя Жархан. Аҥар турар кэммэр Будищев Семен икки нол саанан кыайына ситистэ. Улахан уоттабыта киэхтэрэ Арсентьев Тима, Найахы Усалдан бэлэн уонна Барашков Слава Дьокуускай бэлэмнэнэр Куприянов Максим Дюшадин уонна Антонов Сарел Агату. Тима Арсентьев, Найахы Усалдан уонна Слава Барашков Дьокуускай буолар. Дьэрэ, ол курдугуттан улахан уотарбыт Россиянтеп Тима Найахы уонна Барашков Слава Дьокуускай киирэн тураллар. Айастан Аржаков манна биир маһа кыайан олорор. Эрэ кыра уоттарбыт инньэ хаһыы-хыы бөҕөлөрө. Стаберинне ок. Ол курдугуттан Бараскап Слава Дьокуускай уола хайдара бэдэриллээхтик ылла. Манна буллаҕына Аржаков поястаан ахсаан биир нолга олорор. Дьэ оккон көрөр. Киһитэ куллубата. Узара көссөр. Дьэрэ дьэрэ уол олох мускуйан эрэр бу ожулуун уола бэккэ оо уонна чуобайдык олус үчүгдүк тохпон. Икки ноосаанан араас биэриитистэр Жаков Айыстан. Одьулууҥҥаттан Саха сиригэр мас тардыһыытыгар биллэ мадьыналар элбэхтэр. Онно киирэллэр Перевалап Арылхан кэптэнэ уонна Конощук Костя. Бу ыйааһыҥҥа бүтэһик паара. Ол кэнниттэн Салгыы баран иһиэхпит. Салгыы төрдөн киһилэр бараллара буолар. Онтон улахан уоттарбытыгар кыайын этистэ Барашков Слава Дьокуускай иккин олоссаанан. Салгыы ыҥыраллар Куприянов Максим Дюша один, онно Антонов Сарыл Агату. Бэлэмнэнэлэр Диагона Артем Мастаах Кэбээйи, онно Решетников Илья иккис Дьөппөн Хаҥалас. Бу отырга Антонов Сарыал аҕата уола олох мастардаһыы гол буолар. Оннотон механыкпар манна бар уотарга биир фавориттара сылдьар. Дера Арылхан Перевала бахсааны биир нолга оҥордо. Экитинчи бес сылаахтар киирсиэхтэрэ бу китиинчи хэттеттен түһэн иһэбит. Салгыы төрдүн бес келлээх уотар киисэхтэрэ Сипсе Байтал уонна Педезиков Вадим. Нэрэ хата суолун кытары киисээдэр. Эбит. Стабилинна уук се көрөн биһиэнити Антонов Сарел Ахсан биин нолга. Манна Конощук Костя Ахсаана тэннээтэ. Еремей Ханаппырта Сарыл Антонов бэт олох финалга тиэрэ болу. Кини ыйааһына даҕаны улахан уоннаттан мас тардыһынан дьарыктаммыта даҕаны ыраатта. Та мин билэрбинэн. Оҕолору мас тардыһыктары улаханнык билбэппин, эрээри бу уолу хаамай көрбүт буоламмын ити күүстээх дии саныыбын. Дэрэ ол курдук икки налахсаанан ыраас кыйын иһитистэ Антонов Сарел Агату. Билигин киирэхтэрэ Дьяконов Артем Мастаах Кэбээйи уонна Решетников Илья иккис дьөппөн Хаҥалас, бэлэмнэнэр Сыдыков Андрей Улахан Хаҥалас уонна Кэрээкин Алексей Дириҥ Чурапчы. Лера Перевалов Арылхан, онно Канащук Костя. О, Лера Перевалов Арылхан. Икки бир Асана кыйын эдисте. Лера 35 килелер бүттүлэр, желәшілер желәхтен сөп манна чуады. Лера Асан бир нолгол кемге Сыдыков Андрей. Нет, прости, Дьяконов Артем. Дьяконов Артем кыйбыт Билигин төрдүн бескеллэх уотар киреллер Сипсеп Айтал онна Придезников Вадим, бэлэмнэллэр Попов Петя онна Приплых Ваня. Ахсааннара биир бииргэ буолла диэтилэр. Онно тыҥаһаннаах киси бара турар эбит. Сталь бэрилиннэ. Дэрэ тутуохча. Оу, олус үчүгэй кырыһыбай оккуна олохтоон дьагана Артем Мастаах кэбэй уола кыйын иһитистэ. Онтон оҕолорбутугар ахсаан биир нолга Бритезников Вадим туһатыгар. Дьэрэ Сыдыков Андрей Улахан уонна Корякин Алексей Дирин киирдилэр. Бэрэмнэнэлэр Абрамов Владимир Покровский уонна Попов Семен Мэндиги Амма. Дьэрэ ол курдук оттон манна сааммыт биһиэхэ 1-0 буолар. Сипсеп Айта уонна Притезников Вадим киирсилэригэр. Дьэрэ улахан уотарбытыгар кытаанах киирси буолар, ол курдук оттон күөх атаакалыыр, кыһыл тутар. Эрэ күүстээх тутуу буолла, Улахан уола тутар. Ол Андрей Винокуров киниэхэ секундаан олорор уонна ол иккистээн тардыан баҕардар эрэ тоҕоро тугу тиийбэтэ билигин кэтэһэр дьэрэ билигин утары киирсиэн наада. Андрей Винокуров мээнэ кинини харыстаан дьарыктаах олохтоох онноххон көрөр. Дьэрэ атаҕын үөһэ таарда. Да кытаанах киси отырар дехана уолхан отырбытар олох уота тэбистэннэр онно молодец Дере Сыдыков Андрей ахсаан биир нолга онтон манна биһиэхэ оҕолорбутугар бастакы паараҕа Придесенко Вадим кыайыны хитистэ билигин киирдилэр Попов Петя уонна Прибылых Ваня хорообут бэлэмнэнэллэр Семенов Афоня Дьөппөн уонна Тарасов Ярослав Дьокуускай Нэрэ, оттон улахан уолаттарбытыгар Сыдыков Андрей уонна Кэрэкэн Алексей кытаанах киирсиини олохтуу сылдьаллар. Нэрэ хайдах киирсэ. Онто бу оҕолорбут киирдилэр Попов Петя Төлөй уонна Прибылых Ваня хорообут. Ол курдук Попов Петя атаакалар уонна ахсаан биир нолга. Яростав бэрилиннэ Чурапчы уол атаакалыыр. Он Корякин. Анда Сыдыков Андрей тутар. Тутардаах уола эбит диэххэ наада. Эскитин Андрей Винокуровка дьарыктан Андрей Винокуров именник тутан киирсэр этэ. Наадалаах була тардар даҕаны тутар даҕаны дии. Этиэххэ наада. Оо, ахсаан биир бииргэ буолла. Дьэрэ уот тэннээтэ. Антон бу оҕолорбутун көрөбүт. Оҕолорго кэһэбит Попов Петя Переблых Ваня кисядьаллар. Оннуттан иккин ол ахсаанынан раз кайнетиста Попов Петя Төлөй. Салгыы оҕолорго ыҥырыллаллар Семенов Афоня, Дьөккөн уонна Тарасов Ярослав, Дьокуускай, бэлэмнилэр Петров Мичел Эмис уонна Припузов Алик, Улахан. Дьэрэ тыҥааһыннаах киси-уотара Сыдыков Андрей Улахан уонна Кэрэкин Алексей ахсаан биир бииргэ. Дьэрэ кыра оҕолорбут киирдилэр Семенов Афоня Дьөккөн уонна Тарасов Ярослав Дьокуускай. Сталь бэрилиннэ. Ок, газтыыр. Хата ити кыһыл муннун газтаата. Оу, ахсаан биин нолга Семенов Афоня тый доҕорда. Олох газ тем прием көрдөрдө биэхэ. Эллэр бэйэм астана түстүм сразу. Дьанна оттон улахан уота быты. Сталь бэрилиннэ ахсаан биир бииргэ тыҥааһыннаах киси. Уоннатан Корякин Алексей. Кулласта чут. Оу, дьэрекки биир ахсаанынан ыраас кыйыны этистэ. Сыдыков Андрей, Хаҥалас Улахан. Ыҥыраллар Абрамов Владимир Покровскай, Попов Семен Мэндиги, Бэнэлэр Соколов Алексей Маркер Сунтар уонна Лээпчиков Альберт Мастаах Кэбээйи. Ярослав бэрилиннэ. Маарын гаастаабыта бу уолбут билигин таһаттан ылан Ушницкайы көрдөрөрдө хайыырду диэммит кэтэһэбит. Тэбис тэҥҥэ олороллор уолаттар тренердэр этэллэрин истэр буолуохтаахтар. Дьокуускай уола хайдар атаакалыах курдук эрээриттэн тэлэй Дьэккэн уола быдан Тэй тэбистэҥ олох мастары тэбистэҥ турар. Оо айка сис бүттэ. Дьэрэ уота олох эрбии курдук биирдигэр барар, онтон биирдэстэргэр барар, онтон биирдэстэргэр барар. Онто улахан уолтарбытыгар ахсаан биир нолга оо дьэрэ икки биир икки нол ахсаанынан кыйыны ыһырына Семенов Афоня. Салгыы ыҥыраллар Петров Мичилемис, Припузов Алик Улахан, бэлэмнэнэр Макаров Саян Дьокуускай, Николаев Вадим Дьөккөн. Дьэр онно Попов Семен Мэндиги уола ахсаан биир нолга гынна. Дьэрэ Семенов Афанасий кыайыбыт диэбиттэрэ кыайдылар. Онон бу билигин буллаҕына иннигитэр Попов Абрамов Владик Покровский уонна Попов Семен Амма Мэндиги уола киирсэ сылдьаллар. Ахсаан биир нолга Амма уолун туһатыгар Кыра уолаттарбытыгар Петров Мичил эмис уонна Припузов Алик Улахана Улахан бырастыгынан киирэн олороллор. Растар беринне уонна Улахан улакыйда ону тэҥэ биһиэхэ кыылаана таҕыста Попов Семен Амма Мэндиги. Припузов Алик Ахсан Бинога. Салгыы улахан уолаттарбытын киирэллэр Соколов Алексей Маркер Сунтаар, Лепчиков Альберт Мастаах Кэбээйи, бэлэмнэнэллэр Аржаков Семен Ытык Күөл Таатта, Эвестап Артем Үөдэй Намылуоһа. Дэрэ икки наласааннан Припузов Валик Раскайын иһитистэ уулахан. Салгыы оҕолорбутугар ыҥыраллар Макаров Саян Дьокуускай уонна Николаев Вадим Жемком. Бэлэмнэнэллэр Марков Айсен Найахы уонна Оленов Оленов Эрнест Хоробут. Дэрэтэн улахан уолаттарбыта старт бэриллиэхчэ курдук. Соколов Алексей Ок, Соколов Алексей ахсааны биир нолга гынна. Эра Макаров Саян, онно Вадим Николаев. Уолаттар шортиктара өҥө атын. Дьарастаах бэрилиннэ уоннаттан икки нол ахсаанынан ыраас кыйыны иһитистэ Соколов Алексей, Амма Мэндик, ой, бырастыгынан Соколов Алексей, Марк Сунтаар. Ыҥырыллар Аржаков Семен Ытык Күлтааттар, Эверстап Артем Үөдэй Нам, бэлэмнэнэр Попов Игорь Сулҕачча Амма, Попов Спартак Кэптини Уус-Алдан. Дьэрэ оҕолорбут ото киисэлэрин кэтэһэбит, шортигыттан иннэллэр. Шортигын буллулар. Макаров Саян, уонна Николай Вадим. Дьэрэ бэрилиннэ. Ок, Саян, кайда? Ахсан биннолга. Онто улахан уолаттарбытыгар олус кыраһыабай стойка приемун эһиэхэ көрдөрдө Эверстеп Артем. Нерэтэн оҕолорго даҕаны манна кытаанах уолаттар бааллар эбит. Киһи көрө-көрө оҕолор стойка приемун газ, оххуу, кытаанах оххууларын барытын көрдөрөллөр. Онон мин отон бэйэм мастардык уол буоларым быһыытынан ымсыыра олоробун. Биир атахтаах ымсыыра олоробун диэххэ наада. Дэрэ стар бэрилиннэ. Оу! Вот түөр икки олохсаанан раз кыйыны Эверстап Артем. Уонна улахан уота билэ ыҥыраллар Попов Игорь Сулҕаччы Амма Попов Спартак кэптини Уус Алдан бэлэмнэнэр Хатылыка Пайтал Дьокуускай Савин Оскар Өлөөн Сая Макаров мин саҕана тура кэммэр иккин ол ахсаанан кыайан этистэ. Билигин кыра уолаттарбытыгар Марко Бассен Найахы уонна Леонов Эрнест Хорообут киирэллэр. Бэлэмнэнэлэр Дмитриев Саид Чүүйэ уонна Филиппонтов Стас Чурапчы. Дьэ уодунан биирдии куруук олохтулохтулар дьоммут дьиэлээн иһэллэр диэн этиэххэ наада. Эчи үчүгэйин диэби курдук. Дьэрэ уолаттар киирдилэр Попов Игорь Сулҕаччы Амма Попов Спартак кэптин Уус Алдан. Дьэрэ күөх мунуттан Попов Спартак диэн ааты мастардыгын өскөтүн билэр буллаххытына эһиги бу уолу билэр буолуохтааххыт. Бу уол курдук араспаанньалаах ааттаах диэн Саха Республикатын икки ыйааһыҥҥа муҥутуур кыайыылааҕа. Мэҥэ Хаҥаластан Мэҥэ Хаҥалас Павловскай нэһилиэгиттэн Попов Спартак диэн эмиэ биир ураты киирсиилээх, ураты айылҕалаах, ураты философиялаах диэтэхпинэ ыспатым буолуо, мас тардык улахан мадьыны баар. Онно Попов Спартак эмиэ үчүгэй эбит. Кэптэни уол ахсаан биир нолга. Бэтэрээ күрүөттэн дьону туоратыаххыт дуо диэбиттэр. Аҥаара хасын буолар, аҥаара хасын буолар. Бу күрүөттэн номнуо хатан Ыраах бааларобун һэп мин. Билин эрийэ хатыым, эрээри мин дьонум барыта судьялыы дьаллар. Эрэ Марков Айсен Найахы уонна Леонов Эрнест хорообут киирэн олордулар. Дьэкэдьик мэһэйдииннэр эбит мин эмиэ бэйэм экранынан көрөлөрөбун. Алена Бернес бастыгы махалла. Дьэ аннара Попов Спартактаах киирсилэрин көрөбүт. Ахсаан биир нолга күөх муннук туһатыгар уоннаттан икки нол ахсаанна Рас Кеннедиста Попов Спартак кэптини Уус Алдан. Билин киэстэрэ Хатылыка Байтал Дьокуускай уонна Савин Оскар Өлөөн, бэлэмнэнэлэр Олисап Яков Хадар уонна Сапронов Владик Мастаах Кэбээйи. Онтон кыра оҕолорбутугар Рас Кеннедиста икки нол ахсаанынан Хорообуттан Оленов Эрнест. Киирэллэр Дмитриев Саид Чуя уонна Фриконтов Стас Чурапчы. Бэлэмнэннэр Илларионов Алеша Чурапчы, Охлопка Бэргэн Баалыр спортивный клуб иитиллээччитэ. Дьэ, хаһыы бэйэтин иһиттибит. Дэрэ окутугатыбын бастакы оҕолор диир бастакы помоһум 2 тыһыынча аллаах турдан бес киллээх уолаттар. Онтон аннара улахан уолаттар диир уолаттарым 2 тыһыынча 3 сыллаахтартан абсолютно первенство оҕолотурар. Дэрэ уолаттар киин олордулар. Стар берилинне. Уолаттар тэбистеннер. Олох манна көрө олороммун тэҥҥэ күүсэ олоробун. Киирбэтэх арааппыт эбит диэххэ наада. Уолаттар олох өрө олоруһуктар быһыылаах. Оук, оннотон биир нолга Фриконтум Стас Чурапчы уола ахсаана бэйэтин сотугар сурунна. Дьэрэ улахан уолаттарбыта киилдэр Хатылыков Айтал Дьокуускай уонна Савин Оскар Өлөөн. Хатылыков Хатылыков Айтал Дьокуускайга секундаан олорор Саха Республикатын мастер спордун мастера Альберт Готовцев. Оннотон көрөн биһин стойка приемын бэккэ үөрэппит уолугар Ахсан Минолга. Рефриконтов Стас Ахсан Минолга. Онно Фригонтов Стас икки нол ахсаанынан ыраас кыайан иһитистэ. Салгыы ыҥыраллар Илларионов Полюсу Чөрөпчө уонна Хлопка Бэргэн Боотур спортивный клуб. Бэлэмнэнэллэр Винокуров Артур Хамаҕатта уонна Далбаев Лука Дириҥ. Эрастаа бирэринэ Хатылыкап Айтал атаакалыыр уонна оттон икки нол ахсаанынан ыраас кыайан иһитистэ. Салгыы ыҥырыллар Олисап Яков Хадар уонна Сафронов Владик Мастаах Кэбээйи, бэлэмнэнэллэр Илюхин Максим Бэдьэгэстээх Горнай уонна Христофоров Петя Дьокуускай куорат. Дьэрэ ол бырааттар, бырааттар буолан, оҕолорбут киирдилэр Иллариона Полеса Чурапчы, Нахлопка Берген Баатыс спортивный клуб. Иллариона Полеса Чурапчы ол Асаны бин нолга гынна. Дьэрэ манна икки помоһунан онна ыраахтан кэпсиилэрэ буоламмын олох киһи внимательно бардын көрөр. Олесов Яков уонна Софронов Владик киирдилэр. Олесов Яков диэн кыһыл муннук Хадар Чурапчы уонна Софронов Владик мастаах кэбээйи буола. Онтон оҕолорбутугар киси Водры Ларина Булешах Самбинолга иккис мастара барарга бэлэм буолластаах бэрилинэ Ларина Булеша атаакалыыр. Онно мас киниэхэ кэлиэх курдук иккин уласааны ыраас кыйын иһитистэ Ларина Фалеша. Маннык түргэнник саҥарбатаҕым олус син ырааттыйыах наада онно. Нэрэ улахан уолаттарбытыгар ахсаан биир нолга Сафронов Владик Мастаах Кэбээйи туһатыгар оҕолорбутугар ыҥыраллар Винокуров Артур Хамаҕатта Далбаев Лука Дириҥ бэлэмнэнэллэр Посельский Ваня Дириҥ уонна Осипов Алик иккис хомустаах. Дьэ уолаттар киирэн олордулар. Винокуров Артур уонна Далбаев Лука. Винокуров Артур атаакалыыр, Далбаев тутар уонна Сан биир нолга лохбуруста реактивный уол эбит. Онтон аннара улахан уолаттарбытар Ахсан биир нолга этэ. Күөх муннук туһатыгар Сафронов Владик баһылаан көһөлөөн иһэр. Сталь бэрилиннэ. Онно охсуон баҕарар кыһыл муннук эрээри мастаах уола тутар. Дэрэ стойкалыан баҕарар кыһыл муннук. Стойкалыыр, күөх көмүскэнэр. Оо, дьэ, үчүгэй тардыһыы буолла. Окхон көрөр, оккуллубат, стойкалыы хатыыр бээтин. Дьара, туора окхон көрөр бээтин эмиэ. Ол кэҥэттэн ахсааммыт оҕолорбута бии-бииргэ буолла. Онтон улахан уолаттарбытыгар кытаанах киирсии буола турар. Олох тэбистэннэр, то бии киэх, оо, дьэ уонна кэбэйэ мастаах улаккин олосааннан бэт кытаанах киирсиигэ ыраас кыйын иһитистэ. Сафронов Владислав, кэбэйэ мастаах. Билин киэхтэр улахан уолаттарга Илюхин Максим, Бэрдьигэстээх Горнай, Христофоров Петя Дьокуускай. Бэлэмнэнэллэр Яковлев Ярослав, Суотту Уус Кузьмин Владислав Дириҥ Чурапчы. Дэрэ Винокуров Артурдаах Далбаев Лука ахсааннара бии-бииргэ Билигин туох баар буолуон сөп, онон дьоҥҥутугар, оҕолорбутугар ыалдьыаххайын. Лука кытаат дииллэр. Лука фанаттара элбэхтэр эбит. Стайберелинэ Лука көмүскэнэр. Хатагала куллох курдук. Биир түргэн майда катакалыыр. Маны тутан биһиэххэ наада. Үчүгэйдик туттаҕына ылара буолуо. Далбаев Лука дьэр атаакалаан эрэр. Далбаев Лука бэйэтэ бастакы ньүмэнэн үллээн эрэр. Оннонтон мастара тутар турар. Дьэрэ кыһыл ыытан баҕарбат. Ахсаан бии бииргэ санатабын тэбистэн киирсии буолар буолар. Систер олох бүтээр гынна. Дьэрэ тэбистэн ньоҕойдоһуу буолар. Ньоҕойдоһуу буолар. Далбаев тутар. Биирбит атаакалыыр. Дьэрэ, туох баарынан тардан көрөр үөһэ. Өрө дикки көрөн баран. Далбаев дьэ тутар эбит. Дьэ тутар эбит. Оо! Дьэ уоннаттан Винокуров Артур 2-1 ахсаанынан кыайыны иһитистэ. Бэт ыарахан кыайыны иһитистэ. Салгыы оҕолорго киирэллэр Посельский Ваня Дириҥ уонна Осипов Алик иккис хомустаах. Онтон улахан уолаттарбыта Илюхин Максим Бэдьэгэстээх уол ахсааны биир нолга гыммыта. Бу группалар сарсын киирсэллэр. Аха, бүгүн биир круг буолар, онон түмүктүүбүт бартын. Дэрэ уоттар ыстаҥалаан, дэ көрөн биһин эн итигэр Илюхин Максим Бэдьэгэстээх уонна Христофоров Петя Дьокуускай. Дьэ оҕолорбутугар Посельскай Ваня дириҥ уонна Осипов Алик иккис хомустаах уола киирэн эрэллэр. Энньэтэ тренердэргэ дьиҥинэн быраабыла быһыытынан этиллибитэ ыҥырыллыбыт даҕаны бэлэмнэнэн сразу таххыахтааххыт диэн магнезонна ыһыттыы турбаппыт. Энньэ биллэн турар бартыгар бириэмэ уонна кыраһыабай оһох көстүү диэн буолар. Эрастай бэрилинэ ол курдук кытта Илюхиннаах киирсэ сылдьаллар. Мурига күөх муннуга атакалы Христофоров Петя уонна Тарахсаны биир бииргэ оҥордо. Оо, дьэ олох тилигирээн уолаттара олоҕолоро дьэ. Дьэ оҕолорбут киинэ олороллор Посельский Ваня уонна Осипов Алик. Стаберилинэ уоннаттан ыраас кыйына Осипов Алик иккис хомустаах уола тура тардан ылламаха. Христофоров Петяны кытары Илюхин Максим. Киисэ дьаллар улахан уолаттарга ахсаан бей бийге. Нерекөрөөччүлэр баар буолуохтаахыт манна ол курдук кыһын муннуттан Горнай Бэрдьигэстээх уола күөх муннуттан Дьокуускай Христофоров Петя. Лера Ростав билиннэ уонна иккин оҕустаан ырас кыйын иһитистэ Осипов Алик иккис хомустаах уола. Салгыы билигин бу помостка бэйэн бэс киллээх уота кииреттэрэ. Икки бэс сыллаах бэйэн киллээх уотар. Оксе Илюхин Максим Кайдап Горнай Бэлдьэгэстээх Билин улахан уоттарга киирэллэр Яковлев Ярослав Сотту Уус-Алдан, Кузьмин Владислав Дириҥ Чөрөпчү, бэлэмнэллэр Борисов Сеня Бальдьыгастаах Горнай, Петров Роман Кытыл Дьура Кытыл Дьура Хаҥалас. Кыра оҕолор, кыра ыйааһыннаах оҕолор кииристилэр аа. Эрэ биэһин киирэлэр бардылар Тимофеев Аркадий Боотур уонна Иванов Вася Маҕарас. Бэлэмнэллэр Охлопка Пүлүөн Суотту уонна Климовский Клим Дьокуускай. Уопсай алта ыйааһын баар, онтон икки ыйааһын бүттэ. Онтон улахан уолаттарга киирэн олордулар Яковлев Ярослав Суотту уонна Кузьмин Владислав Дириҥ Чурапчы. Дьарасаа бэрилиннэ уоннаттан Маҕарас уола Иванов Вася кыайда, ахсаан биир нолга. Дьэ улахан уолаттарга стаап бэрилиннэ уоннаттан күөх муннуктан Кузьмин Владислав Дириҥ Чурапчы уола стойкалаата. Кыра уолаттарбыт эмиэ күөх муннук ылла, ол курдук асаамыт 1-0 1-0. Яростав бэлэннэ уоттар киирсэлэр кыра уоттарбыт уонна Тамарын ахсаан биир нолга күөх муннук тиккэтэ билигин кыһыл муннукпут Баатыр спортивный клуб итилээччитэ атаакалыыр. Оннотон хаддара ахсаана тэнниэн баҕарар. Көрдөххүнэ атаакалыыр олох кыра хаалла билигин тур оо уонна ахсаан бииргэ буолла. Тимофеев Аркадий тэннээтэ. Кыратык маннык гынан биэрэххэ көрөөччүлэрбэр арый чугаһатар курдук гына Дэ. Оһуобай. Манна бэйэм бэйэбэр оператордыы, онно бэйэм бэйэбэр комментатордыы сылдьабын. Камераны хаҕарат. Лера иккин олахсааннан ыраас кыйын этистэ Кузьмин Владислав. Кирелле Борисов Сеня Бэрдьигэстээх уонна Петров Роман Кытыл Дьура. Бэрэннэниэхтэрэ Латышев Эрнест Кытыл Кытыл Дьура Павлов Марал Бэрдьигэстээх Горнай. Дьэ уонна томанна биир тыҥаһаннах киси отырар. Бу биир фаворит Тимофеев Аркадий диэн уол буолар. Кини кыайан наада диэн. О, Иван аһаҥар хаатырын истэбэдэрэ. Ой, шөй хуну көрдөрдөһүнүтэр Иванов Василий Маҕарас. Дьэрэ Борисов Сеня Бэрдьигэстээх Горнай уонна Петров Роман Кытыл Дьура Хаҥалас улахан уолаттарга намно киирэннэр илии тутуһан эрэллэр. Бэлэмнэниэхтэрэ Латышев Эрнест Кытыл Дьура уонна Павлов Марат Бэрдьигэстээх. Иккитинчи бэсилээх уолаттарга Холоков Юран Суотту уонна Климовский Клим Дьокуускай киирэллэр. Бэлэмнэнэллэр Бубякин Тимур Боотур уонна Конушкин Антон Хатас. Ярослав Белелина стойкалыыр онно ахсаан 1-0-га. Борисов Сеня. Оҕолорбутар Сотту уонна Дьокуускай күн көсөн эрэллэр Охлопков Юлиан онно Климовский Клим. Оксе. Эрэ Охлопков Юлиан. Олох оҕуста. Асан бин нолга. Ок, иккин оласааннан ыраас кэннитистэ Хлопков Юлиан сотту. Оҕолорго ыҥырыллаллар. Будайкин Тимур уонна Гонушкин Антон. Ол кэмҥэ Борисов Сеня улахаттарга кыайда. Ыҥырыллар улахан уолаттарга Лазарев Эрнест Кытыл Дьура Хаҥалас, Павлов Марат Бэрдьигэстээх Горнай, бэлэмнэнэр Козлов Мичей Бэрдьигэстээх Горнай уонна Окоемов Герман Кыргыдай Бүлүү. Дера кыра уолаттарга Бубякин Тимур Баатыр уонна Конушкин Антон Хатас уола киирэн тураллар. Бэлэмнэнэллэр Александров Антон Сотту уонна Кычкин Максим кэптэни. Яростав бэрилиннэ, ол курдук оттон Ахсан 1-0-га Конушкин Антон туһатыгар. Дьэ маннаттан Горнай уола эмиэ Ахсааны 1-0-га оҥордо бэйэтин туһатыгар, ол курдук оттон Павлов Марат Ахсан 1-0-га. Санатабын бүгүн биир куруук буолуоҕа толору хас биирдии ыйааһыҥҥа бартыгар мастаахтар киирдилэр дуу, мастаахтар маатымай киирсэ дьаллар, хас ыйааһын аайы бааллар, онон буллаҕына оттон дьоҥҥутун көтүппэт курдук гына бартын күрэҕи бартын көрүөххэ наада. Ярослав Берилина уонна Конушкин Антон икки нолоссааннан ыраас кыайан иһитистэ. Салгыы оҕолорго киирэллэр Александров Антон Суотту уонна Кычкин Максим кэптэни бэлэмнэнэллэр Гуляев Элдар Мастаах уонна Винокуров Артем Дьокуускай. Эрэ бу Гуляев Элдар диэн Мастаах уола киирдэ Янис Яковлев. Онон көрүөххэ наада киһи. Онтон улахан уолаттарбытыр Горнай уола икки нолоссааннан ыраас кыайан иһитистэ Павлов Марат. Салгыы улахан уолтага киирэллэр Козлов Мишель Бэрдьигэстээх уонна Куйамап Герман Кыргыдай Бүлүү. Бэлэмнэнэллэр Колесов Айастаан Эбээн Бытантай уонна Корнилов Василий Өлүөхүмэ. Дьэрэ Александров Антон уонна Кычкин Максим киирэн турдулар. Бу ханатабын бэйэн кирилээх 2005 сыллаах уоттар. Бастакы помоска иисэ дьаллар. Иккис помоска Козлов Мичил уонна Куймап Герман диэн уоттар киирдилэр. 2-3 сылаатар уоттар. Ярослав бэрилиннэ кэптэн уола ау, Сычев Айдык охсон ахсаан биир нолга гынна Кычкин Максим. Дьэ манна эмиэ ахсаан биир нолга Акуйомов Герман туһатыгар Кыргыдай Бүлүү. Нэрэ иккис маска киирдилэр, ол курдук буллаҕына Александров Антон уонна Кычкин Максим. Чаабыт этэҥҥэ аҕыһы ааспыт эбит. Аҕыс чааһы буо тохтобул оһохтук хаҥаралар элэйпин баһанаан көрдөххө. Дьэрэ онно тэнкин ол ассаанан кыйын иһитистэ Кычкин Максим. Салгыы оҕолорго киирэллэр Гуляев Эльдар Мастаах уонна Винокуров Артем Дьокуускай. Бэлэмнэнэллэр Григорьев Максим Суотту уонна Федоров Владик Амма. Герман Акуемов икки налассааннан араас кыйын иһитистэ уоннаттан икки тыһыынча үс сыллаах уолаттарга бүтэһик паара Колесов Айыстаан Эрэ Мудантай уонна Корнилов Василий Өлөхмө. Нэрэ аҕыйах паара хаалла. Корнилов Колесов Айыстаан эбээн Быдантай уонна Корнилов Вася Өлөхмө. Киинэн олордулар, онно манна кыра уолаттарбытын старт бэрэллэрэ кэтэһэ олороллор. Мастаах уонна Дьокуускай уола. Гуляев Эльдар уонна Винокуров Артем. Винокуров Артем хайдах эрэ быдан урут түстэ уонна муннук тикки баран атаакалыан баҕарар эрээри Гуляев Эльдар ани мээнэ оо кумса көрүмэ эти умса көрдөххө мастар дэһитигэр намно хоттору курдук ханыыгын. Онон Федоров Винокуров Артем ахсаан биир нолга гынна. Дьэ, бэрилиннэ уонна төлөхмө улаха да бэккэ тардар эбит диэххэ наада. Ньучча бааһынай уола тардар да тардар олох ахсаан биин нолга Колеса Баястаантан биин маһан тута татта Корнилов Василий. Дьэ оҕолорбутуттан Эльдар Гуляев уонна Винокуров Артем киисилэригэр Винокуров Артем баһылаан көһөлөөн иһэр ахсаан биир нолга. Онон билигин көрүөхпүт туох хайдах буоларын. Дьэ, Стар бэрилиннэ, ол курдук икки нолассаанын кыайыны иһитистэ Винокуров Артем Дьокуускай. Салгыы билигин киирэхтэрэ Григорьев Максим, Суотту уонна Федоров Владик Амма. Бэлэмнэнэллэр Уваров Эльдар Эмис уонна Петров Уйгун Хатас. Дэр Антон иккитинчи үсэлаатары уоттарга Өлөхмө уота эмиэ атаакалыыр. Корнилов Вася, оо, оннаттан икки нолассааннан ыраас кыйын иһитистэ. Оннаттан уола кэрдилээн миэхэ. Дэр иккитинчи үс сыллаах уоттар бүттүлэр манан билигин буллаҕына мин ханыахпар ити помоска иккитинчи бес сыллаах бэһин бес киллээх уоттары киллэриэхтэрэ. Василий Бойтон уонна Максимов Стас кииселлэр. Бэнэлэ Колесниченко Валентин уонна Тальков Родион. Бэйэм Бу уолаттарга төдөрө паара бар, онон түргэн оҕустук барыаҕа. Онтон мин хаҥара турар кэммэр манна уолаттар намно тахханнар киирсэ сылдьаллар. Ол курдук Григорьев Максим уонна Федоров Владик. Дэрэ, уота тэбисэннэр. Уота тэбистэннэр, оу, Ксечу это газ приемынан туттан Григорьев Максим Оксана биир нолга. Дьэрэ оннотон бу бүгүҥҥү күҥҥэ мин отон мин эйгэбэр YouTube эйгэтигэр манна олус улаханнык звездалаах Васильев Бойтон киирэн турда. Кини утарсааччыта Максимов Стас Маҕарас, бэлэмнэлэр Колесниченко Валентин Суотту уонна Тальков Родион, Баатыр спортивный клуб. Тальков диэн этэ, манна Тальков диэн сыһыар үбүттэр быһалаах. Хаддар атын фамилиялаах диэн өйдүүбүн дии. Нера Василий Бойтон атаакалыыр. О, куотар, тэннээтилэр мастары. Максим Григорьев иккин олосаанан кыайыны иһитистэ оҕолорго уонна билигин салгыы киирэллэр Уваров Эльдар уонна Петров Айгун. Ох, Василий Бойтон ахсааны биир нолга оҥордо. Талонов Родион диэн курдук өйдүүбүн аа ол иһин. Дара Васильев Бойтон бастакы маһан ылла. Уваров Эльдар уонна Петров Уйгун киирэллэр. Бэлэмнэнэр Амосов Тимур Чурапчы уонна Дмитрий Байтал Баатыр спортивный клуб. Ярастар бэрилиннэ. Уота тэннэр. Хаамалларын да көрдөххө тэҥ оҕус хаамаллар. О, Василий Байтон атакалата! Онно турар турун баҕар. О, икки нолосааннан кыйын этистэ Василий Байтон. Баатыр спортивный клуб. Салгыы улахан уоттарга ыҥыраллар Колесниченко Валентиновна Толонов Родион. Дьэрэ, бэһин бэс киэллээх уолаттар иккис помоска бааллар, 2005 сыллаах төрүөхтэр, онно 2005 сыллаах төрүөх уолаттар бэһин киэллээхтэрэ бу бастакы помоска эһинигитигэр. Киселер Гуляев, Уваров Эльдар, Петров Уйгун. Дьэрэ, Дьэрэ манна Эльдар Эльдар Уваров кыйын этистэ, билин киреллер Амосов Тимур Чарапчуна Дмитрий Байтал Баатыр спортивный клуб. Онтон бэйэн киллэх уоттага Колесниченко Валентина Талонов Родион. Бэрэнэлэр Гоголев Леонард Эверстеп Арсен. Дэрэ бэйэн бэс киилэҕэ Колесниченко таакылыыр. О, коннахсаан биир нолга Колесниченко суотта уола кыайда. Манна бэйэн киллээх уоттарбытыгар Амосов Тимур ахсааны биир нолга оҥордо. Дэрэ хаамы улахан фан базалаах буолбут эбит бу. Бойтон. Бойтон диэн. Бу удайдаан халаканаат Василий Бойтон. Дэрэ иккис маска киирдилэр окудук Колесниченко уонна Талонов Родион. Аны тэҥэ биэһин киллэх уоттарга Мосов Тимур уонна Дмитриев Айтал. Асан Бибиге. Иккин Асан Раскайын этистэ Мосов Тимур Чурапчы. Киреллер Потапов Макар Кирес Халдьаайы уонна Огородников Владик Дьокуускай. Онтон 65 киллээх уотары бэлэмнэнэллэр. 65 киллээх уоттар икки помуонан ыраазы ыдахпыт, паараннан араарам наардаан бараммыт. Сарсын 9 чаастан буолар. Күнү көрөөччүлэр сарсын 9 чаастан буолуоҕа, онон булаана бары бэлэм сылдьан. Дэр аннаттан икки биир асааннан буолла да. Икки биир асааннан кыйын этистэ Колесниченко Валентин Сотто. Киирэллэр Гоголев Леонард Дьүккөн уонна Эвестап Арсен кэптэни. Бэлэнэллэр Савинов Аян Нюрба уонна Малышев Афоня Одьулуун. Дьэ маннаттан оҕолорбут Потапов Макар Кирис Хаджаев уонна Огородников Владик киирэн олороллор. Киристээх Кирис Халдьаайы уолугар Стас Серментиков диэн эмиэ оҕолорго бэйэтин аатын күүскэ аттаммыт мадьыны олорор. Ой, кыда барда. Анах кыйара сүрдээх, үөрэрэ сүрдээх, онно тахсан биир нолга Потапов Макар туһатыгар. Дьэрэһинитир Гоголев Леонард Дьөккөн уонна Эверста Парсен кэптэни. Ол Нэреккин ол асаанан Потапов Макар Кирис Хадьайа уола кыайан этистэ. Улаҕадлаа миэхэ. Дьэ уонна билигин 65 кэллэх уоттар. Кисибитинэн киирэн бараттар киденчи 5 сыллаахтары уоттар. Дьэ Федотов Стас уонна Кузьминов Байдам. Эрэ Федотов Стас Амма уонна Кузьминов Байдам Боотур. Бэлэмнэнэллэр Григорьев Вася Бүлүү уонна Дмитриев Харысхан Дьөккөн. Дьэрэ старт бэрилиннэ уоннатан ок дьэрэ алыс өйдүк Кэйини иһитистэ Эвестап Арсен. Дьэрэ Савинов Аян Ньурба уонна Малышев Афоня Одьулуун. Дьэрэ Малышев Афоня диэн аата эмиэ бүгүн элбэхтэ ааҕан ыллым бу туохпутар Ютубка. Дьэ онно киисээччилэрбит олох аҕыйах хаалла. Федотов Стас уонна Кузьминов Байдам номнуо киинэн олороллор. Бэлэмнэнэлэр Григорьев Вася Бүлүү уонна Дмитриев Харасхан Дьөккөн. Дьэ, сталь бэрилиннэ, бэйэм бэскиллээх уоттарына киирсии бөҕөтө. Манна бу түгэр былаана Федотов Стас иккин ол ахсаанна кыйын этистэ. Онтон бэйэн бэс киллээх уоттарга бүтэһик киирсиигэ Савина Фаян ахсаана биир нолга оҥоһуктаата. Дьэ, билин кирэр Григорьев Вася Бүлүү уонна Дмитриев Харысхан Дьөккөн, бэлэмнэнэллэр Воробьев Денис Улахан уонна Петров Алгыс Дьокуускай. Нэлэ хайдах эрэ дьон хаамара хиимэрэ бытаарбыт курдук чаһыбыт ыраатан да хайдах то хайдах эрэ оггуй нагыл байдык дьаллар оннук буолуо суохтаах диэн диэххэ. Нера Василий Григорьев Бүлүү уонна Дмитриев Харысхан Дьөккөн. Бэлэмнэллэр Воробьев Денис Улахан Петров Алгыс Дьокуускай. Дьэрэ бэйэм бэс киллээх уотта быдар тыҥаанах киисиибит салҕанан бара турар. Маарын кыһыл муннук ылбыта уонна билигин эмиэ. Иккин ола саанынан Савина Баян Ньурба уола кайда. Иккис помоска 65-питин салгыы диэн буолла. Денис Барабыев Улахан уонна Петров Алгыс Дьокуускай. Лера маннатон аҕыйах паара хаалла икки помоһунан балан бүтэрэн биһиэхэ диэн буолла. Эти тоҕо ди көрүн. А тоҕо градуһу этэҕин диэ. Маннаттан мин судья буолбатахпын, туох даҕаны биир кыаҕым суох. Эти 65 киһи явно буолбатахтар хорох-хорохторо. Отон бары ыйааһыннаммыттара, онон мин хорохторо тиийбэт буолуохтаахтара буолар. Ярастар бэлэлиннэ, ол курдук оттон Дмитриев Харасхан атаакалыыр. Газтан көрөр, оннотон хостон таһаарда. Ол бэйигэр оттон манна киирсии бара турар кэмигэр биһиэхэ Петров Алгыс ахсаана биир нолга олохтоото. Уопсай үс паар хаалла. Дэрэ, олорон эрэллэр. Ол курдук Воробьев Даниһы кытары Петров Алгыс олордулар. Петров Алгыс оттон аата эмиэ бохта ааттанна. Бу уол оттон эмиэ фавориттар быстарыгар сылдьар. Хасан сводный протоколу мин көрдүөҕүм хайаттаҕына кэпсиэхтэрэ. Дьэр ок дьэ 65 киилэлээх уота тахыбыттара биллэр. Тыастара устар улахан. Дьэр астаат бэрилиннэ. Оо, оннотон икки наласааннан кыйыны хитистэ. Петров Алгыс. Билигин салгыы киирэллэр Татаринов Сеня Боотур спортивный клуб уонна Жакитов Жакипов Айтал Дьэппэн. Бэлэмнэнэллэр Старости Миша Амма уонна Степанов Ваня Хатас. Дьэ бу бастакы помоспутугар Григорий Василах Дмитриев Харысхан тугу эрэ өр баай буккулла сылдьаллар. Дьэрэ, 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 дьэрэ. Оксе. Ага, дьэрэ ол хаһыыбата Дмитриев Харысхан. Дьөккөн уола кыйыны сурунна бээтин суотугар. Оннотон халгы. эрэлээхтик айаннаата. Эрэ билигин киирэн орололор иккис помоска Татарина Псения Боотур уонна Закипа Байтал Дьөккөн. Билигин киирэн Старостин Миша Амма уонна Степанов Ваня Хатас. Бэлэмнэннэ Спиридонов Алексей Мастах уонна Федоров Эрчим Боотур спортивный клуб иитиллээччилэрэ. Дэрэ ахсаан 1-0-га Закипа Байтал туһатыгар. Дэрэ худьалар түргэн хоостук ыҥырыахха. Э, манна туох даҕаны мафия тоһо бу мас рестлинг уонна мас тардыһыы диэни 90 градус сиэни билэр буллаххытына эһиги ону эмиэ билэр буолуохтаахын манна мас тардыһыы буолараабытынан бара турар 90 градус сиэнтэн тахыы тахымы диэн онно көрүллүбэт. Дьэ олордулар, ол курдук буллаҕына эһинигитер Татарина Псения Боотур спортивный клуб уонна Жакипов Айтал Дьөккөн. Ахсаан биир нолга Жакипов Айтал туһатыгар. Сталь бэрилинэ, о, оххон көрөр, биир өттүгэр оххон көрөр, о, ксе. Ахсаан биир бииргэ буолар, Татарина Псения тэннээтэ. Ол кэмҥэ Сталисты Миша Амма уонна Степанов Ваня Хатас киирэн олороллор. Степанов Ваня эмиэ эрэлээхтик иһэр фаворит. Лидер Оксана киирэр. Онно стойкалаан ыраас кыайыыны ситистэ. Ахсаан биир нолга. Ала хынньаммаппын диэтэ, олоробун диэтэ. Ээ, антон биһиги татаарынап сиһини кытары Жакипа Байталга Хэрэбей буолар. Онно Хэрэбейгэ Жакипа Байтал туһатыгар барда. Дьэрэ, Окутукстар бэрилиннэ, оннуттан иккин олоссаанын кыйыны хитистэ Степанов Ваня, Хатас. Билин киирэллэр Спиридонов Алексей Мастаах уонна Федор Бэрчин Боотур спортивный клуб. Онтон аннара Татаринов Синилах Жакипа Байталга Ахсан Би Билге. Ярослав Беренна, окуту Татаринов Борика көмүскэлэр, ок, тантан, тантан! Оо, дьэрэ онно кибир асаанан кыйын иһитистэ Татаринов Ксения, Боотур спортивный клуб иитиллээччитэ. Дьэ уонна бүгүҥҥү күҥҥэ бүтэһик киирсии Спиридонов Алексей Мастаах уонна Федоров Эрчим Боотур спортивный клуб. Дьэрэ бүтэһик бүтэһик киирсиибит. Нэрэ бүтэһик киирсии. Оксе. Аха, ахсаан биир нолга Спиридонов Алексей Мастаах туһатыгар. Арсен бары тоҕусуттан күрэхтэһии буолар курдук хойутаабакка кэлэҕит. Эрэ ахсаан биир нолга Билин көрөхпүстаах бэрилинэ уоннатан иккин ол ахсаанынан кыайыны хитистэ Спиридонов Алексей Мастаах Кэбээйи. Дьэ табаарыстар, оннотон туох диэхпиний бүгүн күҥҥэ күрэхтэһиибит аҥара аҥара бүттэ. Киэһэ аҕыс аҥаар буолла. Дьон барта халайда, дьон барта чыктаата диэбит курдук. Хана спорт спорт маастардара киирэн олороллор. Ол Петр Сысолятин уонна Айка да супермастер спорта дииллэр. Чэ табаарыстар туох диэхпин оттон сарсын 9 чаастан биһиги күрэхпит саҕаланыаҕа. Онон буллаҕына эһиги хайата даҕаны холбонорун YouTube ссылкатын эмиэ WhatsApp группаларынан ыытыахтара. Онон бииргэ олоххо диэн эһигини ыҥырабыт оннуттан туох диэхпитий. Сарсын барыта көстүөҕэ. Чэ көрсүөххэ диэри. Покалары араарыкка һэ Манна курдук хоско олоробут биһиги. Мана хабыс хараҥаҕа аспыт иин уох башы тыбыс тымныы.